Da begréissen ech Iech alleguerte de Mëtteg fir déi Gemengerotssëtzung. Ech giff ganz gären, wann Der erlaabt, um Ordre du jour e puer Ännerunge virhuelen. Déi éischt Ännerung ass de Punkt 11, Règlement de circulation, sens unique rue de Luxembourg, muss mer leider erofhuelen. Mir hate gehofft, mir giffen den Avis vun der staatlecher Kommissioun erëmkréien, an dat ass eng Partie intégrante vun deem Punkt, dann hätt een dat kënne stëmmen. Mir kruten deen Avis awer net erëm, soudatt mer dann dee Punkt erofhuele géifen. Déi zweet Ännerung ass déi, datt déi Ajoute vun der DP an eisem Mailserver leider erëm eng Kéier blockéiert ginn ass. Ech sinn awer frou, datt déi dann och un anerer geschéckt ginn ass an déi hunn et awer e Mëttwoch kritt, soudatt mer selbstverständlech dann de Punkt vun der DP, déi Ufro géifen dropsetzen an déi géif dann op de Punkt 11 kommen an sech dee jëtzege Punkt, dat heescht eisen, eise Punkt 11 ewech an de Punkt 11, d'Ajoute vun der DP géif do derbäikommen. Déi drëtt Ännerung ass, och dat ass réischt nom Méindeg komm oder nom, nom Dënschdeg, wou mer den Ordre du jour erausginn ass, am Huis clos, do misste mer nach e Changement du groupe de traitement maachen. Dat ass, wéi gesot, dat ass elo am Laf vun der letzter Woch komm an do war et nach net do fir den Ordre du jour. Dat wär elo blöd, wa mer dat net kéinte maachen, da géif dat erëm bis an den Hierscht Daueren. An dann ass e klengen, e klenge Faute matérielle beim Punkt 6, de Subsid, do steet 3.500, mä mir haten 2.500 proposéiert. Mä ech hu gesinn, an den Dokumenter stoung 3.500. Dat ass awer 2.500, wat mer herno och esou wäerte proposéieren. Ass de Gemengerot mat deene Changementer vum Ordre du jour averstanen? Wien ass domat averstanen? Unanime. Merci. Gutt, dann kënne mer mat deem Projet de Gemengerot, Claude, du wollts deen nach ausdeelen, dann huet jiddwereen op d'mannst a Pabeierform, virun allem deen, dee letzte Punkt am Huis clos, dann hutt Der dat op d'mannst virleien. Voilà. Sou, da giff mer, wéi gesot, zum éischte Punkt kommen. Dat ass Fixation du lieu de réunion du Conseil communal. Dat ass den Artikel 22 vum Gemengegesetz, dee seet, datt d'Gemengerotssëtzung an der Gemeng stattzefannen huet. Dat ass eng Séance publique an All Mënsch huet d'Recht dohinner ze goen an da muss et op enger Plaz sinn, wou d'Leit och gewinnt sinn, datt se ass. A wann een dat dann ännert, da muss een dat de Gemengerot festhalen. A vue datt mer leider aus der Covid-Zäit nach net eraus sinn an et gesäit éischter anescht aus, proposéiere mir elo eben de Lieu vum Gemengerot hei am Trifolion festzehalen, bis mer eng Kéier erëm eng Kéier soen, elo gi mer erëm an d'Gemeng zréck. Dat ass de Punkt eent. Gëtt do eng Wuertmeldung? Wann net, da ginn ech de Vott froen. Wien ass mat d'accord, datt hei elo eise, eis Sëtz, eise Sëtz ass fir de Gemengerot? Jean-Claude, bass derbäi? Jo. Unanime. Merci. Da komme mer bei den zweete Punkt, e ganz wichtege Punkt, dat ass d'Aarbecht vun eisem Office social. Dofir sinn ech frou, hei begréissen ze kënnen d'Vicky Berscheid, Presidentin, an d'Nathalie Groos, Assistante sociale. Am Office social si mer eng extrem wichteg Aarbecht. Wéi gesot, virun den, der Créatioun vun den Offices sociauxen, well dat, iert dat Gesetz gouf, war dat vun der Gemeng esou niewebäi matgemaach ginn. An dat ass awer elo vill méi strukturéiert ginn. Do sinn och méi Mëttelen elo do. Déi sinn och e bësse gruppéiert ginn. Mir hunn eis jo dofir mat Rouspert-Mompech zesumme gemaach, een Office social. An wéi gesot, Gott sei Dank ass dat Gesetz komm, well déi Aarbecht, déi do geleescht gëtt, ëmmer, ëmmer méi Aarbecht gëtt an et sinn ëmmer méi Leit oder Familljen oder Menagen, déi op d'Hëllef vun engem Office social ugewisen ass, wat, wat, wat schued ass. Mee leider ass et esou. Awer da sinn ech frou, datt si déi Aarbecht do maachen a virun allem bei der Aarbecht net. Ech mengen, do huet all, all Office social e bëssen esou seng, seng, seng Aart a Weis, wéi e schafft. Ech mengen, de Kader vum Gesetz ass, ass kloer. Mee et ass ëmmer d'Fro, wéi, wéi hëllefen ech? An ech mengen, ech kennen d'Vicky scho laang, d'Vicky mécht dat och scho laang fir eis, basi, quasi bénévol, mat enger klenger Indemnitéit. Nee, ech mengen, dass investéiert vill méi Zäit dodranner. wéi dat renumeréiert ass, mee d'Vicky ass exigent an dat ass och gutt exigent. Dat heescht, et ass net einfach, datt Leit, déi soen, Sue fro kommen, Sue kréien, mee et gëtt éischter gekuckt, fir d'Leit pedagogesch ze begleeden an ze kucken, wéi se aus där Situatioun esou gutt wéi méiglech erauskommen, fir e bëssen nohalteg ze hëllefen, datt déi Situatioun eng besser gëtt. An dofir sinn ech ëmmer frou, wa se eemol am Jar heihinner komme fir em Gemengerot eng Kéier e bëssen, bësse méi am Detail ze zielen, wat, wat se geleescht hunn dat, dat Joer, wéi se fonctionnéieren a virun allem elo grad mat, mat der Corona-Kris huet dat och nach eng Kéier en, en Effet accentué op, op, op d'Situation sociale an dofir hate mer se gefrot fir, wa se eng Kéier Zäit hu fir eng Kéier heihinner ze kommen an da si se zu zwee hei, sinn sech och virbereet an da géif ech hinnen och d'Wuert gi fir e bëssen iwwer hir Aarbecht an deene letzten 12 Méint ze schwätzen. Merci. Maja, gudde Mëtteg mol alleguer nach eng Kéier vu menger Säit och. Erlaabt mer vläicht, ech huelen vläicht ganz einfach mol nach eng Kéier mer Zäit, Iech déi Struktur Office social e bëssen ze erklären, déi sech, well ech mengen, et sinn jo eng Partie nei Gesiichter derbäi, Dat ass och eppes, wat ee vläicht net ëmmer esou present am Kapp huet, wéi dat fonctionnéiert. An et huet en cours de route vun deem Moment u wou den Yves elo geschwat huet, wéi d'Gesetz 2009 gestëmmt ginn ass iwwert d'Aide sociale, schonn esou munches sech hei zu Iechternach verännert. An dat wär vläicht mol net schlecht, wann ech Iech do erëm eng Kéier géif e bëssen op den neiste Stand vun deem Service setzen, wat d'Struktur vum Service als solch ubelaangt. Also dat Ganzt ass jo geschaf ginn duerch d'Gesetz vun 2009 iwwert d'Aide sociale, wat 2011 a Kraaft getrueden ass. Deem Gesetz no hat d'Gemeng Iechternach mat der Gemeng Rouspert zesummen ee Posten Assistant social zegutt, well dat op d'Awunnerzuel vu 6.000 Awunner limitéiert war, a mer haten en hallwe Posten administratif zegutt, dat heescht en hallwe Poste fir Sekretariat a Receveursaarbecht ze maachen. Dat huet sech awer dat Joer dono scho rausgestallt, datt een Assistant social eis do ganz séier krank gi wier, well mer enorm vill Ufroen haten. Mir haten eng Kéier gerechent, dat war am Ufank, wéi d'Nathalie ugefaangen hat mat schaffen, d'hat während enger gewëssener Period ganz genee 30 Minutten Zäit pro Client. Dat geet beim beste Wëllen net duer, fir Sozialaarbecht ze maachen a scho guer net, fir och nach seng Dossieren ze administrativ ze geréieren. Dorops hin hu mir eben nom Ministère de la Famille nogefrot, fir e Poste bäizekréien, an d'Madame Jacobs huet eis du en hallwe Posten Assistant social am Kader vun där Konventioun, déi mer als Office mat dem Ministère hunn, accordéiert. An ech muss soen, ech war immens frou driwwer, datt awer eis Buergermeeschteren a Schäfferéit a Gemengeréit vun den zwou Gemengen d'accord waren, dee Posten op e Ganzen opzestocken, wou déi aner Halschent dann aux frais vun deenen zwou Gemenge gedroe gëtt. Dat ass du eng Zäitche relativ gutt gaang, oder? Also se hunn zwar nach ni chôméiert, eis Assistants socialen, mee et ass awer du gutt gaang, bis dann du och d'Fusioun vun der Gemeng Rouspert erëm komm ass, wou mer erëm méi Awunner nach derbäi kritt hunn. An do hu mer och gefrot, fir erëm e bësse méi Personal ze kréien, d'autant plus och, well mer och administrativ hanne widder virbäi ware mat engem hallwe Posten. Deen ass du och opgestoppt gi vum MIFA erëm op e ganze Posten, deen op zwou Persoune elo opgedeelt ass. Dat heescht, déi Charge vum Receveur an déi Charge vum Sekretär sinn och elo getrennt, wat vill méi eng propper Aarbecht gëtt an och eigentlech rechtlech vill méi sënnvoll ass an och eigentlech éischter gewënscht war, och ëmmer vum Ministère. Dat war, a mer hunn du en hallwe Posten Assistant social opgrond vun der Zouwuess vun der Populatioun och nach eng Kéier bäikritt, soudatt mer am Moment am Kader vun der Aide-sociales-Gesetzgebung zween an en hallwe Posten Assistants sociaux hunn a mir hunn ee ganze Posten um Administrativen. Dat war awer nach net duergaang. Du ass de Ministère dann op déi gutt Idee komm, den RMG a REVIS ëmzewandelen an am Kader vum der REVIS-Ännerung déi Services régionaux d'action sociaux, wéi se ëmmer bestanen hu bei anere Servicen, sollten dann du bäi d'Offices sociaux bäikommen. An hire Berechnungen no vum Office national d'inclusion sociale si mir du op e Posten, 1,75 Posten komm, déi mir zegutt hunn. Dozou soen ech Iech och direkt, dat si Posten, wou mir eng Konventioun mam ONIS do hunn, mee wou d'Gemeng näischt bezilt. Dat leeft integral Finanzement iwwert den ONIS. Vue datt du erëm esou vills méi Leit bäikomm sinn, esou vills Clienten erëm méi bäikomm sinn, war du bemol d'Diskussioun opkomm, Majo, et wär awer gutt, wa mir een hätten, deen hei do den Telefon géif ophiewen, datt mer net ëmmer mussen alles stoen a leie loossen, wann een telefonéiert oder wann een un der Dier schellt an esou virun. Du si mer dann nach op de Wee gaang, ma et wär net schlecht, mir hätten eng Telefonistin dann oder een, deen den Accueil mécht. A well mer jo awer wëssen, datt d'Gemengen net ëmmer ganz frou sinn, wa mir da erëm komme fir Suen ze froen, hu mer geduecht, ma do gëtt et d'Méiglechkeet, dee Posten iwwert d'ADEM mam Projet 50 plus ze huelen, soudatt mer dann eis Telefonistin am Endeffekt iwwert dee Projet konnten astellen. Mir hunn dee Post misse kreéieren, mee dee konnte mer dann iwwert dee Biais astellen an där hir Pai gëtt am Fong geholl, mengen ech, bis op e bësse Peanuts, wat also d'Charges socialen ubelaangt, gëtt dee praktesch integral vun der ADEM och bezuelt. Dat heescht, mir hunn, mengen ech, am Sënn vun de Gemengen och do gehandelt, fir ze kucken, datt d'Fraie fir, déi trotzdeem nach ëmmer héich bleiwen, wat d'Personalkäschten ubelaangt, mee fir d'Fraien awer do esou niddreg wéi méiglech ze halen. Dat heescht, aus deem klenge Service, deen ursprünglech eng Assistante sociale an eng administrativ Persoun war, si mer mëttlerweil op 5 Assistants sociauxen, zwee Administrativer an eng Receptionnistin komm. Dat heescht 8 Leit elo mëttlerweil an engem Service, dee mat zwou Persoune gestart ass. Et kommen och ëmmer méi Missiounen och ëmmer erëm derbäi. Mee bon, do muss mer da kucken, wéi mer eben da dermat eens ginn. Wat ech nach just wollt soen, wat Iech vläicht interesséiert, ass, Mir si konventionéiert mam MIFA, wat eben d'Aide sociale ubelaangt. Do ginn alles, wat d'Fraisen ubelaangt, wat d'Secoursen ubelaangt, wat de Frais de fonctionnement ubelaangt, gëtt zu 50 Prozent vum MIFA gedroen an zu 50 Prozent au prorata vun deenen zwou Gemengen. Wat den, eben den ONIS ubelaangt, alles wat am Kader vum REVIS leeft, dann dat gëtt integral vun der, vum ONIS gedroen, also von, jo, den ONIS, do, do ass d'Gemeng eigentlech, ausser datt mir als Conseil d'administration déi Leit hu missen astellen, kréie mir awer all Fräen erëm. Si bedeelegen sech och un de Fonctionnementsfraien, also dat ass, dat klappt tiptop eigentlech. A wéi gesot, d'Telefonistin bezilt d'ADEM eis. Bon, ech hunn Iech och dofir elo vläicht e puer esou fir déi, déi Aarbecht vun deenen e bësse verschiddene Servicer do elo, déi, bon, Statistike kënne mer jo eigentlech elo nëmme maache vu Januar bis, bis Juni hu mer probéiert e bëssen eppes hinzekréien. Et sinn och elo keng Statistiken, déi elo wëssenschaftlech wierklech esou beluecht wären, mee et ass dat, wou mir geduecht hunn, wat interessant wier, datt Der et géift wëssen, fir ze gesinn, wat dee Service awer elo iwwert déi 6 Méint, déi elo awer e bësse particulière waren, geleescht huet. An ech hat ganz am Ufank vum Confinement zu der Telefonistin gesot, si soll mol einfach nëmmen notéieren, wéi vill Telefonen awer géife erakommen, fir ze kucken, ob d'Verhale vun de Leit sech während esou enger Confinementsperiod géif änneren, ob d'Leit méi Suergen hätten, manner Suergen hätten oder ob hir Suergen nach ëmmer déi selwecht Suerge wieren, fir einfach do mol e bëssen ze kucken, huet déi Pandemie do wierklech esou en Impakt op d'Leit? Bon, wéi gesot, net wëssenschaftlech beluecht, mee einfach mol fir esou eng Idee ze kréien. An dat hat si och ganz fein gemaach an ech muss soen, si war och nach ganz fein, datt se mer och nach flott Statistiken do gemaach huet. Dat ass dat do, wann Der kuckt, dat ass dee Graphique do. Do huet si am Fong geholl all Telefonen, déi den Dag iwwer erakomm sinn, geholl an et mierkt een eigentlech, datt während der ganzer Confinementsperiod do eigentlech d'Verhale vun der Clientèle sech praktesch net geännert huet. D'Leit hunn awer ugeruff op den Office social. Dat eenzegt, wat e bëssen anescht war, et war vläicht am Ufank eng Idee méi, méi Rou, hu se gemengt, mee du dono waren awer ëmmer erëm, sinn d'Leit mat awer ëmmer erëm deene Froe komm, déi se soss och beschäftegen. A wann Der e bësse kuckt an deem, deem klenge Karo uewen, do gesäit een d'Appellen, déi erakomm sinn. Dat géif, wann een dat op d'Moyenne rechent, sinn dat 19 an eppes Telefonen den Dag gewiescht. An et sinn awer trotzdeem no enger gewëssener Zäit och ëmmer erëm Leit awer nach un d'Dier schelle komm oder och mol un d'Dier nach en Dokument siche komm oder en Dokument bruecht oder esou. Dat, dat huet awer och nach ëmmer fonctionnéiert. Et sinn vun deenen Appellen, déi komm sinn, haaptsächlech Froe gewiescht, wat Dokumenter ubelaangt huet, déi d'Leit kritt hunn, déi se net verstan hunn, sief dat mat Kontrakten, esou Saachen, oder mat Assurancen oder Dokteschsaachen, déi komm sinn. 237 Leit haten trotzdeem awer nach ëmmer Froen zu hirer finanzieller Situatioun. An et war natierlech de Gros vun Dénge waren einfach Leit, déi mol ugeruff hunn, esou ech hu lo dat an dat, wou muss ech do higoen, wat méi esou Orientéierung war oder einfach mol nëmmen och Ecoute oder. Bon, Saachen, déi elo net esou spezifesch op e spezifesche Problem sech festgeluecht hätten. A wierklech reng Covid 19 Froen oder Appelle waren et der eigentlech ganz wéineg, 26. Dat waren da Leit, déi Froen wierklech zu der Situatioun mam Covid haten. Bon, si hunn dat elo e bësse versicht esou opzedeelen. Dat ass warscheinlech vill méi gefächert, mee dat géif eng onendlech laang Lëscht ginn, wann een dat am Detail géif festhalen. Wann Der dann deen zweeten Deel dovunner kuckt, dat ass eigentlech déi Period, wou den Dé-, wou am Ufank nach Confinement war an du ab 15. Den Deconfinement erëm wierklech ganz, ganz ewech war, am Fong geholl, wou d'Leit och erëm konnten op de Büro kommen, nodeems dann Plexiglas installéiert war. Ech muss och do soen, Yves, nach eng Kéier villmools Merci awer fir all déi Hëllef, déi do vun der Gemeng komm ass, datt mer, ech muss soen, ech war frou driwwer, datt mer als Service vun der Gemeng ugekuckt gi sinn an datt eis do esou vill gehollef hutt. Dat war net ëmmer esou, dat ass awer elo Gott sei Dank mëttlerweil de Fall an ech war do richteg frou driwwer. Do gesäit een dann am Fong geholl erëm, wou d'Leit erëm méi kommen. Dat heescht, elo kommen d'Leit erëm mat Rendez-vous op de Büro an de Service leeft erëm esou, wéi virdrun, wéi virdrun och gelaf ass. Wéi dat méi war, dat verzielt d'Nathalie schonn och et vläicht méi am Detail, wat d'Aide sociale do betrëfft. Do, do kënnt Der da vläicht Iech nach déi eng oder déi aner Fro stellen, wann Der, wann Der eng hutt. Ech hat dann awer och eis ARISen, dat ass dann déi zwou Persounen, déi sech dann ëm déi Leit bekënnere, bekëmmeren, déi am Kader vum REVIS-Gesetz an enger Mesure sinn. Dat heescht, dat sinn déi Leit, déi, am Prinzip mussen d'Leit jo entweder schaffe goen oder an e Cours goen, also et ass ëmmer iergend eng Mesure, déi do ass bei deene Leit, déi vum ONIS geschéckt ginn op, op den Office social. Dat sinn elo net all d'Leit, déi RMG kréien, dat muss ech vläicht just kuerz och nach soen. Do ass och nach en Deel vun deene Leit, déi RMG kréien, déi direkt op d'ADEM geschéckt ginn, well déi eigentlech gutt genuch si fir op den éischten Aarbechtsmarché. Déi Leit, déi bäi am Kader vum REVIS um Office social kommen, dat sinn déi Leit, déi wierklech vun hire Ressourcen hier oder vun hiren, hirer Liewenssituatioun hier oder bon, hire Problemer hier eben net direkt disponibel fir den éischte Marché sinn an och deelweis heiansdo ni kënnen disponibel fir den éischte Marché sinn. Wann een do kuckt, se haten, si hunn et elo leider Gottes hannen a vir sinn, hunn déi zwou Assistante separat hir, hir Chiffere gemaach. Si hätten se och kënnen zesumme maachen. Bon, ech hätt, ech hätt hinne gesot, maacht mer dat, an do huet jiddwereen säint gemaach. Wann een dat kuckt, am Total sinn et 112 Dossiere gewiescht, déi si vun déi éischt 6 Méint do suivéiert hunn. Do muss een och direkt soen, den ONIS huet vum éischten Dag vum Confinement ugefaang keng nei Rendez-vouse méi de Leit ze ginn. Dat heescht, all déi Leit, déi du zwar nach REVIS kritt hunn, sinn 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 net op bei d'Assistante geschéckt ginn, hunn och net missen op en Entretien op den ONIS goen, well si einfach du gesot hunn, ma elo am Moment versiche mer souwisou keng Leit schaffen ze schécken, dann loosse mer dat elo mol einfach esou lafen. Dat heescht, déi Leit hunn hiren RMG kritt, ouni missen eng eng Contre-mesure do ze ze maachen. Am Normalfall ass dat awer esou, datt d'Leit mussen dann bäi den ONIS goe fir en éischten Entretien an dee schéckt se dann op den Office social virun. An da muss d'Assistante sociale do kucken, fir am Fong geholl eng Mesure ze fannen, wou d'Leit kënne schaffe goen. Wann d'Leit elo net dofir capabel sinn oder aus wéi enger Ursaach och ëmmer, da kënne se deelweis dispenséiert gi mat Certificat médical. Et sinn och Leit, déi eben, wat haaptsächlech de Fall fir d'BPI, also d'Bénéficiaires de protection internationale sinn, déi hunn oft ebe mol fir d'éischt nach e Sproochproblem. Dat heescht, déi ginn an der Regel mol fir d'éischt mol nach a Sproochecourse geschéckt, fir kënnen einfach eng Chance ze hunn um Aarbechtsmarché. An da sinn awer och nach eng Partie Leit, déi si dann an de Statistiken och ënnerdeelt hunn, déi, wou se wëssen, hei deen doen, dee kënnt déi an dee Genre vun Aarbecht maachen, mee wou se eben nach keng, kee Patron fonnt hu fir se dohin ze schécken. Wann een dann zesummen dat kuckt, si hu vun hiren 112 Dossieren, déi mer do hunn, sinn 42 Persounen, déi an enger Mesure sinn, dat heescht déi Leit gi schaffen all Dag an déi kréien dann och eng Indemnité d'insertion, soudatt se kënne vum REVIS hire REVIS opstocke bis op de Mindestloun. Dat ass dat, wat se, wat se maximal awer kënne kréien. 6 vun deenen 112 siche se am Moment eng, eng Aarbecht. Bon, dat ass dann eng Fro vun Zäit, bis dat richteg sech presentéiert. Da sinn. 32 Leit eigentlech vun der Aarbecht nach dispenséiert, well se fir d'éischt mussen nach eng Sprooch léieren. Dat heescht, dat si Leit, déi ginn, déi ginn an a Coursen. Déi si lo während dem, der Phase de, de confinement och deelweis ënnerbrach gewiescht. Deelweis si se awer och iwwer, iwwer Computer gelaf. Mee d'Leit haten net all een an et huet och net all Struktur dat gemaach. Also dat ass e bëssen ënnerschiddlech. Mee wéi gesot, dat sinn 18 Persounen, 42, 32, pardon, Persounen, déi am Ganzen, déi elo am Moment als Géigeleeschtung zum REVIS a Course ginn. An da si 27 Persounen trotz allem derbäi. An do gesäit een eeben, datt mer vun enger Populatioun schwätzen, déi awer zimlech prekär ass, well dat sinn am Fong och Leit, déi ëmmer erëm gesondheetlech Problemer hunn. Do sinn och deelweis Dépendance-Geschichten derbäi, wou d'Leit wierklech praktesch net kënnen op eng Aarbecht geschéckt ginn, jo, well, well se et einfach net hikréien iergendwéi. Dat sinn déi Leit, déi dann awer trotzdem sech musse bei der Assistante sociale presentéieren an wou dann ëmmer erëm awer gekuckt gëtt, wat een, wéi e Projet ee mat hinne ka maachen oder net. Mee et ass awer trotzdem en, schonn, schonn eng, eng Partie vu Leit, wou ee weess vu viran, do kann ee erëm probéieren, mee et, et gëtt näischt Dauerhaftes. Bon, si hunn Iech och nach drop geschriwwen, wéi vill Entretiens par moyenne datt dat waren. Am Prinzip maachen si och Visitte bäi deene Patron, fir ze kucken, wierklech op der Plaz ze kucken, wéi déi Leit fonctionnéieren, wéi se, wéi se sech an déi Aarbechtswelt raschaffen, wéi dat klappt oder wou Problemer sinn, fir esou fréi wéi méiglech kënnen unzesetzen. Well Dir musst och dozou wëssen, wann d'Leit elo sech op enger Aarbechtsplaz sinn, an esou enger Struktur, also an enger Mesure, a si hale sech net un d'Reegelen, da riskéiere se, datt se en Deel vun hirem REVIS ewechgeholl kréien. Dat ass duerch d'Ëmännerung vum Gesetz elo e bësse méi einfach, wéi et virdru beim RMG war, well se net direkt den RMG gestoppt kréien. Fréier hunn d'Leit direkt den RMG gestoppt kritt no esou vill Avertissementer. Elo kréie se nëmmen eng Part ewechgeholl an et bleift awer ëmmer eng Part bestoe wa Kanner am Haushalt sinn, esou datt Well am Fong geholl wär et soss kontraproduktiv, wann d'Leit den REVIS ewechgeholl kréien, dann hu mir se an der Aide sociale sëtzen op där anerer Säit, fir awer ze kucken, bah, ech mengen, et kann een d'Leit jo net erhéngere loossen an iergendwéi mussen d'Leit dann awer gehollef kréien. Sou ass dat elo méi gestaffelt an d'Assistanten hunn doduercher de Moyen, méi fréi unzesetzen, fir ze kucken, dee Problem, deen do zum Ausléiser ass, fir do ze contrecarréieren. Wat kann een dozou nach soen? Wéi jo, also wéi gesot, si hu keen neie Client während der Pandemieszäit gehat, well den ONIS einfach kee virugeschéckt huet, well si gesot hunn, mir stoppen dat elo einfach. Säit dem Deconfinement huet d'Stéphanie awer 3 nei Clienten gehat, mee ech gesinn, et schreift Déménagement derbäi, dat heescht, et sinn der 3, déi hei higeplënnert sinn dono. awer och keng nei Revis-Clienten am Fong geholl dann. An si hunn am Fong geholl hir Aarbecht och iwwer Telefon gemaach an, an déi Visitten, déi se sollte maachen, eigentlech och alles iwwer Telefon gemaach. Dozou kann ech vläicht och nach just soen, Während där ganzer Zäit, wou mer à service réduit geschafft hunn, war ëmmer eng Assistante sociale vun der Aide sociale present an et war och ëmmer eng ARIS present a vun der Administratioun hu se sech och ofgewiesselt, sou datt mer och, wat d'Payementer ubelaangt, hu Leit, déi déi hir Suen hu misste kréien, well mir maachen och Gestioun vun de Leit hire Suen, dat heescht, do mussen d'Leit jo dann och kënnen zrëckgräifen op déi Suen, wat hir jo sinn, war awer ëmmer entweder d'Sekretärin an oder d'Receveuse do fir datt datt do keng Lächer sollten entstoen an datt d'Leit net wéinst der Pandemie op eppes hätte misste verzichten. Gutt, dat ass elo dat, wat ech wollt soen. D'Nathalie seet Iech vläicht dann éischter dat, wat si als Assistante bei der Aide sociale haten. Ech hätt vläicht just nach eng Fro, also eng kleng Info, well d'Suen interesséieren Iech jo och ëmmer, denken ech. Ech hat zu hinne gesot, schreift mer emol op, wéi vill Fräen déi Covid-Geschicht do mat sech bruecht hätt. Also mir haten 485,22 Euro Fräen eigentlech vun fir vun DSL fir eis Computeren an den Télétravail kënnen ëmzesetzen, well d'Assistanten, déi net um Büro waren, waren am Télétravail oder deelweis eben an der am am Congé pour raisons familiales. Mee dat war net schrecklech vill och. An, maja, an d'Konfiguratioun vun de Laptoppen nach eng Kéier 175 Euro. Ech menge mir haten net iwwerdriwwen, he? An dann, wat nach derbäi komm ass, dat ass eben, d'Consignë si jo u sech esou, datt säit d'Clienten erëm op de Büro kommen, mussen d'Büroen all Dag gebotzt ginn. Virdru si se zweemol an der Woch gebotzt gi vun Netto Service a lo gi se dann all Dag gebotzt vun Netto Service, esou datt déi Fräen och esou ëm ongeféier 400 Euro an d'Luucht ginn. Woubäi mer awer de Moien scho gekuckt haten, ob mer déi zousätzlech Botzfra, déi mer do hunn, net kënnten duerch eng Mesure complémentaire am Kader vum REVIS ersetzen. An d'Stéphanie ass de Moie komm, du sot et, et hätt elo eng gutt Cliente, déi een eventuell fir dat kënnt huelen, sou datt mer dann déi 400 Euro och erëm vu Fräen net hunn wäerten, wann dat mat där Madamm klappt, an da kréie mer déi erëm iwwer de REVIS bezuelt. Gesäis, mir denken ëmmer un d'Gemengefinanzen. Ech weess dat. Ech hoffen, dass du dat nach ganz, ganz laang mëss héieren. Oh jo. Naja. Gutt. Ech weess, wann Der elo zu deenen doe Saache Froen hätt. Hues du eng, Ben? Jo. Oh, elo sinn ech awer iwwerrascht. Nee, dat ass gutt. So du. Wat wollts de wëssen? Vue dat Der elo iwwert den Télétravail gefuer sidd, denkt Der driwwer no fir déi Aart vun auszebauen oder weiderzeféieren oder deelweis esou ze schaffen? Oder ass dat eppes, ass dat eppes fir Iech wat Der direkt sot, dat mécht kee Sënn? D'Nathalie kann der dat mat Sécherheet och bestätegen. Sozialaarbecht kanns de net iwwer Telefon maachen, well wann s du e Client virun der sëtzen, dat kann ech och aus eegener Erfahrung soen, wann s du e Client virun der sëtzen hues, dee gëtt dir esou vill Messagen, déi s du net matkriss, wann s du deen um Telefon hues. An d'Leit hunn och, mengen ech, léiwer de Kontakt vis-à-vis. Dat ass och fir d'Leit wichteg. Anescht si se ëmmer an hirer Isolatioun, weess de. Et si jo och Leit, déi kommen dohinner, well se ausser der Assistante sociale kee soziale Kontakt hunn. Wann s de déi elo ëmmer géifs iwwer Telefon offäerdegen, dat, dat wär ganz ongesond fir déi Leit. Ech bleiwen doheem, ech maache meng administrativ Aarbecht, ech ginn, ech ginn net gestéiert an ech schaffen dat a Rou of an da kommen ech den Dag drop kommen ech zréck an ech empfänken nees, nees Clienten. Dat war am Fong elo déi Iwwerleeung, wou ech Ech mengen, ech mengen net, datt d'Sozialaarbecht wierklech, also Télétravail gesinn ech op anere Plazen, mee bei der Sozialaarbecht mengen ech bréngt et net onbedéngt eppes, well du hues hei, du hues däi Client an, ech mengen d'Nathalie kann nach méi do derzou soen, du, du méchs oft direkt dono verschidde Saachen, da sinn déi schonn erleedegt, du hues Dokumenter, déi s du muss rausprinten, déi s de de Leit direkt matgëss ënner Ëmstänn, déi mussen ënnerschriwwe ginn an esou Saachen. Dat, dat anert muss de ëmmer erëm à recul erëm drun denken. Also ech weess net, ob der dat d'Saach wierklech vereinfacht. Okay. Also allgemein si mer, et war och d'Entente des Offices sociaux hat och eng Stellungnahme dozou geschriwwen an allgemein iwwer den Daum gepeilt sinn d'Offices sociauxen duerch d'Land duerch net, fannen se den Télétravail net eng ubruechten Aart a Weis fir ze schaffen op engem Office social. Also et wäert fir eis ëmmer eng Ausnahmssituatioun bleiwen. Ech mengen och eben aus dem der Idee eraus, déi s de wierklech ni däerfs vergeessen, datt wéi wichteg et ass fir d'Leit e Kontakt ze hunn, eng Persoun ze gesinn, eben dem fir dem Isolement entgéintzewierken. Do ass nach een eng. Nee, ma Dir kënnt Iech jo mol nach iwwerleeën. Ech sinn, mir sinn jo Ech géif dem Nathalie dann d'Wuert ginn, da kann hatt Iech vläicht e bësse méi zu de Chifferen an zu der Aarbecht soen, déi si dann als Assistante am Kader vun der Aide sociale gemaach hunn. Jo, also mir hunn dann zwou verschidde Perioden. Mir wollten e bësse vergläichen, wéi et am Ufank vum Joer war, virun dem, virun dem Confinement. Dat heescht vum éischten éischte bis den dräizéngten drëtten hate mer, also dat gesitt Der op der éischter Säit, hate mer dëst Joer 227 Dossieren opgemaach, also déi éischt zweeanhallwe Mount. Dovunner waren der 171, déi mer scho kannt hunn, déi schonn déi Jore virdrun bei eis an den Office social komm sinn, a 56 neier. Mir hunn och verglach ebe mam leschte Joer, et waren der du schonn eng Partie méi. Mir hu och gemierkt am Mäerz, wéi et ugefaangen ass iwwer Coronavirus ze schwätzen, also déi éischt zwou Wochen am Mäerz kann ee scho quasi soen, déi 227 Dossieren, waren eigentlech déi zwee éischt Méint, well déi éischt zwou Wochen am Mäerz war et relativ roueg. Also hunn d'Leit sech awer scho bëssen, d'Leit haten awer, hunn awer schonn ugefaangen e bëssen Angscht ze kréien. Do hu mer wierklech bal keng Dossiere méi opgemaach. An dunn ab dem, also nom, also während dem Confinement hu mer nach 116 nei Dossieren opgemaach. An dat heescht, déi éischt 6 Méint hu mer 343 Dossieren, also verschidde Menagë vun der Gemeng Iechternach a vun der Gemeng Rouspert gesinn. Dat sinn der schonn e bësse méi wéi d'lescht Joer. Mir hunn och e bësse probéiert erauszefannen, ob dat eppes domadder ze dinn hat, eben well elo déi Coronakris do war. Mir hunn identifizéiert an deenen neien Demanden, déi mer kritt hunn zënter dem 14 Mäerz, hu mer 14 Menagen, déi wierklech esou reng kënne soen, jo, dat ass eben duerch déi Kris, dass déi, also si mat Problematike komm eben, déi duerch d'Kris entstane sinn. Mee vun deene waren awer och just 3 nei Dossieren, esou dass mer net onbedéngt kënne soen, dass, dass mir elo méi Aarbecht haten am Office social duerch, duerch déi Coronakris do. Jo. Wollt awer och nach, mir haten awer och nach en aneren Graphique, deen ass op der zweeter Säit, wou mer och wollte vergläichen. Also mir hunn 116 nei Dossieren opgemaach nom 14. Mäerz. Déi hu mer dann ebe gesi bis den 30. 6. Mee mir hunn der awer och nach 105 hate mer Kontakt während der, während der, während dem Confinement, vun deenen, wou mer och schonn déi éischt zweeanenhallwe Mount gesinn hunn. Dat heescht, dass mer en Total vun, vun 200. 21. Nee, elo hunn ech et, elo hunn ech et. Jo, dass, also dass mer der 105 an 116, also dat ass dann den Total vun de, vun de Menagen, déi mer gesinn hu während dem Confinement, also wat der awer relativ vill waren. Mir ware selwer e bëssen erféiert, wéi mer, wéi mer d'Chiffere gesinn hunn. Voilà. Aide-financièren hate mer och probéiert e bësse mam leschte Joer ze vergläichen, well et sinn der souguer e bësse manner, well mir hunn en Total vun 219 Aide-financièren déi éischt 6 Méint, also huet de Conseil d'administration accordéiert, an d'lescht Joer ëm déi selw, während där selwechter Period waren et der 229. Dat meescht, wat mer Also déi meescht Hëllefen, déi d'Leit kréien, dat si Bons alimentairen an den Tiers payant social. Aner, déi aner Demanden, dat sinn oft Frais d'hospitalisation, Loyeren hat mer der just 3, Caution locativen, also dass wann d'Leit plënneren, där hat mer der zwou, Elektresch zwou, Taxe communallen eng. Also Voilà, dat meescht si wierklech Bons alimentairen an, an TPSen. An do huet sech och par rapport vum leschte Joer, et ass plus ou moins d'selwecht bliwwen. Kann ech vläicht just eng, vläicht just eng kuerz Remarque do derzou, firwat mer esou vill Bons alimentairen hu, well dat ass vläicht bei aneren Offices sociauxen net grad esou. Mee mir hu vun Ufank un am Fong geholl e bëssen d'Philosophie vertrueden, datt mer sollen och d'Leit léieren, mat deem Akommes, wat se hunn, ze fonctionnéieren. Dat heescht, d'Leit sollen och Léieren, hir Fraisen ze bezuelen, hir Chargen ze bezuelen, Loyer bezuelen, Elektresch bezuelen, soufern et geet. A wann et dann net méi duergeet, dann hëllefe mir op de, op, mat de Bon-alimentairen aus, fir datt d'Leit dann awer zum Schluss vum Mount och nach eppes z'iessen hunn. Well dat anert ass am Fong geholl, et ginn och Offices sociauxen, déi dat anescht maachen, déi systematesch de Leit, oder enfin systematesch ass vläicht elo e bësse vill gesot, mee déi oft de Leit eben hir Fraie bezuelen, hir Elektresch bezuelen oder de Loyer bezuelen. A mir fannen, datt dat eigentlech pedagogesch net esou eng ganz sënnvoll Approche vun der Situatioun ass, well eigentlech muss ee léieren, sech no der Decken ze strecken. Dat geet net ëmmer op, well et si Leit, déi struewele wierklech bis zum Enn vum Mount nach iergendwéi iwwer d'Ronnen ze kommen. An et sinn och Leit, déi si sou knapp mat hirem Akommes, datt wann dat Klengs och nëmmen dertëschent kënnt, geet net duer. Mee trotzdeem ass et wichteg fir eis, datt si hir Fräen, an och do kucken dann heiansdo léieren, hir Fräen e bëssen erofzesetzen. Do denken ech virun allem oft, datt d'Leit aussermoosse fréier fir hir Handyen hunn. Ha. Do, do muss mer, dat ass en bëssen e Kampf, dee mer féieren. Ha. Mee, ähm, a mir bezuelen och keng Handysrechnungen, dat man anerer och, mee dat kënnt äh, eigentlech fir eis net a Fro. Ha. Dofir ass deen, deen, dee Volet vun de Bons alimentaires relativ grouss. Jo, an Tiers, jo. Well mer vill Leit hunn, déi dann awer oft Gesondheetsproblemer hunn, hunn, äh, gesondheetlech Problemer hunn. A wann dat schonn ewechfält, wann een déi Fräen net muss selwer virstrecken ne, an dat ganz elo nach geréieren, dann äh, ginn se ganz oft awer besser eens äh, mam Budget am Enn vum Joer. Bon, eis ass nach soss opgefall, also ja, am Enn vum, am Enn vum Mount. Eis ass just och nach opgefall, bon, mir hunn eigentlech fonnt, fir vläicht nach e bësse fréi fir ze soen, ähm,. Dass déi Kris do eis elo méi Clienten bruecht huet oder méi, méi Aarbecht bruecht huet, dat ass ebe e bësse méi, mee dat war elo nach all Joers esou. Vun 2011 un, et ass ëmmer e bëssen d'Tendenz eropgaangen. Mir denken och, dass et zum Deel domadder ze dinn huet, well de Staat awer och relativ vill Mesuren gemaach huet, fir de Leit eben, fir d'Leit elo ze ënnerstëtzen an der éischter Zäit, an dass en herno vläicht, wa méi Faillitten an esou kommen, dass mer dann vläicht awer erëm, also dass den Ansturm vläicht eréischt ab September, Oktober kënnt, mat Leit, déi elo reng spezifesch Problemer hunn, eben duerch, duerch déi Kris do. An déi puer, déi mer haten, dat war méi well Leit sollten erëm e Kontrakt kréien an dunn ass deen eben net, konnt deen net ënnerschriwwe ginn, ebe wéinst der Kris oder well se an de Chômage partiel gefall sinn an dann huet dann awer eppes Klenges am Enn vum Mount gefeelt, dass dass et dann net, dass et dann net opgaangen ass. Mee soss de Chôme, bei deene meeschten ass de Chômage verlängert ginn während der, während der Krisenzäit. Also Den Impakt. Ech mengen, de Staat huet relativ vill Mesurë geholl, déi de Leit elo, elo de Moment nach hëllefen. Den Impakt wäert warscheinlech awer kommen, well mir hunn awer e groussen Deel vun eiser Populatioun sinn déi Leit, déi am Niddreglounsecteur schaffen an och déi ganz vill an der Gastronomie schaffen oder déi an ongeléierten Jobbe schaffen. An do ass de Risiko, mengen ech, awer e bësse méi grouss, datt do vläicht déi eng oder déi aner Firma zoumécht an dann, dann kommen se. Also ech meng, dass einfach de Recul ass nach net äh, wäit genuch fir kënnen ze soen, ob déi, déi, déi Kris elo wierklech mat sech bréngt, datt mer doduercher méi eng, méi eng grouss Clientèle kréien. Ofgesinn dovunner, mir hunn nach ëmmer hei vun Ufank un eng grouss Clientèle gehat par rapport zu aneren Offices sociauxen. Ech meng, dat muss ech ëmmer erëm soen. Ne? Dofir war am Fong geholl war ech eigentlech entsat, wéi mer am Ufank nëmmen ee Posten zougestan kritt hu wat dat Gesetz do ubelaangt, well do war am Gesetz fir mech ganz kloer, huet gefeelt, datt do e bëssen d'Charakteristike vun de Populatioune géife gekuckt ginn an net nëmmen d'Unzuel vun de vun der Populatioun. Also, wéi gesot, mir hunn, mir hunn eng Populatioun, déi vill wiesselt, mir hunn eng Populatioun, déi ganz vill am Niddregsecteur, mir hunn eng Populatioun mat Migratiounshannergrond. All dat si Facteuren, déi derzou féieren awer, datt d'Leit éischter an dem ënneschten Deel vun der Échelle sociale sëtzen, wéi datt se elo am, am ieweschte Beräich finanziell grouss, grouss Polsteren hätten. Wat ëmmer wäert matspréngen, datt mer vill Clienten wäerten hunn. Ok, villmools Merci. Fro, zwou Froen. Carole fir d'éischt an dann de Jean-Claude. Wéini ginn déi dann ëmmer erëm nei bestëmmt? Dat heescht, wann et elo am September, hat Der elo gesot, Oktober, November, méi an d'Lut geet, kann een dann hoffen, datt een nach Hëllef do dobäi kritt? Oder wéi gëtt dat, oder ass dat, well et ass jo oft, datt et dann op dat Joer virdru gekuckt gëtt, ob opgestockt gëtt oder net, wéi gëtt dat gehandhaabt? Also am Prinzip ginn déi Posten net wéinst iergendenger Problematik opgestockt. Et komme Problematike bäi, An da mussen déi Leit, déi do sinn, musse kucken, wéi se domat, wéi se dat geréieren. Am Ufank war et, mir hunn dee Poste bäikritt, well mir wierklech gekämpft hu fir deen ze kréien um Niveau vum Ministère. Dat war net, dat war kee Selbstläufer, ganz éierlech. An ech menge mir haten och Gott sei Dank deemools d'Ënnerstëtzung vun eisen zwou Gemengen hannendrun, fir datt mer dee Posten do iwwerhaapt bäikritt haten. Ech mengen net, datt, also ech perséinlech mengen net, datt, datt dee Personalschlëssel vun där Gesetzgebung do geännert géif ginn, well dat géif jo mat sech bréngen och, datt déi Gesetzgebung erëm eng Kéier misst geännert ginn. Déi ass eréischt geännert ginn an ugepasst ginn. An an deem Kontext, do war eng grouss Etüd vun der Uni LU gemaach ginn och nach, an an deem Kontext ass vun deene klengen Offices sociauxen alleguer gesot ginn, Ech war do och öfters an esou Reuniounen an an fir drop hinzeweisen, datt 6.000 Leit net 6.000 Leit onbedéngt ëmmer sinn, wat d'Aarbecht ubelaangt. Dat wär jo du de Moment gewiescht am Fong geholl et ze maachen, mee war awer net geschitt. An hu mer dann elo an der jetzeger Situatioun nach Loft no uewen, wann elo Leit kommen? Ech denke schonn. Also si si gewinnt ze schaffen. Nee, et ass einfach, datt ee weess, also ech mengen, mir froen eis jo alleguer, wéi et weidergeet, gell? An am, am Sozialen natierlech. Mä ech, ech wëll vläicht just och nach eppes soen, et muss een, däerf een awer eigentlech och net vergeessen, wann dat do elo während enger gewëssener Phas vill bäikënnt an et kritt een dann Personal bäi, dann huet een dat Personal an dat Personal kascht vill Geld. Ja. Dofir muss een och vläicht en bon père de famille e bëssen domatter ëmgoen. Mir hunn oft hei eis, mengen ech, relativ intelligent ugeluecht an deem Sënn, datt mir gesot hunn, Majo, et sinn ëmmer Stagiairë vun der Uni LU am véierte Joer do, déi musse léieren, wat dee Beruff ass. Do sinn der derbäi, déi ganz séier versti wat dee Beruff ass, deen och séier mol kann esou e bëssen, bësse mat erunzéien, wat dann awer mol heiansdo e bësse Loft gëtt. Dat heescht net, datt mer se elo huele fir do kënnen ee Posten ze ersetzen, mee ech mengen, et hëlleft awer schonn heiansdo, wann een e gudden, e gudde Stagiaire huet, fir e puer Saachen aus de Féiss, an dat iwwerbréckt déi, déi Situatiounen dann heiansdo. A komescherweis hu mir ëmmer vill Deman-, obwuel mir vill, vill Aarbecht hei hunn, hu mer och ëmmer vill Demandë fir Stagiairen. Dat heescht jo och, eigentlech ass dat jo e gutt Zeechen. Intérêt do, hein. Ja. Mee ech weess et net. Souwisou, mir kënnen och net einfach e Posten do kreéieren. Dee muss jo vum MIFA autoriséiert ginn, dee muss vun de Gemengen autoriséiert ginn, well, well dat halt awer e bëssen eppes kascht. An ob dee elo fir, mengen ech, also ech mengen, ech maache mer dat do keng, also ech schaffe scho laang genuch an deem Secteur do, wou op anere Plazen och nei Tâchë bäikomm sinn, dofir ass awer net onbedéngt Personal bäikomm. A mir hoffe jo och, datt dat dann awer iergendwann erëm eng Kéier offlaut. Jean-Claude hat nach eng Fro. Ma ech hat zwou konkret, also e bësse Prezisioune gefrot, wat d'Aide financièren ubelaangt. Bon alimentaire, ass dat da fir an d'Épicerie sociale elo normalerweis? An der Regel, ne? Jo. Ausser déi hätt zou, déi huet jo och alt heiansdo zou, dann hunn d'Leit de Bon alimentaire fir an de Cactus oder fir. An da beim Tiers payant social, do ass et jo normalerweis esou, datt d'Leit mat de Vignettë kommen an da schécke mir jo déi Rechnungen op d'Krankekeess. Wou spréngt Dir dann do an? Ma mir sprangen do an, datt mir déi Rechnung, also déi Part patient, déi leeft ganz iwwert den Office social. Dat heescht, dat wat soss normalerweis ja, du kriss, du kriss d'ganz Zomm. Äh, mir kréie vun der Krankekeess eng Rechnung zréck pro Client, wivill Part patient ass, an deen, déi Somm musse mir op d'Krankekeess iwwerweisen. Mir kënnten och elo higoen a soen, dat sinn u sech Secours non remboursable an deem Fall. Mir kënnten och do higoen an da soen, mir maachen se och esou, Mir kënnten och higoen a soen, Majo, mir strécken Iech elo Är Part patient vir an Dir rembourséiert eis erëm eng Kéier Är Part patient. Mee ech kann der soen, dat sinn esou Päck, déi do normalerweis vun der CNS kommen, déi all eenzel an de Computer mussen agedroe ginn, am System, Programmsystem an esou virun. Also da, do bräichs de dann am Administrativen effektiv e bëssen ee méi. Sou datt mer et elo esou maachen, an et huet sech iergendwéi en cours de route agependelt gehat, ganz am Ufank vun deem Tiers payant social do, datt een déi Suen, déi een als Tiers payant social iwwerhëlt, als Office social bei der Santé kann zréckfroen, sou datt mer se dann och iergendwann erëm eng Kéier zréckkréien, gréisstendeels op alle Fall. An da gëtt et nach e bëssen deen anere Moyen heiansdo, Leit, déi mat Rechnunge kommen, wou den Tiers payant social net méi méiglech ass ze accordéieren. Do iwwerhuele mir, bezuele mir d'Rechnung dann, mir schécke se op d'Krankekeess, mir kréien d'Part vun der Krankekeess zréck an d'Part patient, déi iwwerhuele mer dann och. Dofir gëtt och ëmmer, also ech mengen, et gëtt dofir och ëmmer awer trotzdem eng Analys vun der Situatioun vun de Leit gemaach, well et sinn och Leit, déi komme fir, déi soen, ma ech hätt gär en Tiers payant social. Deen heescht jo net fir näischt social och hannendrun, well et awer eigentlech gekuckt gëtt, ob d'Leit net awer selwer och kënnen hir Dokteschrechnung bezuelen. Well do ass jo och erëm en anere Volet mat drun. Do ass jo och de Volet do am Fong geholl dann hannendrun, datt dat och eng Responsabiliséierung ass vun de Leit, fir vläicht net onbedéngt fir all Tobegkeet bei den Dokter ze lafen, well dat awer och eppes kascht. An datt do och d'Gespréich mat der Assistante sociale erëm do ass, fir vläicht eng gewëssen Erziehung ze maachen oder e Suivi vun hire Geschichten. Bon, mir handhaben dat ebe wéi gesot esou alles. Also ech mengen, et geet, also ech sinn eigentlech ganz stolz drop, muss ech soen, datt si wierklech richteg Sozialaarbecht maachen. Et ass keen, du kënns net dohin an du kriss mat denger Wonschlëscht dat erfëllt, wat s de gären häss. Dofir kritt jo och net jiddwereen en Tiers payant social, well, well mer effektiv genau kucken, déi finanziell Situatioun. An da kucke mer och, wéi oft muss déi Persoun, wann déi ganz, also wann déi wierklech vill krank ass, dann ass, dann gëtt een en och éischter wéi en aneren, dee vläicht dräimol am Joer bei den Dokter geet an dee vläicht déiselwecht Suen iwwereg behält. Mee een, deen dräimol am Joer bei den Dokter geet, dee. Huet dann awer och genuch Sue fir seng Dokteschrechnung virzestrecken an am Prinzip, jo, fir se virzestrecken. Jo, oder een, deen, oder een, deen dräimol an der Woch wéinst der selwechter Saach bei den Dokter geet, do muss een och e Gespréich féiere mat de Leit. Mam Dokter féieren? Jo, och mat den Dok-, ma och mat den Dokteren heiansdo. Well déi ginn net ëmmer bei dee selwechten Dokter. Dat ass sécher, deen, dee selwer muss bezuelen, dee limitéiert seng Passagen, dat ass sécher. Ech mengen, d'Leit solle jo bei den Dokter goen, mee et soll awer kee, mir mierke jo och, wéi eng Clientèle datt et ass oder wéi eng Clienten datt sinn, déi dat als Zäitverdräif maachen. Also gëtt et och. D'Carole huet nach eng Fro. Ech hunn ee Feeler gemaach, Vicky, du has mech gefrot, wéi laang dierf ech schwätzen. Also schwätz esou laang, wéi s de wëlls, mee dat war de Feeler. Dat war de Feeler. Ech hat dann. Ech hu Schluss. Okay, dann nach d'Carole an dann hale mer op. Ja, okay. Evolutioune komm um Niveau vun de Gemengen, dat mat de Fusiounen, déi komm sinn. Ech hat mer opgeschriwwen, datt 2018 420 Menagen insgesamt op den Office social zréckgegraff hunn, wat souwuel d'Aide sociale wéi awer och alles anescht betraff huet. Déi an der Statistik, déi mer elo kruten, do ass jo vun 2019 déi 229 Aide financièren, déi accordéiert goufen, dat bezitt sech jo just op dat éischt halleft Joer, fir de Verglach ze maachen. Ass generell vun 2019 nach eng weider Hausse konnte festgestallt gi vun den Dossieren, dass, also ech weess net, ob Der dat elo genau wësst, mee oder ass dat relativ ähnlech bliwwen? An der leschter Presentatioun, déi, déi mer kruten, do war dat och liéiert ganz vill un den Taux de chômage, dee mer hei zu Iechternach hunn. Dat heescht, dass de Lien gemaach ginn mat der Situatioun, wéi se ass. An ech denken, dass dat och en Taux wäert sinn, deen och an Zukunft wäert seng Wichtigkeet hunn. An do muss ee kucken, wéi, wéi eis, also wéi d'Clientèle vun dësem Office social elo och duerch déi Kris kënnt, well et wäerte Mesurë geholl ginn, fir zwar ze évitéieren, fir d'Leit am Chômage ze halen, dat heescht, fir se och zréck un den, un den éischten Aarbechtsmarché ze kréien, mee mir sinn eis do alleguerten eens, dass dat eng ganz, ganz schwéier Aufgab gëtt. An Iechternach hat 2018 schonn en Taux vun 9,58, wou d'Moyenne awer bei 6,55 lung. Dat heescht, do mengen ech, musse mir och alleguerte suivéieren, wéi déi Situatioun do evoluéiert. An dat wäert wahrscheinlech sech och dann an Ären Zuele weisen Enn des Joers, wéi elo déi Clientèle, déi hei ass, och awer an en Emploi nach nach erakënnt oder ob déi Schwieregkeet hei vläicht awer méi grouss ass, vue dass mer déi lescht Joren eng Tendenz gesinn hunn, dass mer awer vill Leit am Chômage hunn an dass mer dann och vill Schwieregkeeten hu fir d'Leit nees och an eng Aarbecht zréckzekréien. Also ech hu elo d'Chifferen net present, mee ech mengen einfach, iwwert all déi Jore gesinn, gesi mer einfach d'Charakteristike vun deene Leit, mat deene mer, mat där Populatioun, mat deenen, dat si genee déi, ebe wéi ech virdru scho gesot hunn, déi an den Niddreglounsecteur schaffen, déi wéineg Ausbildung hunn, déi duerch sproochlech Problematiken Schwierigkeeten hunn, eng Aarbecht ze fannen, déi a Secteure schaffen, déi méi, déi méi des hauts et des bas hunn. Dat, dat sinn déi Saachen, wéi s de elo e bësse gesot hues, dat, an, a mir hunn eng Populatioun, déi iwwert all déi Joren ëmmer, wat den Taux de chômage an och den Taux de bénéficiaires de RMG ubelaangt huet, ëmmer wäit iwwert der Landesmoyenne geleeë huet. Also mir ware meeschtens an deene Kategorië vun de Paramètres sociaux ënnert deene 4 éischte Gemengen am Land. Dat heescht natierlech och, datt mer deementsprechend Clientèle hunn. Och wann ech elo d'Chiffer net onbedéngt méi weess, mee ech mengen déi, déi Leit, e Gros vun deene Leit, déi mer eben hunn, déi, déi mat Mindestloun schaffe ginn, do wäerten der awer als Client bäikommen elo, wann, wann dat, d'Situatioun sech elo iergendwéi net esou richteg an de Grëff kënnt. Okay. Dat denke mer schonn. Ech giff soen, ech giff Iech villmools Merci soen, Iech zwee, fir, fir alleguerten déi Informatiounen an och déi Äntwerten op déi Froen, déi komm sinn. An ech giff awer och am Numm vum Gemengerot, an ech mengen, do gitt Der mer alleguerte Recht, Iech e ganz grousse Merci un alleguerten d'Mataarbechter vum Office social vum Gemengerot ginn, fir déi wäertvoll Aarbecht, déi Der maacht. Mir sinn eis däers bewosst an dofir hunn ech der och esou vill Zäit ginn. Ech hu mer scho geduecht, lo seet hien, du kanns esou laang schwätzen, wéi s de wëlls, dee kennt dech dach awer. Ech wollt, ech wollt der. der Wichtegkeet déi Zäit ginn. Merci villmools. Ech ginn där Merci virun. Maja, wann s de wëlls, dach, definitiv. An ech soen och Merci, awer trotzdem, ech fannen et och fir eis wichteg, datt wann d'Leit um Office mierken, datt awer och déi Responsabel vun der Gemeng interesséiert sinn un deem, wat geschitt. Genau, esou ass dat och geduecht gewiescht. Villmools Merci. Merci och. Voilà, hutt Dir scho Feierowend? Mir fueren awer elo nach e bësse weider. An dann, Äddi. Den nächste Punkt ass d'Musekschoul. Do ass a sech de Punkt, dass d'Organisation scolaire provisoire 2020, 2021, mee mir profitéieren och dovunner, datt d'Directrice Nadine Eder an den Directeur adjoint, de Marc Demuth, hei sinn, fir och eng Kéier ganz kuerz en Abléck drop ze ginn, wat an der Musekschoul eben och während dem Confinement geschitt ass, well et ass jo net esou, datt do guer näischt geschitt ass an dat ass awer schonn impressionnant an dofir huet de Marc, mengen ech, och e Video preparéiert. Ech weess net, wéi Der elo ufänkt. Ech ginn Iech zweet d'Wuert. Merci Yves. Gudde Mëtteg. Ech soe Merci fir d'Tribün, déi mer dann haut kréien, déi vläicht dann och e puer Minutte méi laang ass. An ech maachen e klenge Saz als Iwwerleedung. Et huet elo gutt gepasst, den Office social an dann d'Musekschoul. Mir woren ëmmer elo déi lescht zwee Joer woren eis Enseignanten ëmmer op Chrëschtfeier oder Fête de fin d'année vum Office social e Concert spillen, wéi se déi haten. An Wann ech ee Wonsch hätt, da wär et, datt et méiglech wär, datt mer dëst Joer zum Schluss vum Joer éischtens emol eng Chrëschtfeier kéinte maachen an datt mer dann och kënnen erëm fir den Office social e musikalesche Beitrag leeschten. Ech mengen, dat Wuert Coronakris ass vill gefall a si wäert elo haut och bei eis vill falen. An bon, dann hoffe mer mol, datt mer an e puer Méint e bësse méi zouversichtlech schonn kucke kënnen. Ech wëll och profitéieren, Merci ze soen. Dir hat an der leschter Gemengerotssëtzung Mesurë gestëmmt, déi passen och nach e bësse bei den Office social, dass duerch d'Coronakris si vill Leit hei zu Iechternach bestëmmt och finanziell betraff. Dir hutt gestëmmt, dass d'Gemeng Iechternach dann 50 Prozent vum Minerval wäert d'nächst Joer iwwerhuele fir d'Schüler, respektiv dann den Éveil musical gratis maachen. Op déi Mesure kommen ech herno och nach méi spéit zeréck, firwat ech dat, déi Demande gemat hunn. Ech denken, datt et eng gutt Entscheedung ass an ech hunn och deelweis schonn ënnert de Leit héieren, déi et bis elo scho matkrut hunn, datt se ganz frou driwwer sinn, och Leit, déi manner Suen zur Verfügung hunn, déi sech dann awer gesot hunn, oh da si mer awer frou, datt mer eis Kanner kënnen erëm an d'Musekschoul aschreiwen an datt et dann d'nächst Joer, datt mer eis dat dann och wierklech leeschte kënnen. Den zweete Merci, dee wëll ech och un den, un d'Gemeng Iechternach ginn mam Service technique. Dat mir haten natierlech och vill ëmzesetzen, Haaptsächlech herno nom, als éischt huet et geheescht, mir géifen den 11 Mee erëm an d'Schoul kommen. Mir sinn schlussendlech den 8 Juni hu mer erëm Coursen ugefaang. Ech muss wierklech soen, dass dat mat der Gemeng reibungslos geklappt huet. Alles, wat ech gefrot hunn, ass wierklech esou séier wéi méiglech gemat ginn. An och déi Saachen, wou een am éischte Moment mengt, dat wär onméiglech, ass méiglech gemat ginn. Dofir do wierklech e ganz grousse Merci. Ech mengen, mir ginn d'Coursen elo esou Sou sécher wéi et ewe geet. Ech mengen, mir wëssen all, dass, jo, dass ëmmer en Deel Eegeverantwortung do ass. Mee ech kann awer soen, dass hei an der Schoul, dass mer eis wierklech un alles halen, un all d'Direktiven a se souguer bal nach méi streng probéieren ëmzesetzen, wéi mer se vun der Santé a vum Ministère kréien. Den, ech mengen, et wor den 12. Mäerz, wou dann d'Noriicht komm ass, dass mer an de Confinement ginn. Mir hunn dann och direkt decidéiert, direkt den Dag drop d'Coursen opzehalen an der Schoul, freides, och wann si gesot hunn, ab méindes soll zougemat ginn. Mee mir hunn dann vun engem Dag op deen aneren decidéiert, trotz der Décisioun vum Ministère, dass Cours suspendus sinn, bon, si hunn natierlech e bëssen déi Saach de Schoulen an de Gemengen herno dann och iwwerlooss duerch déi Formulatioun Cours suspendus, awer anersäits wore mer dann natierlech an enger Situatioun, wou d'Leit woussten, oh vu lo un sinn eigentlech keng Course méi an alles wat leeft ass net zwéngend. Ech hunn awer meng Enseignanten, mengen Enseignanten direkt un d'Häerz geluecht, kuckt, dass Der esou séier wéi méiglech kënnt Coursen online halen. An ech sinn do och ganz houfreg driwwer, dass mir als Schoul elo kënne soen, mir hu praktesch all. eis Coursen online gehal. Souguer Danzcourse goufen online gehal, d'Formation musicale gouf online gehal, natierlech alleguerten d'Eenzelcoursen. A wann déi Coursen net stattfonnt hunn, da wor dat am Ufank entweder well den Enseignant nach d'Mëttel net hat et ze man, do wëll ech och eng kleng Parenthèse maachen, dass den, dass de Ministère eis, Domadder wëll ech elo näischt Negatives dem Ministère soen, mee de Ministère huet eis keng Mëttel zur Verfügung gestallt. Dat heescht, alles, wat vum 13. Mäerz u gelaf ass, ass op Eegeninitiativ vun den Enseignanten gelaf, respektiv hu mer da probéiert, als Musekschoul dann iergendwann d'Mëttelen zur Verfügung ze stellen, esou wéi et méiglech wor. Mir hu gefrot, dass zum Beispill déi Software géif kommen, déi och an de Schoule benotzt gëtt, mee do krute mer da gesot, dass dat technesch net méiglech wär. Dat wär deelweis eng Erliichterung vläicht gewiescht, wann en op där selwechter Basis hätt kënne fueren, Microsoft Teams, wéi et eeben an den, am Fondamental an am Lycée ass. Mee de Ministère hat awer gemengt, dass dat déi Plattform net méi packe géif dann. De Marc kënnt elo ganz séier op de Confinement dann zeréck. Wéi gesot, Cours suspendus wor et bei eis net. Mir haten en Taux de participation vun de Schüler, géif ech menge vun op d'mannst 80 Prozent duerchgehend. An et huet och dozou geféiert, dat ass och en Thema, wat ech dann dono wäert uschwätzen, dass mer elo kënne soen, mir si relativ gutt an den Aschreiwungen elo fir d'nächst Joer. Mir hunn d'Schüler kënnen halen, opfänken, esou gutt et geet eeben. An, jo, dann hoffe mer, dass mer d'nächst Joer normal kënne weiderfueren. Eng klenge Merci ginn ech awer och un den Trifolion. Mir hunn och do eng wonnerbar Zesummenaarbecht gehat. Ganz kuerz, Trifolion och mat sengem neien Directeur artistique, dee jo och aus eise Reie kënnt, mam Maxime Bender. Do hate mer elo schonn e puer flott Zesummenaarbechten. An een Aspekt, wou och de Marc herno drop zeréckkënnt, ass, dass mer eis Concert des enseignants wollten dann och online quasi weiderféieren. An och den Trifolion huet eis gläich déi Raimlechkeeten hei zur Verfügung gestallt, fir dat dann kënnen ze maachen. Also do freeën ech mech dann och op déi zukünfteg Zesummenaarbecht, déi, ech sinn iwwerzeegt, ganz, ganz gutt wäert weidergoen. Ech géif dann d'Wuert elo als éischt dem Marc Demuth weiderginn. Deen hat déi flott Aufgab, déi vill technesch Saache vun den Online-Coursen ze betreien, bis zu dann eben alleguerten d'Concerten, déi mer haten, dat an enger Online-Form ëmzesetzen. Merci Nadine. Ähm, jo, ech hunn eng kleng PowerPoint preparéiert, wou ech schnell duerch e puer Fakte wäert duerchgoen an dann e klenge Film zesummegeschnidde mat ganz villen interessanten Elementer. Et ass net genau deen, deen s de kenns, Yves, et ass e bëssen en ëmgeännerten schonn, vun 13 Minutten. Dat heescht, ech gi lo e bëssen duerch déi verschidde Fakten. Mir hunn Direkt effektiv den éischte Weekend, dat heescht iert dann de Confinement war, de 16 Mäerz, hu mer ons de Weekend mat engem Enseignant zesummegesat, deen och vun der Formatioun hier Informatiker ass an deen ons en Dokument zesummegesat huet, fir Tools, Programmen a Material eben zesummenzestelle fir Online-Coursen ze ginn, eppes wat jo ganz nei ass, wat mer nach net gemat hunn effektiv virdrun. An voilà, domat déi Informatioune kruten ons Enseignanten direkt den éischten Dag vum Confinement, de 16. Mir hunn mat deem selwechten Enseignant dunn 3 Webinars, 3 Online-Workshopen organiséiert iwwert ebe grad wéi een déi verschidde Programme benotzt an och mat deem verschiddene Material schafft. Dat war immens erfollegräich. Do hunn 3 Véierel vun eisen Enseignanten matgemat, géif ech soen. An Mir hunn dunn eng Ëmfro gemaach, no e puer Deeg schonn hu mer déi do Ëmfro gemaach. Interessant ass do, wéi d'Nadine elo grad effektiv erwähnt huet, hei ënne gesäit een, wéi staark dass matgemat ginn ass, wéi vill Schüler dass mer erreecht hunn. Ech mengen, déi meescht sinn do, 3 Véierel sinn definitiv am 100 Prozent, 90 Prozent, 80 Prozent vun de Schüler, déi mer erreecht hunn. Dat heescht, et ass wierklech bal keen op der Streck bliwwen. An déi aner si jo nach ëmmer, da si mer effektiv drënner, Leit, déi soen, mir hunn net grad elo 80, mee e bësse manner Prozent erreecht. Et ass bal keen net erreecht ginn. A mir hunn dann och gefrot, do gesitt Der, mat wat mer geschafft hunn. Dat huet awer ganz staark geännert no e puer Woche schonn effektiv. De FaceTime war ganz populär, ass awer dunn ëmmer manner ginn, de Skype och ëmmer manner, de Zoom huet effektiv, wéi och. weltwäit iwwerholl. Dee war hei definitiv och de Marktführer bei ons. A mir sinn awer och, mir hunn och Schüler erreecht, wou mer méi Schwieregkeeten haten, well se technesch manner équipéiert waren. Ech hu selwer engem Schüler zum Beispill Noute mat der Post geschéckt, well säi Printer futti war. An dann hunn ech se mat der Post verschéckt. Dann haten se halt eben och Mir haten e Schüler, deen huet kee Computer, keng E-Mail a kee Smartphone. Dat heescht, deen effektiv, deen hat e Cours kritt iwwer e Festnetz, wou en Telefonshörer einfach do louch. Also et geet, geet scho villes, hu mer gemierkt, also mat guddem Wëllen do. Deen hu mer och bewisen, deen hunn effektiv och d'Eltere bewisen, d'Kanner bewisen, esou datt mer do interessant Piste konnte goen och zesummen. Mir hunn natierlech dee Moment och profitéiert, de Site ganz nei ze maachen. Fir déi, déi en nach net kennen, mir hunn e ganz neien Design gemat, och bëssen d'Faarwen vun eisem Logo, déi orange Faarf vun der Gemeng hu mer mat eragebaut. Mir hunn do nei Kapitelen dran, ganz vill neie Contenu. Ganz wichteg war eis och eben dee Moment, wou mer keng Porte ouverte hunn. Mir wosste schonn dee Moment, d'Porte ouverte wäert wahrscheinlech net stattfanne kënnen. Dat heescht, wéi léieren d'Leit ons Schoul kennen, ons Enseignante kennen? Dofir hu mer dee ganz Kapitel Enseignant mat enger Foto opgestockt, e Curriculum an 3 Sproochen, ganz kuerz, an e Video de profil, wou dann den Enseignant sech kann virstellen, entweder speziell gemat fir dës Gelegenheet oder eben e Video, deen e schonn hat. Porte ouverte virtuelle war e ganz wichtege Punkt, dat hutt Der vill an de verschiddene Lycéeë och gesinn oder an anere Schoulen, Musekschoulen och deelweis, wou mer dann effektiv eng duerch d'Musekschoul féierend all déi verschidde Klasse virun allem virstellen an do mer eng Video-Presentation vun enger Porte ouverte gemat vun 4 Minutten an e Video, wou een effektiv déi ganz Porte ouverte an 12 Minutte gesäit an dann eben dat ganz Kapitel Porte ouverte. Dat ass och direkt an Evidence gesat op onsem neie Site natierlech, wou een direkt Porte ouverte ganz vir gesäit. Do gesitt Der den effektiv Porte ouverte virtuell en 12 minutes. Dat féiert da ganz schnell duerch all d'Instrumenter effektiv, mee wierklech ganz, ganz schnell. Natierlech méi am Detail, do ass elo zum Beispill, just fir Iech kuerz ze weisen, wéi déi verschidden Instrumenter ausgesinn, dat ass bei Enseignant gesäit een dann an Departementer agedeelt, do d'Cuivre. Wann een op ee vun den Enseignante klickt, gesäit een d'Foto méi grouss, Curriculum an 3 Sproochen an dann effektiv e Profilvideo vun deem Enseignant. Dann Porte ouverte heist dee Video, deen den Dodo mam Nadine Ehler zesumme gemat huet, 4 Minutten, féiert e bëssen an d'Porte ouverte effektiv an. Dat do ass d'Kapitel Porte ouverte op eisem Site, wou et dann duerch déi verschidden Instrumenter geet. Wann een dorop klickt, kënnt een op Ënnerdeelungen, op aner Instrumenter natierlech. Bei Corde kënnt een op 6 aner Videoen, bei Instruments à vent op 5 aner Videoen. An da gesäit een nach eng Kéier do dann den Enseignant, dee spezifesch e Video gemat huet, fir säin Instrument sech do virzestellen. Voilà, do sinn déi verschidde Kapitelen. Mir hunn natierlech och dee Moment immens vill Videoen erakritt vun eisen Enseignanten. Mir hunn der selwer vill gemat, d'Schüler hunn der vill gemat. Dat heescht, mir hunn dat alles am Fong gruppéiert op eisem neie YouTube-Site, wou mer deen hei ënnerdeelt ass ënner Porte ouverte, wou ee kann all d'Videoe vun der Porte ouverte kucken an och Enseignant, wou een dann effektiv all d'Profilvideoe vun eisen Enseignante ka kucken. Mir hate ganz vill Projeten du gestart, si vill Iddie vun eisen Enseignante komm. Mir hunn hinnen och vill Iddie ginn. Mir hunn zesummen e ganz gudden Austausch gehat, wou mer dann, wou ons Enseignanten sech zesummegedoen hunn a Videoen ënnert sech gemat hunn. Hei uewe lénks gesitt Der d'Jazz-Departement, Jazz-Rock-Pop-Departement, wat relativ fréi e Video scho stoen hat. Dann gesi mer riets e Video, deen ech och dono wäert weisen. Also all déi Saachen, déi Der hei gesitt, weisen ech dono, dofir soen ech net ze vill derzou. Dat alles Video natierlech am Confinement, et ass keen, deen am selwechte Raum spillt, alleguer entweder doheem oder a verschiddene Kierchen. Hei gesitt Der uewe riets emol net déi selwecht Kierch. Hei, voilà, d'Ursula nach eng Kéier doheem bei sech an d'Pianistin zu Köln am Appartement. D'Enseignanten hunn natierlech och Videoe gemat mat sech selwer, eng Technik, déi mer dann och am Workshop geléiert hunn an déi se deelweis virdrun nach guer net kannt hunn. A mir hunn et och fäerdeg bruet, dat neit Wëssen och un ons Schüler weiderzeginn, wat ganz interessant ass. Dat heescht, mir hunn genau esou vill Zäit hannert dem Instrument verbruet wéi virdrun, de Schüler och, mee mir hunn awer alleguer méi Zäit hannert dem Computer verbruet. Ech mengen, dee Sprong, dee mer hei gemat hunn an informatesche Kenntnisser, déi 4 Méint, normalerweis mécht een dee musikalesch net esou vill, géif ech soen. Hei sinn der e puer zum quasi Expert hunn sech entwéckelt, déi quasi mam Computer virdrun wollten de Minimum just ze wëssen wëssen hunn. Dann hu mer mat onse Schüler Projete gemat. Manchmol spillt den Enseignant mat, awer net ëmmer. Oft gesäit een dann effektiv d'Schüler mat engem Kopfhörer un, well se do entweder e Metronom am Ouer hunn oder deen anere Schüler oder eppes wat den Enseignant programméiert huet fir si, fir dass et dann dono kann am Video zesummegesat ginn. Hei sinn da ganz vill jonk Schüler vun der Trompetteklass vum Jean Kohnen. Zum Beispill an hei ënne lénks gesi mer zwee Blockflüttisten an ee Papp. Et ass de Papp vun dem Meedche wat riets niewendru steet, dat spillt bei sech am Buedzëmmer an de Papp spillt an der Stuff. Awer et sinn also 3 Leit, awer 3 Museker nëmmen a zwou Famillen. Well och fir do dat oprecht ze halen, datt keen zesumme spillt, hu mer dann effektiv déi Famill och do getrennt an déi 3 Videoen dann effektiv zesummegesat. Dat ass ganz technesch alles ganz méiglech, deelweis ganz opwändeg an et hänkt dovun of wéi gutt et och gemaach ass, fir et dann ebe méi liicht zesumme kënnen ze setzen. Hei riets gesitt der dann effektiv esou e Beispill, wou ons Flüttenenseignante dat geléiert huet, och dem Schüler weiderginn huet an de Schüler bréngt da fäerdeg effektiv e Video ze maache mat sech doheem oder mam Smartphone vun den Elteren a sech dann dräimol effektiv selwer opzehuelen a mat sech selwer ze spillen. Dir gesitt de Benny Martini ënne lénks, dee mat engem Schüler spillt oder hei ënnen oder uewe lénks zwee Batterieschüler, déi zesumme spillen, wou d'Elteren sech dat dann och hin an hier geschéckt hunn. An hei ass e Projet gewiescht vun Am klasseschen Danz, uewe lénks gesitt der ons Enseignante Sieglinde Denise, wat e wat e klengen Danz gemat huet, eng Choreographie, déi un all d'Schüler weidergi gëtt. Hei hunn ech kleng Screenshotte gemat. Hei waren der 6 avancéiert Schüler, déi dat ophuelen. E Mini-Extrait dono weisen ech iech am Video. Dat selwecht huet och den Jazzdanz gemat, dat gesitt der och nach dono. Hei ass eng ee wäiss Formation musicale, een Klass, Jo, déi sinn ëm déi 8 Joer. Déi hunn hei och eppes gemaach, e klengt Lidd, wat se zesumme sangen. Do gesäit een d'Kopfhörer ganz däitlech am Fong. Dann ebe Video vun de Schüler, déi si ons geschéckt hunn, déi mir op eise Facebook-Site gesat hunn. Mir hunn de Facebook-Site ganz aktiv gehal. Do sinn all méiglech Saachen erakomm. vun allen Instrumenter a mir hunn effektiv säit dem Ufank vum Confinement och natierlech den d'Wichtegkeet vum Facebook net ënnerschat an ëm déi, also elo méi schonn an Zwëschenzäit, iwwer 100 Posts gemat, wou mer ëmmer eng Traditioun oprecht gehalen hunn, also déi mer dee Moment och agefouert hunn am Confinement, dass all Samsden Owend um 7 Auer eng Video inédite, eng Video Première, wéi dat auf Facebook heescht, dann senden. Vun am Ufank vu Concerten aus onsem Anniversairesjoer 2018, awer och dono aus enger Serie Enseignants sur scène, déi mer elo kreéiert hunn am Confinement online. De Krabbelmusik Butzemusikcours war natierlech dann och gestoppt, hu mer awer dunn effektiv eng Formule fonnt, fir dat nach, dat sinn Kanner vu 6 Méint bis 4 Joer, hu mer dunn online ugebueden, effektiv 5 Coursen fir 40 Euro. Dat war e ganz groussen Undrang effektiv och, do huet vill Leit matgemaat, och déi dann net am Einzugsgebiet aus dem vun Iechternach waren normalerweis, well et konnt een effektiv jo do am ganze Land wunnen, dat war dann dës Kéier keen Faktor méi, keen Hindernis. D'Nadine Eder selwer huet mat sengem Nera Quartett 4 Concerten an der Regioun gemaat fir verschidde Maisons de Reposen. Hei och fir ënner anerem och zu Iechternach an der Bellevue an am Hospice civil. Dat war och ëmmer e grousse Succès. Natierlech d'Museker wäit auserneen ëmmer dobausse war d'Konditiounen an d'Bewunner natierlech och an enger sécherer Distanz ënnert sech, awer och zu de Museker natierlech. An dann hu mer déi effektiv duerch ons gutt Zesummenaarbecht mam Trifolien hate mer dann och, war de Wee och geebnet all déi Joren, fir d'Enseignants sur scène Serie weiderzeféieren. Dat heescht, mir hunn se hei am Agora och gemat a si ginn dann zu dëse verschiddene Momenter, elo hu mer der schonn 3, déi mer ausgestrahlt, Dir däerft et net verroden, dass et net live ass. Et soll natierlech live sinn. Et ass déi Videoen och an der Philharmonie, dat ass net, ass net ëmmer direkt live. Mee et ass awer esou gemaach, wéi wann et effektiv dat ass. Dat heescht, et ass e Concert, deen se spillen. Et ass e Concert, wou en och dann, et gëtt dann als Première gesent. Dat heescht, kann och dee Moment Kommentarer maachen, et gesäit ee wie gläichzäiteg matkuckt. Dat huet absolut alles vun engem Live-Touch an et ass halt eben och live. Gespillt. Dat, dat ass, dat ass dat, wat wichteg ass. Dat ass e live Concert, just datt e bëssen zäitversat gëtt, de Gesent. An do gesitt Der elo, mir hunn der 3 Terminer laanscht an zwee hu mer nach virun eis. Äh, domat sinn ech fäerdeg mat der Slideshow an da géif ech gär zum Video iwwergoen. Voilà, déi verschidden Elementer, déi ech elo grad beschwat hunn, hunn ech an engem Video zesummegesat. I'm singing revival, revival song. I tried to find you, lost my way. You lift me higher out of the fire, out of the flames. Oh, I lost the feeling, but you give me meaning again. Oh, you lift me higher out of the fire, out of the flames. Pale face, breathing in snowflakes, burnt lungs, sour taste. Hallo Dodo, hei bass de jo. Du wëlls jo haut hei an der Musekschoul e puer Instrumenter kenneléieren. Ja, déi do Plaz, déi kenns de, ne? Do bass de jo schonn mat denge Kolleegen, d'Misi an de Fado. Du bass dohinne komm ab 6 Méint schonn. Do hate mer Krabbel a Butzemusek. An ab 4 Joer has de hei den Éveil musical, do hues de all déi Instrumenter gespillt. A lo wëlls de richtegt Instrument, ne? Hm, da kuck mol, hei sinn d'Sträichinstrumenter. Dat ass eng kleng Gei fir d'Kanner. Do gesäis de, wéi grouss se richteg am Groussen ass. Cello. An dat ganz Grousst hei, dat ass e Kontrabass. Dee gëtt et awer och am Klenge fir d'Kanner. Komm, mir gi mol weider. Hei sinn d'Holzblosinstrumenter. Do leeën ech och meng Flütt erëm hin. Ja, Flütt, den Hautbois, d'Klarinett an de Saxophon. Hei, ech gesinn, du hues jo schonn e puer Instrumenter probéiert. Ech mengen, dat wor d'lescht Joer op eiser Porte ouverte. Hm? Do hate mer ganz vill Perkussiounsinstrumenter och dobäi. Hm? Ja, stëmmt, mir hunn net alles hei uewen. Ne? Hei gesäit een och nach. Do gesäis de puer Gittaren an eng Harf. Esou. Jo, an hei um Dësch, do sinn d'Blechblosinstrumenter. Blechblosinstrumenter aus Blech hu mer haut awer nëmmen de Cor hei, dat ass de klenge Kannerchor, an déi aner Instrumenter, d'Trompett, d'Trombonn an den Tuba, déi gesäis de hei ganz faarweg am Plastik, fir dass se net sou schwéier si fir d'Kanner fir se ze droen. Net do? Dat hues de och ëmmer scho gesinn am Éveil musical, dat ass natierlech de Piano. Alles konnt ech der natierlech haut hei am Sall net weisen, dofir ass de Sall net grouss genuch fir all déi Instrumenter, déi een hei léiere kann. Bah, du wëlls wësse wéi dat elo kléngt? Do brauche mer elo eis Enseignanten vun den Instrumenter an do hunn ech eng flott Iwwerraschung fir dech. Vill Spaass beim Kucken a Lauschteren vun eiser virtueller Porte Ouverte. Moien, wëlls du dat spillen? Moien, wëlls du dat spillen? Yeah, moien, ech sinn de Benoît, ech gi Batteriescoursen an der Iechternacher Musekschoul, dofir mell dech un fir d'nächst Joer. An hei e Beispill vun enger Combo vu mir, wou jiddwereen doheem opgeholl huet. Temptation. Rusted brandy in a diamond glass Everything is made from dreams Time is made from honey slow and sweet Only the fools know what it means Moien alleguer, ech stellen déi Saxophonfamill vir. De Sopran, den Alt, den Tenor, de Bariton. Hallo, mäin Numm ass Simon an ech stellen iech gär ganz kuerz mäin Instrument vir. Mäin Instrument ass d'Trombonn. Wëllkomm bei den décken Blechblosinstrumenter. Ech presentéieren iech haut de Bariton, den Euphonium an de Basstuba. Flott. Ech soen op dëser Plaz och nach eng Kéier dem Marc e grousse Merci. Et wor effektiv, wa mer elo géife soen, et wor méi Aarbecht, mee si huet sech gelount. Ech mengen, dat krut der alleguerten och hei mat. Et ass mer ganz wichteg, nach eng Kéier ze betounen, well een deelweis och verschidde Medie gelies huet mat deene Cours suspendus hei zu Iechternach, woren d'Coursen alles anescht wéi suspendu. Mir hunn wierklech probéiert eis Schoul mat alle Moyenen déi mer haten weider ze liewen, liewen ze loossen. Mir hunn Course gehal, mir hunn souguer eben ausser de Coursen eraus vill Aktivitéite gemat, wou mer am Ufank net geduecht hätten, dass mer esou lieweg géife weiderfoueren. Natierlech ersetzt et net déi richteg Musekschoul. Also ech hoffen, dass mer am September erëm op déi traditionell Aart a Weis kënne schaffen, mee mir sinn elo virbereet, wann et dann awer mol déi eng oder déi aner Kéier erëm misst zu Online-Course kommen, mengen ech, wäerte mer ganz séier switche kënnen. Dat ass och eng Situatioun, déi mer elo an dëse Woche mol haten. Soubal iergendwou e Verdacht wor, hunn ech direkt gesot, da bleift déi Klass doheem a si maachen dat online. Ech wëll einfach iwwerhaapt kee Risiko agoen, fir hei iergendwéi, bon, de Virus, dass en sech hei géif verbreeden, och wa mer natierlech net alles maache kënnen. De Moment ass, an dat ass dann d'Iwwerleedung, de Moment ass geplangt, dass am September et normal ufänkt. Mir hu gesot, wéi gesot, an den Aschreiwunge si mer de Moment op engem gudde Wee. Et ass awer nach iwwerall Plaz, dat heescht, wann elo dee Video Iech Loscht gemat huet, fir Iech anzeschreiwen, Dir sidd all wëllkomm an d'Musekschoul ze kommen. Dir kritt och 50 Prozent, ne? Et lount sech dëst Joer. An jo, do giff ech dann awer elo, ausser et wären elo nach Froe vläicht zu dësem Sujet, géif ech da weider mat der Organisation scolaire provisoire fueren. Ok, ja, den Numm seet et, provisoire. Ech muss soen, dass jo dann dëst Joer effektiv anescht wéi déi Jore virdrun, duerch dat mir woussten net, wat geschitt, wat dat dote fir Auswierkungen huet op d'Aschreiwungen. An ech hu mech awer ganz staark op dat ugeleent, wat déi lescht, dat lescht Joer wor. Awer et schéngt awer och elo wierklech an déi Richtung ze goen, dass mer, ech hoffen, dann ganz normal kënnen ufänken. Jo, d'Gesetz gesäit eebe vir, dass eng Organisation provisoire och ageriicht gëtt an dann herno, ech mengen den éischten November muss dann herno déi richteg Organisatioun kommen, déi da méi Detail herno gëtt. Um Niveau vum Personal, e puer Saachen hu sech geännert, notamment eeben de Maxime Bender, deen Direkter vum Trifolion gouf. Dann hu mer eise Saxophonsenseignant, deen d'nächst Joer net méi bei eis schaffe wäert. An ech kombinéieren déi zwou Saachen. Et ass e Glécksfall, denken ech, dass mer déi zwou Plaze mat enger Persoun konnte besetzen, déi souwuel am Saxophon Jazz eng grouss Renommée elo sech opbaut an awer och e klassesche Saxophonist ass, dat ass den Här David Ascani, deen dann déi zwou Tâchen d'nächst Joer iwwerhëlt. Dann just vum Här Majerus, deen ass elo dann am drëtte Joer d'nächst Joer bei eis, dat gëtt dann e CDI. D'Madame Scendoli kritt Stonne bäi. Dat heescht, ech misst éischter soen, si huet d'Klass stänneg opgebaut gehat déi lescht Jore, esou datt een hire CDI e bëssen eropsetzt. Si hat och effektiv sech bereet gestallt, d'lescht Joer en Ersatz an der Formation musicale ze maachen, esou datt se fäeg ass, déi zwou Saachen z'ënnerriichten. D'Madame Benenson wäert d'nächst Joer just nach hallef schaffen an déi eng Halschent, déi dann doduercher opbleift, gëtt dann duerch d'Madame Tschaikowskaja, déi mer d'lescht Joer agestallt hunn, Dir hutt se och am Video gesinn, kuerz, zur Halschent iwwerholl. Si ass bereet, 3 Deeg ze kommen. Si wollt awer elo net 4 Deeg d'nächst Joer maachen. An doduercher ass dann elo en Enseignant Piano NN. Déi Plaz ass dann awer mëttlerweil elo ausgeschriwwen an ech huelen un, dass mer geschwënn en Numm drop setze kënnen. Dann d'Madame Lengst hat eng Réduction de tâche ugefrot, déi gëtt net ersat. An dann esou e puer kleng Réductions de tâchen, déi mer hunn. Dann hu mer d'Madame Steiner an Urhausen, déi d'lescht Joer d'Madame Thomé am Congé parental ersat hunn. Déi fueren da weider mat Stonnen an der Formation musicale am Éveil, well mer se do och brauchen. Ee Wuert zum Projet, D'lescht Joer hat d'Gemeng Iechternach de Projet fir d'Formation, den Éveil musical am Fondamental kënnen am Cycle I unzebidden. Deen ass leider dann och no engem hallwe Joer dem Coronavirus leider dann doduercher e bësse gestoppt. Ech muss awer soen, dee Projet wor extrem erfollegräich. Si haten no e puer Wochen an haaptsächlech d'Entrevuen, déi ech dann am November, Dezember mat den Enseignanten vum Fondamental, déi hu mer gesot, déi Kanner an de Klasse vum Cycle I hunn enorm Fortschrëtter motoresch gemaach, si hunn enorm Fortschrëtter sproochlech och gemaach. Si hunn dat wierklech gemierkt duerch déi Stonn, déi si do de spezialiséierten Éveil musical krute vun eisen Enseignanten. dass déi extrem séier d'Kanner drop ugesprach hunn. Leider ass de Projet d'nächst Joer ënnert där Form net méi fir e ganzt Joer méiglech, mee just nach fir een Trimester. Do hat awer och do de Schäfferot direkt gesot, mir sollten dat onbedéngt weiderféieren. Et sinn och aner Aner Konditiounen, Ab d'nächst Joer muss dann d'Gemeng awer 50 Prozent vun dem Cours matdroen. Dat sinn Décisioune vum Ministère, déi koumen wéingt dem double Financement, wann dann zwee Enseignanten ganz géifen do stoen virun der Klass am Fondamental, dass dat op eng grouss Echelle dann net net méiglech ass hei elo de Moment. Also dat gëllt natierlech fir d'ganzt Land. Där Projete lafen der e puer am ganze Land an ech si ganz stolz, datt mir awer hei um fir d'Gemeng Iechternach dat man, well et och do erëm kann ech uknëppen un den Office social. Mir hu gemierkt an der Schoul, do si vill Kanner, déi d'Geleegenheet net ëmmer hunn, fir vun den Elteren hier an eng Musekschoul ze kommen. Si profitéieren doduerch an engem jonken Alter vu 4 a 5 Joer, op d'mannst elo d'nächst Joer, een Trimester dovunner. A mir hoffen och, dass déi Kanner de Wee an d'Musekschoul fannen, well den Notzen hu mer ganz séier eeben och dann vun de Spezialisten, vun den Enseignanten am Fondamental héieren. An do ass dann och déi zweet Mesure, déi ech gefrot hat, dass den Éveil musical sollt d'nächst Joer fir déi Iechternacher Kanner gratis gemaat ginn, ass do ze erklären, well se eben net méi e ganzt Joer am Cycle I dee Cours kréien, wollt ech awer doduercher, jo, se incitéieren, och op Wonsch vum Här Bisenius vum Fondamental, ze soen, hei, Schéckt är Kanner an d'Musekschoul, loosst se den Éveil musical maachen, et ass wierklech vu groussem Notze fir d'Kanner, fir d'Entwécklung vum Kand. A wa se da wierklech Gefale fannen, da kënne se jo dann sech herno mat engem Instrument och herno aschreiwen an dann droen se och déi Käschte. Gutt, dann ass et. Mee dann hu mer awer wierklech, dann hutt Dir och als Gemeng vill geleescht, denken ech, hinne, wéi soll ech soen, de Wee opzemaachen. D'Contrats de travaillen sinn dann hei, dat gesäit een net gutt hei, kann e bësse méi grouss maachen, muss dann ëmmer méi kleng maachen. Do ass dann eenzel enker dat, wat ech och elo schonn do gesot hunn, eeben opgelëscht. Den Här Ascani, dee dann déi Tâche iwwerhëlt, deen ass nei. An ech misst awer erëm méi kleng maachen, soss kommen ech net duerch. Duerch den Déngen. Do gëtt et net ganz vill Changementer. Wéi gesot, et sinn och ganz minimal Réductions de tâchen. An da kommen ech herno zum Schluss op en Total d'heures vu 737 Stonnen. Woubäi awer siwe Stonnen elo Projet am Fondamental sinn. Dat sinn eben dann dräi Uertschaften, wou mer se d'nächst Joer da kënne starten, hoffentlech. Dat ass dann Iechternach, déi hu siwe Klassen, Jonglënster hunn 11 Klassen a Consdorf hunn dräi Klassen. Dat sinn elo déi Gemengen, déi sech dann elo bereet oder ugefrot hunn, dass mer dee Projet bei hinnen dann och maachen. D'lescht Joer hu mer déi Stonnen net an der Organisation scolaire vermierkt. Dëst Joer misste mer se draschreiwen. Dofir sti se elo dëst Joer dann dran. Awer ech maachen d'Distinctioun dann ebe 737 Schoulstonne vun deenen déi siwe Stonne sinn, also 730 Stonne fir reng d'Musekschoul hei. Domadder si mer praktesch um selwechte Wäert wéi d'lescht Joer. Dann dono gëtt dann den Eenzelne fir all Enseignant e bëssen am Fach, wat een ongeféier virausgesäit a wéi vill Schüler Plaz hunn, dann opgelëscht. Wat do vu Stonne sinn. Och dëst Joer gëllt erëm, dass ech en Zäitkont fir d'Enseignanten hunn. Dat heescht, wa mol en Enseignant eng Iwwerstonn huet, setze mer se op den Zäitkont. Dat kréie mer dann duerch entweder eng Kéier mol e Cours ersetzen oder si sammelen eebe fir dass dann herno e méi e laangen Zäitraum géif ersat ginn. Kréie mer dat da kompenséiert. Dat ass eng ganz flott Mesure, déi ganz gutt och ukënnt. Zum Schluss gesitt Der dann den NN am Piano, deen ech awer dann elo laut den Aschreiwungen och effektiv misst dobäi huelen. Voilà, dat ass fir d'Organisation scolaire provisoire. Merci, Nadine. Dir hutt d'Dénge gesinn, et ass och de Rapport vun der Kommissioun läit jo och am Dossier bäi. Jean-Claude. Nach net. An dat huet domadder ze dinn, dass ech mengen, mir hunn zwar elo de Moment am Fondamental all Kand e Bréif matginn, och eng Enveloppe, wou alles dran ass, all d'Dokumentatioun, mee et ass nach e bëssen zögerlech. Mir maachen elo nach eng Kéier och en toute boîte fir Iech dann nach, wou mer och nach eng Kéier drop schreiwen, dass eeben déi Reduktioun och ass, respektiv kënnt et jo och an d'Gemengeblat. An ech hoffen, dass dann doduerjer nach eng Kéier d'Leit incitéiert ginn, sech unzemellen. A wa mer elo géife mierken, dass am September nach Plaz ass an net genuch Iechternacher ugebass ginn, nennen ech et elo, da wäerte mer dann och nach eng Kéier, direkt wann d'Schoul ugeet, nach eng Kéier och iwwert de Fondamental goen. Well ech mengen, dass et net domadder zesummenhänkt, dass d'Leit net wéilte kommen, mee dass se heiansdo net esou den Know-how hunn, fir d'Dier ze fanne bei eis. Gutt. Ginn et soss nach Froen? Dat scheint net de Fall ze sinn. Da kënnte mer déi Organisation scolaire provisoire zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Unanime. Villmools Merci. Seet Der, wéi mer hannendru stinn? Nee, en enke grouse Merci wëllt ech awer och eng Kéier am Numm vum Gemengerot maachen un Iech zwee an der Direktioun, mee awer un alleguerten d'Enseignanten, déi wierklech a mengen Aen eng formidabel Aarbecht do gemaach hunn. An, a wéi s de och gesot hues, dat Material ass net verluer. An ech mengen och déi, doduerch, datt mer vill mat Video geschafft hunn, dat ass och fir mech, fir eis flott, op der, op der Internetsäit vun der Musekschoul ze kucken, elo, elo léiert ee mol déi Enseignanten alleguerte kennen, huet ee se mat, mat Foto, mat, mat deels mat Video, wat och ganz flott ass. Ech denken, datt dat och an Zukunft der Musekschoul vill, vill bréngt, och fir, fir nei potenziell Clienten. Merci, super. Villmools Merci. Super Aarbecht. Merci. Sou, da komme mer elo bei déi méi dréche Saachen. Geet och e bësse méi séier. Punkt 4, dat ass eng Approbation d'un contrat de bail pour un appartement dans la résidence Alef. Dat ass bei den alen, entre guillemets, Zoppenhéiner. Dat ass e Gebai, wat mer an sech zum Verkaf fräiginn hunn. Dass den Notaire huet nach net d'Stee organiséiert. An soulaang mer dat Haus nach hunn, kënne mer et als Noutwunneng benotzen. Dat ass eng Perso-, eng Famill, déi an Nout war. Duerfir hu mer déi dragesat. An duerfir ass och deen, dee Kontrakt ass just ëmmen nëmmen op ee Mount, ne, och mat engem korrekte Präis, 800 Euro, et sinn iwwer 100 Meter carré. A mir hunn der Famill nogeluecht, sech ëmzekucken, fir eng aner Wunneng ze kréien. An soulaang se Soulaang mir et net verkaf hunn an si net fonnt hunn, da kënne mer dee Mount, dee, pardon, dee, dee Loyer vum, dee Kontrakt vu Mount zu Mount verlängeren. Dat ass dat. Gëtt eng Fro dozou? Net? Géif ech deen zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Unanime vun deenen, déi do sinn, Claude. Et ass net jiddwereen do, hues de dat matkritt? Den. Dräi Leit, dräi Leit eraus. Hm? Genau. So, äh, dann de Punkt 5, Mesure Pacte Klima. Dat sinn zwee Punkten. Den A ass äh, Standarden oder Kritären, déi een sech gëtt fir ekonomesch äh, ze renovéieren, respektiv ze bauen. Do hu mer eng Lëscht zesummegestallt. Ben, wëlls du dozou Der duerchgoen, jo. Jo, ech mengen elo net, datt mer musse Punkt fir Punkt duerch d'Lëscht goen, ausser Dir wëllt dat hei explizit, da maache mer dat. Déi, déi Lëscht ass am Fong am Kader vum Klimapakt opgestallt ginn, ass mam Service technique ofgespaart, ofgeschwat ginn an et geet am Fong ëm d'Baustandards just fir d'Gemengegebaier an déi Lëscht gëllt am Fong fir all neie Projet, deen d'Gemeng mécht. Just do derzou villäicht, mir maachen dat och scho bei onser neier Schoul. Do peile mer eng DGNB-Zertifikat Gold un. Dat heescht, do si déi Kritären am Fong, déi mer elo hei stëmmen, schonn alleguer berücksichtegt. Voilà, dat war am Fong dat, wat ech hei derzou ze soen hunn. Jo, gutt. Zu deem, zu deem. Da brauche mir net ze stëmme kommen, dat ass eng Informatioun nach. Voilà. Dann an deem, an der selwechter Philosophie, der selwechter Logik, Punkt B ass e bësse méi, vläicht e bësse méi ze soen, dat ass eng Resolutioun, déi mir als Schäfferot preparéiert haten an déi awer dunn an den Klimateam komm ass a wou do nach Ännerunge proposéiert gi sinn. Duerfir hutt Der déi zwou Versiounen. Dir hutt eng Versioun als Initial an dann eng zweet Versioun nogeluecht kritt, wou rout derbäi ass, wat, wat do geännert ginn ass. An do ass just vläicht eng Remark, déi ech géif do maachen, dat ass bei Bei deem zweete rouden Déngen, do wou steet prescrire aux acteurs des critères pertinents en matière d'économie, fir mech war net kloer, wat de Klimateam mat Acteur gemengt huet. An prescrire ass ëmmer esou eng, esou, du muss dat elo esou maachen, géif ech proposéieren. Encourager la population aux critères pertinents an esou weider. Dat heescht, d'Leit motivéieren an d'ganz Populatioun. Dat ass just eng Formuléierung vun deem doten Déngen. Jo, just, just ganz kuerz. Ech menge mir haten eng ganz Konstruktiv Zesummenaarbecht am Klimateam, dat war, dat war relativ flott. Da ass vill diskutéiert ginn, da ass och e bësse méi, méi haart diskutéiert ginn heiansdo. An ech mengen, datt mer awer elo hei e flotte Kompromëss ausgeschafft hunn, dee fir all Parteien am Fong missten, Missten an der Rei sinn. Dir hutt dat bestëmmt gelies. Déi Leit am Klimateam, déi wëssen et bal auswenneg. Déi hu sech méi intensiv domat ausenanergesat. Yves, just elo eng Fro, well ech elo net do war. Dat heescht, du hues just déi Saachen, déi elo rout hei nach am Text sinn, hues de opgeholl, oder wat war elo gesot ginn? Nee, nee, déi, also mir haten zwou Versiounen. Déi éischt Versioun hate mer E Méindeg, respektiv en Dënschdeg, dat war virum Klimateam, dat war d'Propositioun vum Schäfferot. An dunn hat der owes hat Dir jo nach eng Reunioun an dunn ass eben dunn nach déi zweet Versioun derbäi komm mat rout. Dat heescht, dat ass dat, wat zu deem alen Text geännert huet. A just bei deem eng, eng Saach, ech hat dat gekuckt, ech hunn awer just dragelooss, well dat vum Klimateam proposéiert ginn ass, fir net nach eng drëtt Versioun. Do wollt ech awer meng perséinlech Déngen, ech hunn dat gelies gehat, ech hunn deen drëtte roude Punkt, do steet, prescrire aux acteurs des critères pertinents an esou weider an esou fort. An do war meng Propos, well Acteur fir mech net kloer ass, wien ass dat, dat ass d'Populatioun. Prescrire hunn ech geduecht, encourager wär vläicht méi, méi, méi moderat, encourager la population aux critères. Ok, ab do hunn ech matkritt, dat war just fir ze kucken, ob een elo näischt. Just déi Ännerung an deem Rouden, de Rescht, dat war schonn eng Propos vun. Mir waren och relativ schnell iwwert dee Punkt gaang an dat war ons net esou. Jo, war. Et, do ass et eigentlech ëm d'Économie d'énergie gaangen, dass mer déi. Dat ass awer, dat ass awer an der Rei, esou. Okay. Jo. Ja, Carole. Jo, merci fir d'Wuert. Ech hu mer e puer Notten opgeschriwwen, och zu der Resolutioun. Also d'Fraktioun vun déi Gréng hat jo am Januar, mengen ech, och eng Resolutioun proposéiert. An do hate mer jo am Gemengerot gesot, dass mer se gingen an den an d'Klimateam ginn. An ech mengen, dass dat eng ganz gutt Solutioun war. A mir sinn och als, als DP-Fraktioun sti mer gréisstendeels och komplett, komplett hannert der Resolutioun. Ech géing mech elo drop beschränken, fir awer e puer, puer Remarken ze maachen. Du hues ee Punkt ugeschwat, Yves, deen ech mir och notéiert hat, prescrire aux acteurs. Dat huet eis e bësse gestéiert, well mir als, als DP elo éischter fir Förderunge sinn an net fir, soen ech mol, esou eng, e Verbuet oder eng Aschränkung direkt vun eppes. Mee et soll een, et sollt ee förderen, datt dat esou ass. Dowéinst ass encourager effektiv e vill bessert Wuert. Ënnert de Considéranten hu mir nach dru geduecht, datt ee vläicht hätt kéinten, ech mengen, et sinn Etüde gemaach ginn iwwert d'Loftqualitéit am Kär vun Iechternach. Déi ginn nach ëmmer gemaach. Gelift? Déi ginn nach ëmmer gemaach. Ok, mee se sinn dach och scho gemaach ginn, ne? Jo, déi sinn, déi sinn fortlafend. Jo, ok. Also mir hate geduecht, datt een do vläicht hätt kéinten eng Indikatioun ginn, wéi déi Loftqualitéit ass, well ech mengen, an deene leschten, an deene leschten Analysen, déi gemaach goufen, hu mer éischter schlecht ofgeschnidden. An ee vun den Engagementer, déi mer huelen, ass participer à la campagne de mesures, wou et ëm de Klimapakt Loftqualitéit geet. Dat ass, dat ass ganz gutt. An dowéinst hate mir geduecht, kéint ee vläicht awer och déi, déi, déi Mesuren, déi scho geholl goufen, och, soen ech mol, an d'Basis vun der Resolutioun mat aschreiwen a soen, hei, mir, mir considérant, dass mer effektiv eng schlecht Loft hunn, well dat ass nämlech e Fakt an domadder muss mer eis auserneesetzen, ënner anerem dowéinst. Just dech ënnerbriechen, dat ass genau de Punkt. Si Miessunge gemaach ginn, op engem Punkt si schlecht Wäerter. Mir hu se, déi gi jo vun der Ëmweltverwaltung gemaach, also vu staatlecher Säit. Mir hunn am Kader vun eisen Trafic an aner, wou mir eise Bureau d'études beoptraagt hunn, nee am Kader vum PAG, pardon, am Kader vum PAG, wou mir eise Bureau d'études, well fir deen d'Supp mécht, optraagt hunn, Miessungen ze maachen. En huet gesot, ech hu se zweemol gemaach an ech kommen net op déi schlecht Miessungen an ech weess och net, wou déi hierkommen. An huet dunn nogefrot bei, bei, bei der staatlecher Verwaltung an do huet en da keng Äntwert kritt. Also dass, mir sinn eis guer net do eens. Also mir hu se nach eng Kéier vun eisem PAGs-Büro gemaach gemaach fir ze kucken, fir och ze kucken, wou ass dat, well mer do vu Frëschloftschneise schwätzen, wat jo och wichteg ass fir den neie PAG, a mir hunn déi Miessung net kënne widderhuelen. An dat heescht, do ass do ass einfach eng Kontradiktioun dran an déi muss awer gekläert ginn. Da schreiwen ech net onbedéngt gären hei dran, datt dat de facto esou ass, well mir se net selwer gemooss hunn. Ok, nee. Ja. Wann s de dat esou erkläers, verstinn ech dat och. Ech hat gemengt, datt déi Zuelen, soen ech mol, schonn flächendeckend geholl goufen. Mee wa se nach net geholl goufen, da géing ech se och effektiv net an de Considerant draschreiwen. War mir just opgefall, well mer eis eeben do deen Engagement do ginn hunn. Dann een aneren Engagement ass deen, élaborer avec les autorités étatiques un concept pour l'apaisement du trafic motorisé au centre-ville. Dat ass fir eis och e Punkt, deen, deen ok ass, quitte dass, wa mer, wa mer dervunner schwätzen, dass manner Verkéier am Zentrum ass, da wësse mer och, dass dat verschiddene Geschäftsleit net esou gutt, net esou gutt gefält. Mir als DP, mir denken, dass mer sollte weider dru schaffen, dass de Verkéier am Kär vun Iechternach méi fléissend gëtt. Dat ass jo eppes, wat elo och schonn an der leschter Zäit, soen ech mol, gemaach ginn ass, andeems dass dee Sens unique gemaach ginn ass. an dass mer op deem Punkt un eiser Loftqualitéit eben och schaffen an dass do am Fong den Haaptpollueur, menge mer, deen ass, dass de Frontaliers respektiv den Transitverkéier awer nach ëmmer duerch Iechternach geet an dass mer dann do, an do kommen ech op eppes zréck, wat mer och schonn hei intern vill ugeschwat hunn, dës Situatioun eiser Meenung no och definitiv just kënnen iwwert déi Diskussiounen vun enger Ëmgehungsstrooss kënnen léisen. An dowéinst wollt ech dat och nach eng Kéier hei soen. Ech mengen, mir haten am Gemengerot och schonn dodriwwer geschwat. Wa mer soen, mir hätte gär eng besser Loftqualitéit, da muss mer och soen, da muss mer och weider iwwert d'Ëmgehungsstrooss schwätzen. An ech mengen, de Schäfferot hat jo och d'Initiativ geholl, fir, fir eng, fir eng Analys do maachen ze loossen. An do kanns de vläicht einfach herno eng Kéier kuerz drop agoen, wéi wäit mer do sinn. Einfach, ob do nach eppes weidergaangen ass, respektiv ob mer vläicht mat den Nopeschgemengen och dodriwwer, dodriwwer geschwat hunn. Kanns och direkt soen. Jo, ech wollt soen direkt, dann hunn ech vergiess. Neen, ech hunn, ech hunn dat wierklech, D'Fro vum Zäitpunkt, ne? Ech mengen, mir, mir haten, ech hat Iech et eng Kéier intern gewisen an dass jo am Fënnefjoresplang vun, vum, vum Transport ass jo d'Voie de délestage Iechternach dran, Rue Chaly mat, mat, mat Benediktiner. An soulaang deen net ugefaangen huet endlech, wollte mer net riskéieren, datt mer mat enger, fir vläicht fir dobaussen an der Stad eng nei Idee soen, dann, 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 dann loosse se dat een erëm falen an, an dann, an dann si mer à case départ an dann hu mer guer näischt. Well déi zwou Saachen, mengen ech, brauche mer. Déi Voie de délestage ass fir mech eng Verkéiersoptiméierung innerhalb vun Iechternach an doduerch gëtt de. Trafic méi fléissend. Dat heescht, den, den, den Haaptknackpunkt an Iechternach ass jo d'Knepperkräizung, déi onsymmetresch ass an déi duerch déi Onsymmetrie keen anstännegen Duerchsaz kritt. Dofir ass eng, eng symmetresch Kräizung, wéi se geplangt ass, Parking mat der neier Busgare an der Rue Schali absolut sënnvoll. Doduerch kritt een einfach méi e groussen Duerchsaz. Dat ass mer einfach wichteg, fir datt de Verkéier méi fléissend gëtt. Well dat, wat mir elo gemaach hu mam Sens unique an Luuten aus, dat ass Gebastels, well eis keng aner agefall ass. Et hëlleft, mee et ass keng glécklech Léisung. De Jean-Claude huet et ëfters gesot an huet och Recht, an och anerer, et ass éischtens geféierlech, déi Kräizung fir Foussgänger, fir an an an. Dofir als Iwwergang ok, awer esou kuerz wéi nëmme méiglech, mee eng professionell, eng gutt Léisung. Dat, an dat ass emol dat eent. Dat brauche mer esou oder esou, well mir hunn, esou oder esou hu mir, behalen iergend e gewëssenen Quantum un Trafic an Iechternach. Awer wou ech der 100 Prozent Recht ginn, dann ass déi zweet Saach, fir alleguerten den Trafic transfrontalier, dat heescht déi aus Däitschland kommen an an d'Stad wëlle schaffe ginn an den anere Wee an déi eigentlech net wëllen an Iechternach akafe goen, einfach nëmmen derduerch fueren, ass eng Ëmgéiung ronderëm Iechternach absolut sënnvoll. Dat eent ass den Trafic méi schnell maachen an dat anert ass manner Trafic, well déi Voie de délestage, déi elo geplangt ass an déi elo soll gemaach ginn, wou mer scho laang drop waarden, gëtt keen Auto manner an Iechternach, mee et gëtt méi schnell an dat ass wat du sees, a wat méi schnell, wat manner Stop and Go, wat manner Ofgaser, wat besser fir d'Loftqualitéit. An dann Dann eben déi aner Autoen, déi net, souwisou net hei wëllen heihinner kommen, wann déi géife laanschtfueren wéi Jonglënster, da wär dat eng optimal Léisung. An dat war eben d'Fro, well dat eent nach net ugefaangen huet. Wann s de elo mat där anerer Léisung kënns, da kinnt et jo sënn, datt een an der Stad seet, Bon, Déi wësse jo souwisou net zu Iechternach, wat se wëllen. Dann, da waarde mer elo emol of, bis Iech eens sëtt. Well dat hate mer schonn 20 Joer. Mir hate scho vill där Varianten a si waren net méi wéi frou an der Stad, wa, wa mir eis net eens gi sinn, well dann brauchen se näischt ze maachen. Dofir hunn ech gemengt, hei misste mer elo eis eens bleiwen. Dat do muss elo emol ukommen an da soll een dat anert awer och iergendwann eng Kéier an d'Diskussioun bréngen. Dat ass eng taktesch Iwwerleeung, dat do, ne? Ech menge mir sinn eis do do och eens. Also, mir wollten ebe just dee Punkt, soen ech mol, uginn, datt mer mengen, datt mer effektiv zu enger besserer Loftqualitéit komme mat méi fléissendem Verkéier duerch Iechternach a mat enger Deviatioun ebe vun, soen ech mol, méi Schwéiertransport an, soen ech mol, dem ville Verkéier ronderëm Iechternach. Ja, dat. Proposéiert Dir da elo eng Ännerung vun deem Tiret oder ass dee esou fir Iech an der Rei? Nee, nee, deen ass esou fir eis an der Rei, mee ech géing awer gären e puer Remarquë maachen, Nee, dann déi ass mir eis gutt. opgeschriwwen hunn. Dann zu de verschiddenen Tireten, wou mer soen, dass mer solle Member ginn, zum Beispill, soe mer mol, Fairtrade-Gemeng oder Klimabündnis oder wat do nach derbäi komm ass, et ass nach e Punkt derbäi komm. Ëmweltrot. Nord-Süd. Nord-Süd an et ass och nach derbäi komm. Ëmweltberodung Lëtzebuerg. Genau, Ëmweltberodung Lëtzebuerg. Mir haten dat, wéi mer iwwert déi gréng Resolutioun geschwat hunn, hate mer dat, soen ech emol, fir Member ze ginn, hate mer éischter kritesch beuecht, well mer gesot hunn, datt mir eigentlech der Meenung sinn, datt mir musse jo fir jo Member ze ginn do ëmmer och e gewëssen, eng gewëssen Unzuel un u Suen och dran investéieren. A mir hunn am Fong gemengt, datt et méi sënnvoll wär, fir direkt a Projete konkret ze investéieren, déi um Niveau vum Klimateam ausgeschafft ginn. Dofir, soen ech emol, si mir a priori elo net déi, déi onbedéngt mengen, datt mer musse Member gi vun diversen, soen ech emol, Klimabündnis oder och dann och vun der Ëmweltberodung. Mee dat féiert awer net derzou, datt mer d'Resolutioun net matstëmmen, well d'Resolutioun u sech an déi richteg Richtung geet. Wat bei der Fairtrade Commune, Commune Fairtrade eis e bëssen, e bësse stéiert, dat ass, datt, ech hunn mer dat e bëssen ugekuckt, et soll net drop erauslafen, eiser Meenung no, datt herno d'Gemeng just nach mat Geschäftsleit zesummeschafft, déi och Fairtrade Produiten ubitt. Dat heescht, Et soll net esou sinn, datt d'Geschäftsleit mussen onbedéngt op Fairtrade-Produiten iwwergoen. Dat heescht, de Geschäftsmann soll an eisen Aen natierlech encouragéiert ginn, fir och Fairtrade-Produiten ze hunn an déi dann och unzebidden, mee e muss awer net d'office, soen ech emol, op Fairtrade-Produiten. iwwergoen. Dat heescht keng Obligatioun, mee éischter, soen ech emol, dat vläicht als Encouragement fir d'Geschäftsleit. An et wär net gutt elo, mengen ech, net, net e gutt Zeechen, wann d'Gemeng Iechternach elo sech géing op Fairtrade-Produiten onbedéngt fixéieren, quitte dass mer natierlech Fairtrade-Produiten encouragéieren, mee wéi gesot net de Geschäftsleit obligéieren, an déi Richtung ze goen. Dann nach ee Punkt, deen derbäi komm ass, dat ass deen, dass d'Gemeng d'Engagement hëlt, fir en Délégué de l'environnement, de l'énergie et de la mobilité au sein du service technique ze designéieren. Dat hu mer am Fong net richteg verstanen, well engersäits hu mer jo schonn en Délégué gehat, deen am Klimateam och vum Service technique derbäi war. Dat heescht, fir eis ass dee Punkt am Fong eigentlech superfétatoire, well et dee jo gëtt a well mer jo och am Klimateam dann ee Member vum Schäfferot hunn, deen déi Saachen, déi am Klimateam ausgeschafft ginn, jo soll mat an de Schäfferot huelen, fir dass dann och konkret Projeten um Niveau vum Service technique kënnen ëmgesat ginn. Dofir denke mir eigentlech, dass dee Punkt do net misst dra stoe bleiwen, well déi Situatioun, also well dat, well mer dat schonn hunn. Dofir, wat wär soss, ausser deen, dee elo schonn do ass, en Delegéier, en aneren Delegéierten an en Delegéierte vum Service technique, well hie gëtt dee jo schonn. Ech ginn dem Ben d'Wuert, well hien sech, wéi gesot, méi intensiv domat ausenanergesat huet an och d'Diskussioune vum Klimateam vläicht besser kann erëmgi wéi ech, deen net do war. Jo, just zu deene verschiddene Berodungen, wou mer, wou mer solle Member ginn. Do ass et esou, datt mer elo den Dënschden muer eng Entrevue hunn, fir d'Klimabündnis erkläert ze kréien. Dat ass muer um 7 Auer hei am Trifolion, fir mol ze héieren, wat, wat musse mer maachen, wat fir eng Méiglechkeete ginn et. Mir lauschteren ons dat mol un an dann, an da kucke mer. Mee et ass awer ugeduecht, fir dem Klimabündnis awer, awer bäizetrieden. An ech mengen och net, datt dat elo eng finanziell Belaaschtung fir, fir d'Gemeng wäert duerstellen. Dat nämmlecht wat d'Ëmweltberodung ugeet. D'Ëmweltberodung ass, ass gratis. Si informéieren, si bidde Formatioune fir Politiker, Beamten a Personal un. An ënnerstëtzen och den Ëmweltberoder. A fir déi Basistariffer muss een och näischt bezuelen. Dat heescht, ech ginn och do net dervun aus, datt elo eng finanziell Belaaschtung op d'Gemeng zoukënnt. Wat de Fair Trade ugeet, do muss ech soen, datt ech et awer, ech mengen awer eng gutt Saach giff fannen, wa mer giffen op deen dote Wee goen. Mir mussen dat elo natierlech net an d'Extreemt dreiwen, Mee ech mengen awer, datt mer, wa mer emol lues ufänken, datt mer dann awer schonn e klenge Schrëtt no vir gemaach hunn. Wat den Ëmweltberoder betrëfft, do war et esou, datt d'Diskussioun am Ufank e bësse méi wäit gaang ass am Klimateam. Do war d'Idee opkomm, fir en, ech soen, e ganze Service de l'environnement ze kreéieren, do hunn ech gesot, do kréie mer awer Schwierigkeeten, fir, fir do elo e Konsens ze fannen, fir en, en neie Service op d'Been ze setzen. Dat kann ee vläicht maachen, wa mer, ech soen, eng gewësse kritesch Mass erreecht hunn. Et si verschidde grouss Gemengen, déi hunn e ganze Service. An do hu mer ons am Fong am Klimateam gëeenegt, dat mer eng offiziell Persoun an der Gemeng designéieren, deen zoustänneg ass fir alles, wat den, wat den Environnement betrëfft. Dat war de Konsens. Ech hoffen, ech konnt der elo de Gros vun denge Froen äntwerten. Dat heescht, deen Délégué, dee mer hunn, ass dat net en Délégué? Dat ass eppes anescht. Dat ass ee vu Schréider an der Société, dee vum Ministère bezuelt gëtt, deen d'Klimateam och begleet. Hei geet et ëm een, am beschten hate mer och do geschwat, dass et een, eng Persoun ass, déi schonn op der Gemeng am Service technique ass, déi wa Froen zu all deem, wat mer hei elo géifen da stëmmen, dann alles bei där Persoun zesummeleeft an dass dat och kann ëmgesat ginn. Ech wollt elo d'Wuert och froen, dann äntwerten ech vläicht direkt dodrobber. Dat heiten ass en ambitiéise Papeier. Also ganz sécher. A fir datt dat ëmgesat gëtt an datt et net just e Blabla bleift, dee mir elo haut stëmmen, mee datt et wierklech ëmge, da muss de Leit hunn, déi dohannert stinn natierlech, gell, an déi dat dann och ëmsetzen. An do muss een, muss ee sech esouguer froen, Hu mer een an eise Service techniquen, dee sech wierklech domadder elo och kann ausernanersetzen an dat ëmsetzen? Dofir am Ufank war d'Idee, wéi gesot, mam Service de l'environnement, an ech sinn d'accord, wa mer eng Persoun hunn, wou alles zesummeleeft, wou och soubal eng Fro an egal wat fir engem Service opkënnt, hei, da kënne mer bei déi Persoun goen, déi huet sech domadder auseneegesat, déi huet Äntwert. An et ass wichteg, virdrun, wéi ech gesot hunn, vun der Ëmweltberodung, Klimabündnis, dat sinn alles Outiller, déi déi Persoun dann och zur Verfügung huet, fir sech weider kënnen ze informéieren. Do kritt d'Gemeng da gehollef. Dat heescht, vun de Fräen hier spuere mer eigentlech Fräen duerch déi Outiller, well dat si wierklech, wéi soll ech soen, Organisatiounen, déi nëmmen dann dodranner schaffen. An da kann een duerch en Délégué an eisem Service technique, deen dann responsabel dofir ass, dann och Äntwerten op d'Froe kréien. Dass wierklech, dass et eppes ass, wou jiddweree weess, hei, ech gi bei deen, da kann dee mer eng Äntwert maachen, dass mer verschidde Punkten an eiser Resolutioun an all verschidden Dossiere respektéieren. Zum Beispill, ech kommen elo op d'Bautekommissioun, ne, dat heescht, wa mer soen, dass mer verschidde Saache wëlle promouvéieren oder encouragéieren, dann iergendwann am Klimateam hate mer driwwer geschwat, dass mer eis géifen eng Kéier elo e Punkt huelen, wou ee muss kucken, ob net och an eist Bautereglement oder eng Charta, wéi mer gesot haten och schonn eng Kéier, dass ee muss gekuckt ginn, gi mer enger Resolutioun, déi mer elo stëmme, gerecht? Ne? An dass de dann dee Moment och do een hues am Service technique, dee seet, dat doten ass machbar, dat ass ëmsetzbar, oder eben, wéi gesot, dee sech domadder auseneegesat huet an deenen Dossieren an eis begleet. Well soss ass dat do, wéi gesot, en, en, en ambitiéise Papeier. Am, am Januar, wéi mir mat eis enger Resolutioun komm sinn, do war kritiséiert ginn, dass et net konkret genuch war, gell? An aneren Dag an der Press war gesot, Politik der kleinen Schritte bevorzugt. Hei si ganz vill kleng Schrëtt an déi selwecht Richt-, an déi richteg Richtung. Et ass e flotte Pabeier, deen duerch verschidde Parteien elo ausgeschafft ginn ass. Mee fir et ëmzesetzen, dat ass Aarbecht, ganz sécher. Dat ass vläicht dann an deem Sënn, vue dass dann deen Delegéierten, dee elo bis elo am Fong do war, a priori dann net genuch Kenntnisser, mengen ech, da vläicht hat. Ech weess et net, well ech hätt dat ass e Beroder, dat ass e Beroder. Okay. Well et geet jo awer hei drëms, een aus dem Service technique ze huelen. Dann ass et vläicht wichteg, dass mer och engem aus dem Service technique eng Formation continue als Gemeng och proposéieren, fir dass ee sech och ka weiderbilden op deem heiten Niveau, fir dass ee vläicht effektiv um Niveau vun den eegene Ressourcen direkt méi kann, soen ech emol, eppes erausschloen, wéi well wann et nämlech elo hei drëms geet, fir, soen ech emol, ee ganz neie Posten ze schafen, weess ech net, ob, ob dat elo onbedéngt muss sinn. Mee mir kënnen dann awer vläicht eng Formation continue do als Gemeng förderen, fir dass. An dat ass déi Ëmweltberodung, déi offréiert esou Saachen ebe grad. Okay. Okay, ech hunn nach eng aner Fro par rapport zu dem Engagement fir eng Construction d'une centrale transfrontalière au biogaz ze favoriséieren, fir dass de Gasréseau mat Énergies renouvelables valoriséiert gëtt. Mir hunn eis do d'Fro gestallt, ob, ob mer bei dësem Engagement en ligne sinn mat de Konventiounen, déi mer mat Enovos oder Creos och geholl hunn, well mir hu jo do mat hinnen am Fong d'Engagementer geholl, dass mer bei hinnen och, soen ech mol, déi ganz Gas, de ganze Gas leeën. An ass dat och kompatibel, dass, wa mir da géinge selwer, soen ech mol, de Biogas géinge produzéieren? Ech mengen, da muss ee kucken. Ech mengen, dat ass eng Konventioun. Ech mengen, wat, wat mer elo maachen an den nächste Joren, dat ass eist Gasnetz ganz staark ausbauen. Dat maache mir jo. Also e gudden Deel vun de Käschten. An da muss ee kucken, wann, wann, wa mer en, en zousätzleche Gasproduzent sollten hunn, Da muss ee mat hinnen an Négociatioune goen. Ech mengen, dat ass jo net, dat ass jo net och, si kënnen jo net exklusiv, dat ass jo ähnlech wéi, wéi de an der Telekom, oder de Luc kann souguer besser soen, hien ass jo, schafft an deem Déngen, do, dat, dat eent ass, dat eent ass Transport vun der Energie an dat anert ass de Verkaf vun Energie. Mee Luc, effektiv. Jo, ech mengen effektiv, mir hunn mat der Creos hu mir eng Konventioun fir e Gasréseau ze bauen. An dat ass awer just de Réseau, dat heescht fir den d'Distributioun vum Gas ze maachen. Wat fir Gas herno am Endeffekt derduerchfléisst, dat entscheet am Prinzip jo souwisou den Endclient. An mir hunn als Gemeng ganz sécher keen Exklusivvertrag herno mat iergendengem Fournisseur. Dat heescht, dass fir all Endclient decidéiert, mat wat fir engem Fournisseur e wëll e Vertrag hunn. A wann dat e Produzent och vu Biogas ass oder deen en Undeel vu Biogas an de Réseau mat aspeist, dann ass dat kee Problem. Wat mir mat der Creos hunn, ass eng Konventioun fir de Réseau ze bauen, just. Okay. Do hu mir eis Engagementer geholl an déi muss mer natierlech respektéieren. Ech mengen, dat hei ass ganz kloer en Zukunftsprojet, deen iergendwann eng Kéier kinnt gemaach ginn, zesumme mat den däitschen Noperen. Dat ass sécher näischt fir haut a fir muer, mee et soll een et awer emol am Hannerkapp behale fir d'Zukunft. Jo, just, de Ben hëlt mer elo d'Wierder aus dem Mond. Dat war eben wichteg war am Klimateam, d'Idee, fir net d'Dieren zouzemaachen, fir progressistesch eben awer elo hei Biogas mat dran ze behalen, quitte dass mer wëssen, dass déi transfrontalière Saachen och schwiereg sinn. Dat ass elo net onbedéngt, wat ech awer wëll soen elo vum Gas. Deemools war de Gas, hate mir zum Beispill als gréng Fraktioun dat matgestëmmt, sous condition, dass ee sech d'Dier ophält, dass dee Gasréseau awer och kompatibel kéint eng Kéier si mat enger Biogasanlag, gell, well mir mussen eis awer bewosst sinn, dass mer eng vun deene leschte Gemenge sinn, déi op Gas setzt an neie Projeten. A vun dohier dat hei, fir sech d'Diere wierklech opzehalen an ze soen, hei mir encouragéiere wierklech awer weider an déi Richtung ze kucken, ob do aner Méiglechkeete sinn. Nee, dat ass fir eis och, dat geet fir eis och an déi richteg Richtung. Mir haten de Gas och elo net als Zukunftsmodell als DP empfonnt an Gutt, Am Ufank stung do kee Gas. Voilà, An dat kënne mer jo dann net maachen, well mer op Gas elo gesat hunn. Jo. Okay. Okay. Ass alles gesot? Dann giff ech déi Resolutioun zum Vott stellen. Wien ass fir déi Resolutioun? Dat ass unanime. Villmools Merci. An effektiv, wéi Der alleguerte gesot hutt, dat do heescht awer elo konkret Aarbecht, well dat vum selwe geet dat doten net. Mee gutt, dat do gi mer un, dat ass am Interêt vun eiser Nohaltegkeet. Voilà, Punkt 6 ass e bësse méi einfach, dat ass en einfache Subsid. D'Massendénger haten e ronne Gebuertsdag, 30 Joer, haten eng Brochure gemaach, haten nogefrot beim Schäfferot an dat ass iergendwéi och am Corona hänke bliwwen. Dat ass scho e bësse méi laang hier. D'Brochure ass eraus an hunn se eng Kéier nogehaakt, ob mer net en 30-järegen Anniversaire, also eng Brochure kënnten ënnerstëtzen. Wéi gesot, war, do war eng, eng Erreur matérielle dran. Do steet leider, sorry, 3.500, mä mir haten als Schäfferot 2.500 geduecht. Mir géifen also proposéieren, 2.500 Euro Subsid ze ginn fir déi Brochure. An den Anniversaire, déi Ronnen. Eng Wuertmeldung dozou? Jo. Ech ka vläicht esou e bëssen de Kontext vun där Broschür e bëssen erklären. Et ass esou, datt d'Iechternacher Massendénger scho scho virun 30 Joer och zu Iechternach täteg waren, awer net an der Form vun engem Jugendveräin. Dat ass säit 30 Joer, wou si als Jugendveräin dann eben hei zu Iechternach täteg sinn. An et ginn der jo vill Jugendveräin hei zu Iechternach, mee d'Iechternacher Massendénger sinn do och zimlech visibel als Jugendveräin. An dat gesäit een ganz gutt an där Broschür, wou, wou si dann op esou soziale, kulturellen, heiansdo och sportlechen Evenementer organiséieren. An ech mengen, dass dat ass eng, eng wierklech eng, eng ganz reusséiert Broschür. Voilà. Tipptopp. Keng Wuertmeldung? Dann gi ech déi zum Vott stellen. Wien ass dermat d'accord? Sieht. Ass och unanime. Villmools Merci. De Punkt 7 ass e Punkt, deen hate mer schonn engem Ordre du jour, deen hate mer ze schnell erofgeholl. An de Jean-Claude huet eréischt, wéi de Punkt koum ass, mech drop opmierksam gemaach, datt en hätt net missen erofhuelen. Du war et mer opgefall. Ech erklären eng Kéier, wourëms et geet. Dat ass déi Tax, déi mer froen, wann een e Schantjen huet an en Trëttoir besetzt oder eng Stee dohinner setzt. An déi Tax hat mer eng Kéier gestëmmt, fir datt sollen déi Bauten oder déi Transformatiounsaarbechte méi schnell goen. An ech hat dat elo letzt Gemengerot falsch gelies. Ech hu geduecht, dat wär d'Suppressioun totale vun där Tax. Mee neen, et war d'Suppressioun just während deenen 3 Méint, wou Baustopp war. An dat mécht absolut Sënn. Dofir hu mer et elo nach eng Kéier eropbruecht. Also mir proposéieren d'Suspensioun vun där doter Tax vun de Méint Mäerz bis Mee, dat heescht fir 3 Méint. Dat heescht, alleguerten déi Schantercher, déi hu misse stoppen, datt elo den, deen, deen de Schantjen huet, datt deen net muss nach déi 3 Méint déi Tax bezuelen, kascht jo net derfir. Voilà, dat ass dat. Eng Fro dozou? Keng? Si mer d'accord, fir déi Tax ze suspendéiere während 3 Méint? Wien ass domat d'accord? Ricardo? Och, merci. Unanime. Gutt, dann kommt de Punkt 8, dat ass e ganz grob Modification budgétaire, de Punkt 8a. Dat ass e Crédit supplémentaire fir d'MEC asbl. Dir wësst, si haten déi Cotisation am Ufank zwee Euro, da haten si een Euro 30 derbäi fir dee Projet an deen hate mir beim Budget, hate mer deen emol einfach op null gesat, fir emol Drock ze maachen. An du sinn ech emol bei eis komm, hunn eis dat erkläert, hunn mer gesot, okay, Dir kritt deen. Da muss mer natierlech och am Budget erëm eng Kéier deen een Euro 30 derbäisetzen. An dat ass insgesamt, also 1,30 Euro mat eisen Awunner multiplizéiert, da mécht dat eng eng gesamt Dépense vu 7.000 ronn 300 Euro aus. Ech mengen, mir waren eis eens, datt mer hinnen déi géife ginn, mee mir mussen awer och elo de Budgetsposte kreéieren, soss kënne mer se net ausginn. Wuertmeldung dozou? Carole. Just eng Fro, Ass et richteg, datt si gefrot hate fir op zwee Euro eropzegoen, oder hunn ech dat falsch am Kapp? Jo, vun zwee Euro op 3,30 Euro. Also zwee Euro haten se an se hätte gär 3,30 Euro. A mir hunn déi zwee Euro hu mir am Budget stoe gelooss, awer deen, den, den, de Plus, deen 1,30 Euro hate mer net, net an de Budget gesat. An dat ass just den Delta. Déi zwee Euro hu mer schonn, ne? Ok. Bon, ech mengen, et ass awer wichteg, datt mer dat dote ganz suivéieren. Mir hate jo effektiv dat alleguerten awer e bësse kritesch verfollegt. An dass natierlech d'Aarbecht, déi gemaach gëtt, ass eng, ass eng wichteg an eng, an eng gutt Aarbecht. Par conter, mir sollten awer verfolgen, datt dat weider och sou fonctionnéiert, wéi et soll, mengen ech. Ech mengen, dofir war et jo och festgehale ginn, datt et net d'office fir ëmmer eropgesat gëtt, mee datt et am extraordinäre Subsid ass, gelt? Dat war jo esou, he? Nee, et ass Subsid, also Subsid ordinaire, et ass zwar ordinaire, mee mir hunn, mir waren net, mir ware mat hirer Augmentatioun net mat matgaangen. Mir hunn elo just nëmmen dorunner gebonnen, well dee Projet, hu gesot, wann mir déi do net kennen, da kënne mir dee Projet do net maachen. Dee Projet, dee se eis gewisen hunn, huet eis gefall, hunn gesot, okay, da maache mer dat. Well si hu gesot, wann dat geet, da kënnten si iwwert dee Projet sech besser selwer finanzéieren, da bräichte se se eventuell net méi. An dofir hu mer gesot, okay, da maache mer dat. Mee wéi gesot, wann dat elo net klappt mat deem Projet, dann ass et awer, dann ass et awer wahrscheinlech eriwwer. Ja. Komme mer zum Vott. Wie ass domat d'accord, deen 1,30 Euro Budget bäizesetzen? Merci, also 7.300 Euro. Punkt 8b, dat ass eng nei Dépense fir d'Locatioun vun engem Appartement Place du Marché, dat ass wann Der tëschent der Gemeng am Trifolion an der Gaass stitt an kuckt op d'Gemeng, ass rietse Hand ass eng Résidence an do ass en Appartement fräi ginn an dat war ze verlounen. Da hat ech de Proprietär gefrot, ob si eis dat als Gemeng giffe verlounen, och Laangzäitloyer maachen an ob mer esouguer dierften en Duerchbroch maachen. Dat wär fir eis nëmmen dann interessant, wa mer kënnten doduercher mat engem Duerchbroch, well et um selwechten Niveau ass wéi eis Gemeng, datt mer do quasi véier, fënnef Büroen derbäi kréien. Dir wësst, datt mer relativ enk sënn an net méi vill Plaz hunn. An dat do wär eng Méiglechkeet, fir dann awer e bësse méi laang Zäit kënnen op der Plaz ze bleiwen. An et ass nach en Appartement an deem, an deem selwechten Haus, wat och deemnächst eng Kéier fräi gëtt. An dann kënnt een eventuell och un dat denken. An dann ass, mengen ech, eng relativ laang Zäit assuréiert, datt mer op där Plaz, wou mer sënn, genuch Plaz hätten. Dofir hu mer gemengt, mir sollten do zougräifen. An dat ass, wéi gesot, en, fannen ech, e moderate Loyer, 1.000 Euro, well et sinn iwwer 100 Meter carré an dann nach 170 Euro Fräen. Dat heescht, et mécht elo fir de Rescht vum Mount, mir haten mengen ech den éischten Abrëll oder éischte Mee, éischte Mee ugefaangen, déi Loyer, déi Locatioun ze maachen, 9.360 Euro hat mer natierlech am Ufank, wou mer de Budget gemaach hunn, wousste mer net, dat war eng Chancësaach an och eng Chancësaach, datt mer et kritt hunn. Eng Wuertmeldung derzou? Da ginn ech den Dépenses ordinaires zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Ass och unanime. Merci. Dann de Punkt C, dat ass Resultat vun deem Stuerm, dee mer haten, an dat war och den Autokino hat do mat a Leidenschaft gezu ginn. Dat war dee letzte Weekend, wou se deen haten, waren e puer Beem ëmgeknéckst. Dat war um Parking Eco. An wéi mer dunn déi eis eis Spezialisten, eis Leit, eis Forst Forstleit dohinner gaange sinn, hu se festgestallt, datt déi alleguerte ganz geféierlech wieren, well déi Beem Ënnert de Beem, 20 Zentimeter ënnendrënner, ass Schotter. Dat heescht, déi hunn d'Wuerzelen alleguerten an d'Breet gemaach an net an d'Déift. An et ass iwwerhaapt e Wonner, datt déi Beem nach alleguerten do stoungen. An dat wär nëmmen eng Fro vun der Zäit, bis déi nächst géifen ëmfalen. Hu mer se allen 30 ëmgemaach. Dat gesäit och elo e bësse schrecklech aus do, zimmlech plakeg. Awer mir mussen do erëm nei planzen. An de Fierschter hat Beem vu 4 Meter proposéiert hunn, déi si richteg deier, hunn gesot, komm mir maache mat zwee Meter Beem, da sinn se, gesinn se och schonn eppes aus, da mussen se e bësse wuessen. Mee et mussen awer elo musse richteg Lächer gemaach ginn, datt Buedem agesat gëtt, datt dee Bam a Buedem kënnt an datt deen no ënne Plaz huet seng Wuerzelen auszebreeden an datt déi anstänneg kënnen wuessen. Dat ass dann en awer en anstännege Präis vu ronn 24.000 Euro, déi Planzung vun deenen 30 Beem mat den Terrassementsaarbechten. Ja. Mir haten do richteg Chance, hein, dass do näischt éischter geschitt ass, well et ass erschreckend, déi Fotoen, wéi flaachwuerzeleg déi sinn, hein. Ja, datt déi iwwerhaapt, datt déi esou, esou laang do stoungen, dat ass schonn, scho komesch, datt do net éischter eppes ëmgefall ass, jo. Ja. Ech hat mer eng Fro zu dësem Punkt ënner Question opgeschriwwen, well ech hu mech gefrot, ob mer enker vläicht mam Fierschter zesumme missten e klengen Check-up maache vu generell Beem, déi och an Iechternach stinn, well mir waren alleguerten e bëssen, also nees eng Kéier iwwerrascht gi vun deem Stuerm, dee komm ass. Dat ass eppes, wat mer elo regelméisseg erliewen, dass esou extrem Wiedersituatiounen do sinn. An et ass och, dat huet ee vun eise Membere gesot, e Bam fortgeholl gi bei der Bellevue. Ech weess net, ob dat och mat dem Fierschter zesumme gekuckt ginn ass, mee ech soe wann esou staarke Stuerm kënnt, ass besteet ëmmer e Risiko, datt iergendwéi Beem ëmfalen an do kéint ee vläicht e klengen Check-up maache mat dem Fierschter zesummen, fir einfach ofzesécheren, datt mer net nach iergendwou an Iechternach vläicht Beem hunn, déi awer e gewëssene Risiko duerstellen. Also den Tom, dee kuckt dat regelméisseg, ne? An dee kuckt vun sech aus, wann deen iergendzwousch en Doute bei iergendengem Bam huet, da mécht deen deen ëm, ne? Just hei war keen Doute, well een dat net wousst, datt do, datt déi keng Wuerzelen, datt do e Schotter ënnendrënner war. Do war hie selwer iwwerrascht. Mee ech, mir kënnte ganz gär eng Kéier mam Tom schwätzen, kënnen eng Kéier hinhuelen oder d'nächst Kéier, wann en seng, seng, seng Dénge weist. Mee dat ass hir Missioun. Also soubal si iergend en Doute hunn, dann, da ginn si déi Beem ëmmaachen. Awer egal wéi, esou e ganz kuerzen, heftege Stuerm, do kanns de och e ganze gesondene Bam hunn, do, do kann awer en Aascht of, knécken an eroffalen an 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 Dégâts maachen, sief et engem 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 Mënsch eng eng Verletzung maachen oder oder en materiellen Dégât, déi et ass ni 100 Prozent Garantie, also ja. Ech hätt eng einfach Remarque, Wann ech 24.000 Euro muss gi fir kleng Beem ze kréien, soll ech net 31.000 ausginn, fir grouss Beem ze kréien. Weess wat meng Iwwerleeung war? Wann een de ganzen totale Chiffer hëlt, 24, 31. Den Transport derbäi. Ja. Meng, meng Iwwerleeung war déi heiten, wéi, wéi den, wéi de, wéi mer de Séi nei gemaach hunn, waren déi Beem alleguerten kleng Beem, déi sinn alleguerte grouss ginn. Déi do ginn och grouss. Deng Liewenserwaardung ass nach méi grouss wéi meng. Nee, dat ass. Well et eben e gutt Stéck kascht, dofir hunn ech geduet, da geet net op 7.000 un. Ja, mir versiche schonn iwwerall e bëssen. Mir hunn och gehal. Mar lues, mar lues, mar lues. Dat ass och, wann een net ukënnt, he? Jo, da gëtt nei gesat. Ma nee, mee ech soe, wann s de dann esou en méi deiere Bam hues, dann. Vott. Ah. Ok, giff ech déi zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord, mat deenen 30 neie Beem? Unanime. Merci. De Punkt D. Ah jo, jo, ups, elo hat ech e bëssen am, am Bësch. Dat sinn, bei der Petite Marquise hate mer jo den éischte Juli hate mer heibannen déi Reunioun mat alleguerten deenen Leit, déi eng Reservatioun gemaach haten, Vun deenen Appartementer hat mer hinnen dat alles erkläert, datt mer, firwat mer a Verzuch komm sinn, datt mer och d'Firma vun MC Lux fortgaange sinn an déi ganz Erklärungen. An hunn mer och gesot, wann elo ee vun deene Leit seet, hei lauscht mer no, dat mir haten, mir hunn eng aner Reservatioun gemaach op engem aneren Datum, An ech wëll elo net méi, dann kënnen se roueg zerécktrieden, do wär kee béis an et géifen och keng Frais entstoen. Mir géifen ouni, ouni ze zécken deenen déi Reservatiounssuen, déi se bezuelt hunn, zeréckginn. An do sinn effektiv 3 Leit vun deenen 20, déi gesot hunn, hei, mir wëllen elo net méi. An dat heescht, mir mussen deenen déi Suen, déi se bezuelt hunn, Reservatiounssuen, esou ronn 10.000 pro Appartement, de ganzen Déngen ass 31.722, Zréckbezuelen. Elo hu mer awer an eisem Budget net, net déi Suen, fir, fir, fir déi hinnen zréckzebezuelen. Dat ass kee Problem, mir kréien, mir kréie se och erëm eng Kéier erëm. Mee wéi gesot, do muss mer an eisem Budget déi Suen drasetzen, da kënnen mer deenen déi zréckbezuelen. Déi nächst, déi reservéieren, déi bezuelen se, da kréie mer se erëm drop. Mee dat ass, dat ass budgetstechnesch, méi ass et net. Froen dozou? Ja. Hu mer dann do vun deenen 3, has de elo gesot, déi ofgesprongen sinn, sinn der dann do schonn neier Interessien? Well et gëtt dorëmmer geschwat, et si Leit, déi nach interesséiert sinn. A wéi gëtt dat dann elo gehandhaabt? Also et ass esou, dass déi, et war een, een deen do ass, deen hat eng Reservatioun op en Appartement, wat elo net säin éischte Choix war. Deen huet gesot, kann ech mer déi, déi 3, déi fräi ginn, eng Kéier ukucken? Hu mer gesot, jo kloer, well dee jo scho méi laang do ass. An dann kann, seet en entweder, ech wiesselen meng Déngen, Reservatioun, oder ech hale meng bäi. An dann sinn e ganz Koup anerer, déi och heibanne waren, déi nach géifen nach weider kafen. Also mir hunn genuch Ufroen, sou da musse se sech mellen an dann, dann first, first come, first, first served. Also mir sinn, mir sinn se muer lass, wa mer, wa mer, wa mer haut soen, se sinn do, da sinn se muer lass. Mir brauchen do keng, keng, kenger Immobilière se ze ginn. Also just soen, hei sinn 3, 3 do, da sinn se, si mer se direkt erëm lass. Dat leeft dann iwwer d'Gemeng, well Ja, ja, ja. virdru war dat jo iwwer MC Ja, nee, Consulting, dat si maache hunn dat mir. jo geréiert gehat, ne? Ja, also dat ass esou, dass elo de Pro-Grupp, deen a sech d'Koordinatioun mécht, a sech deen e bëssen eis d'Gemeng hëlleft, fir d'Koordinatioun ze maachen, an da geet et iwwer déi. Also mir, mir kënnen de Kontakt maachen oder si maachen Dénge, mee dat ass egal, déi gi mer dann direkt erëm weider. Mir sëtzen net laang dodropper. Mir hu gemierkt, datt mer am Präis ganz, ganz moderat sinn a mir haten och gesot, mir wëllten net, contrairement zu anere Promoteuren, net duerch Covid soen, hei, dat ass elo esou vill méi deier. Mir hu gesot, mir halen de Präis, quitte datt et méi deier gëtt, quitte datt mir als Gemeng dann méi schlecht ewechkommen, mee mir wäerte wahrscheinlech dann déi 3 aner Appartementer dann de Präis eng Kéier upassen, well déi hu jo keng Reservatioun gemaach, do hu mer jo keng, keng, keen Engagement geholl. Ja. Mee déi 3 nei soe mer, hei, dat do, deen dote Präis ass elo esou vill. À voir. Gutt, elo geet et just mol, fir datt mer déi, déi 32.000 Euro hunn, fir kënnen zeréckzebezuelen. Gëtt do nach eng, soss eng aner Fro? Da géif ech froen, wien ass domat d'accord, fir dee Budgetspost dobäizesetzen? Unanime. Merci. Dann, jo, also eis eng ganz Klengegkeet. Do hate mer am, am Budget schonn, schonn eng Dépense fir eng Installation d'aspiration de gaz d'échappement, dat heescht also an eisem Atelier, wou eis Aarbechter schaffen, fir, fir d'Ofgasen ofzesuckelen. Hate mer 15.000 Euro virgesinn an dat kascht elo 16.500 Euro, dat heescht feelen 1.500 Euro. Muss mer sech dee Budget, dee mer virgesinn hunn, eng Kéier ëm 1.500 Euro hécken. Dat d'Offer war méi deier, wéi mer gehofft haten, wéi mer de Budget gemaach haten. Fro dozou? Wien ass domat d'accord, 1.500 Euro dropzesetzen? Unanime. Merci. Dann de Punkt F. Jo, dat ass den Informatiksyndikat, de SIGI. Deen huet Fongen, déi en net gebraucht huet, an en huet de Gemenge geschriwwen, datt en déi Suen, déi en net braucht, elo un d'Gemengen zréck iwwerweist. Dat mécht en Total vun 10.600 Euro aus. An och dat wousste mer net. Dat muss mer elo eng Recette an de Budget schreiwen, fir datt mer déi Sue kënnen buchen. Eng Fro dozou? Nee? Wien ass mat d'accord? Unanime. Voilà. Dann ass domat de Budget esou an der Rei. Da komme mer bei de Punkt 9. Voilà, dat ass de PAP devant le marché, dat heescht dee ganze Projet Marquis, Projet d'exécution. Also, normalerweis, wann, wann een e PAP mécht, da muss en e Projet d'exécution mat der Gemeng maachen, wou an de Projet d'exécution kënnt drastoen, Règlement des travaux nécessaires pour la viabilisation du projet, d'Finanzement vum Projet, d'Indemnitéit compensatoire, wa se eng zustane kënnt, eng Cession gratuite, dat heescht, wann een eppes muss un d'Gemeng oftrieden, Délai de réalisation an Déroulement de chaque phase. Sou, elo froen, hu mir als Schäfferot eis Gedanke gemaach, vue datt mir selwer dee sënn, solle mir elo mat eis selwer esou en Projet d'exécution maachen? A mir hu gemengt, mir géifen dat net maachen, mee awer pour la bonne forme froe mer de Gemengerot, Sidd Der mat d'accord, datt d'Gemeng mat der Gemeng net selwer e Projet d'exécution mécht, well mer keng Garantië brauche fir eis, déi riets Hand, déi gëtt der lénker Hand eng Garantie, fanne mer net net sënnvoll. Mee d'Gesetz gesäit et vir. Dat ass eng e bëssen eng ontypesch Déngen a fir vun der Form hier wollte mer dat einfach eng Kéier hei esou presentéieren an de Gemengerot froen, ob e mat d'accord ass an déi selwecht Vue huet wéi de Schäfferot. Fro dozou? Keng. Géif ech Iech froen, ob Der mat d'accord sidd, datt mer kee Projet d'exécution fir de PAP maachen. Wien ass mat d'accord? Ass unanime. Villmools merci. Da komme mer bei de Punkt 10. Jo, do ass en Appell gewiescht, fir datt mir als Gemeng eis giffen dofir ausschwätzen géint d'Atomwaffen. Wou kënnt dat doten hier? Dat ass esou, datt eigentlech jo ni eng Stad Atomwaffen huet, mee et sinn éischter d'Länner. Wann eng Atombomm erofgeet oder wann eng Attack ass, ëmmer, et sinn ëmmer d'Stied, déi leidtragend. An do hu sech d'Stied zesumme gesat an gesot, hei, mir wëllen net, well mir sinn déi Leidtragend, mir als, als Stied fannen Atomwaffen nu wierklech net sënnvoll. An dunn gëtt et eng Allianz vun de Stied, wou déi soen, hei, mir si géint Atomwaffen. An do krute mer eng Ufro, mir sollen eis do ralliéieren an an en plus an an där an deem Déngen och soen, eis Regierung opfuerderen, se sollen sech och asetzen op um Niveau vun de Regierungen, well dat sinn déi, déi d'Atomwaffen hunn, se sollen sech asetzen, datt dat, datt mer géint d'Atomwaffe sinn. Dat ass a kuerze Wierder déi, déi Resolutioun, déi hei giffen huelen. Jo, Carole. Ech sinn iwwerrascht, dass mer de Punkt um Ordre du jour hunn. Ech wollt och ee Moment froen, dass mer en erofhuelen. An dunn hu mer geduecht, nee, well dat doten, dat ass déi ICAN-Appell, deen hu mer gestëmmt. Dat ass déi Resolutioun, déi mir eraginn haten am, wéini war et, November, ech hat elo eng Kéier nogesicht, ech fannen se elo esou séier net. Dat war, wou mer e relativ chaotesche Vott geholl haten, wou mer vill diskutéiert haten, wou s du als Buergermeeschter nach gesot hues, dat do muss ech matstëmmen, well ech si jo Major of Peace. Dat war, wann ech mech richteg erënnere, 4 dofir, 4 Enthalungen an zwou dogéint. A wann s de de Bréif kucks, deen un d'Gemeng gaangen ass, do steet Iechternach schonn zitéiert dran. A firwat hunn ech dunn net vum Ordre du jour huele gelooss? Well ech geduecht hu vläicht wëlle mer et nei stëmmen an unanime et unhuelen. Dat ass elo ganz wéi Dir wëllt, mee mir hunn dat do gestëmmt. Bass de sécher, datt dat dat selwecht ass? Oh jo. Dach, dass, et ass jo vum Raymond Becker un alleguerten d'Buergermeeschtere gaangen an dat ass, wou mer laang diskutéiert haten. Majo. Ja. Mir hunn dat gestëmmt. Claude, ech, ech, ech hat et erausgesicht, ech hunn et awer elo net esou séier hei. An ech soll Iech just als Message vum Raymond Becker matginn, dat eenzegt, wat nach vun Iechternach géif feelen, dat wär eng Foto fir op de Réseaux sociaux, dass Iechternach dat matdréit. Dann ass dat tiptop. Merci. Mir kënnen et awer elo ofstëmmen an dann steet et muer an der Zeitung, dass mer et unanime maachen. Mee ech weess, dass de Jean-Claude deemools guer net d'accord war. Voilà. Weess de, et stëmmen esou vill Saachen, dass et net méi Mee ech war iwwerrascht, well mer dat geschéckt kritt hunn. Duerfir hunn ech geduecht, mä dat hu mer dann awer net All Buergermeeschter huet et kritt. Okay. Dass en nationale vun der Plattform vun der Friddensbewegung ass et un all Buergermeeschter gaangen, mee wann s de de Bréif lies op der zweeter Säit ass Iechternach schonn ernimmt als Gemeng déi et matdréit. Okay, mee mat der Foto hunn ech och gesinn, mee ech hu iech d'Foto kanns de eréischt dann schécken, wann s de oder fräiginn, wann de Gemengerot mat d'accord ass. Voilà, dat ass dat eenzegt wat vun Iechternach nach feelt. Da kriss de d'Foto nach an dann ass et gutt. Ok, ass dee Punkt schonn sans objet. Merci awer Da fir. brauch ech net méi dat selwecht ze soe wéi d'lescht. Dann, dann hu mer fir pour la forme hu mer de Punkt vum Ordre du jour opgrond vun. Ech wollt et net vum Ordre du jour huelen, well ech mer geduecht hu vläicht wëllen se et nach eng Kéier unanime, well mir sinn esouguer nofroe gaangen, kann een eng Resolutioun eng zweete Kéier stëmmen? Well mir soen, mir kënne jo Saachen ëmmer erëm op den Ordre du jour huelen, bis dass jiddwereen zefridden ass mam Vott. Dat wär jo elo eng schéin Iwwerraschung gewiescht, mee voilà. Mä wa mer derbäi sinn, ass et gutt. Muss Okay. Dann hunn ech, hu mer proposéiert, de Punkt vum Ordre du jour ze huelen, ass mer d'accord, vue datt mer schonn eng Kéier alleguerten derbäi waren. Mars, wien ass dergéint? Wien enthält sech? Ech weess net, wéi s du gestëmmt hues, Mars. Jo, ech sinn derfir. Ah, okay. Gutt, also dat ass de Punkt vum Ordre du jour. A mir schécken hinnen eng Foto, fir datt se si kënnen derbäisetzen. Da komme mer bei de Punkt 11. Wéi gesot, mir hunn eis ewechgeholl. Mir hunn elo deen neien Punkt 11, dat ass vun der Fraktioun vun der DP. Da ginn ech dem Carole d'Wuert. Jo, merci. Also well mer, well mer wossten, dass mer, oder geduecht hunn, dass mer am Prinzip och nach eng Kéier gingen iwwert de Maart schwätzen, hu mir, well mer dat och ganz vill am Comité geschwat hu bei eis, gemengt, dass et awer wichteg wär, dass mer vläicht Virun allem iwwert fir déi déi nächst Méint, d'Summerméint, dat ass dann, soen ech mol, à court terme, gingen iwwert d'Circulatioun respektiv de Stationnement schwätzen am Kär vun Iechternach a ronderëm, souwuel wat Auto, Vëlo, Moto ugeet, mee awer och iwwert iwwert d'Accessibilitéit generell, wat mir och schonn als DP e puermol thematiséiert hunn. vun eisem Zentrum, wou mir och schonn Froen driwwer gestallt hunn, och par rapport zu der Accessibilitéit fir eeler Leit, well mer awer eng Bevëlkerung hunn, déi mat e puer Altersheemer, déi och wëllen, soen ech mol, am Kär vun Iechternach sech deplacéieren. Also wéi gesot, mir hunn et agedeelt à court terme, à moyen terme, à long terme. An de court terme ass fir eis elo dee wichtegen, well elo kommen nees zwee Méint, wou mir eis och net gesinn a wou mir dann awer als Conseilleren awer och ëmmer dann ugeschwat ginn, Wéi ass dann elo d'Situatioun, wat, wat ass da elo d'Regelung? An dofir war et eis wichteg als Fraktioun, fir de Sujet vun dem Verkéier respektiv dem Parken einfach eng Kéier nach an dem leschte Conseil virun der Vakanz unzeschwätzen. Mir haten iwwer e puer Punkten hu mer d'ganz Joer iwwer geschwat an ech mengen, et ass ganz positiv, dass de Park and Ride Séi entretemps wierklech funktionéiert, dat muss een och soen, an dass och de Citybus d'Stad gutt, soen ech emol, accessibel mécht. Dat heescht, d'Leit gräifen drop zréck, effektiv, dat gesi mer, datt se sech op de Séi parken an datt se dann de Bus huele fir an d'Stad, ech mengen, fir an d'Stad Iechternach. An dat ass, mengen ech, ganz positiv. An dann ass jo elo, an dat ass eppes, wat nach annoncéiert gouf elo rezent, de Ruffbus, dee jo am Fong deen aneren, déi City-Navette, déi et gouf, ersetzt. menge mer och, dass dat elo, soen ech mol, dat ass jo gemaach gi well d'City Navette net dee Succès hat, dee mer eis erhofft hunn. An ech mengen, dass dat elo och gutt ass fir d'Summerméint, dass och dee Ruffbus gëtt, wou d'Leit dann effektiv kënnen och drop zréckgräifen, wa se zum Beispill vläicht net op där Plaz sti wou grad de Citybus laanscht fiert. An et ass eppes, wat och an de Wirtschaftsgespréiche ugeschwat ginn ass, wat natierlech och fir d'Geschäftsleit gutt ass a wou et eis wichteg ass, fir nach eng Kéier driwwer ze schwätzen, ass einfach déi generell Situatioun. Wat kënne mer elo maachen? Mir kommen aus enger Kris, wou eis Geschäftsleit natierlech vill gelidden hunn. An wat déi Fro, déi sech fir eis gestallt huet, ass, Wat kënne mir als Gemeng maachen, fir d'Situatioun um Niveau Verkéier a Parking mat deem, wat mer aktuell hunn, ech menge mir hunn relativ vill Chantieren, et geet net drëms, fir d'Chantieren ze verdäiwelen, eng Stad lieft och vu Chantieren a vun Evolutioun vu sengem, vu sengen Infrastruktur, mee wat kënne mer maachen, fir d'Situatioun esou esou optimal wéi méiglech ze gestalten. An do hu mir eis geduecht, dass et eigentlech wichteg wär, dass d'Leit richteg guidéiert ginn, wa se an Iechternach kommen. Sou, mir hunn do och um Niveau vum Gemengerot, dat ass och proposéiert ginn, och vun Iech, gesot, dass mer gingen esou e Parkleitsystem an Zukunft maachen. Dat ass de moyen terme. A mir soen awer, okay, mir sinn awer elo kuerz virum Summer a mir mierken, Iechternach ass potenziell ee vun deene Stied am Land, wou d'Vakanz doheem héchstwahrscheinlech gutt ka gemaach ginn, well ech soen, mir sinn attraktiv op allen Niveauen a mir hunn et gesinn, och mat deene Mesuren, mat deene Promotiounsaktiounen, déi um Niveau vun de Geschäfter geholl goufen, et komme vill Leit op Iechternach. An ech mengen, dass dat och am Summer esou wäert sinn. A mir sinn der Meenung, dass déi Leit, déi kommen, och esou gutt wéi méiglech sollte verkéierstechnesch, parktechnesch accueilléiert ginn. Dat heescht, mir hunn eis einfach iwwerluecht, Wat kënne mer maachen, fir dass déi Situatioun vläicht iwwert de Summer esou gutt wéi méiglech ausgesäit? A mir sinn der Meenung, dass wann d'Leit an Iechternach erafueren, dass ee se iergendwou muss guidéieren. Well wann ech, ech sinn elo eng Kéier vun Dikrech komm, samsdes oder sonndes, an ech war ganz erschreckt, wéi d'Leit op der Gare stungen. D'Situatioun op der aler Gare ass ass natierlech keng gutt duerch de Chantier, mee och déi Situatioun, mengen ech, kéinte mer optimiséieren, andeems dass mer op der aler Gare d'Leit dirigéieren op déi Parkingen, déi do sinn. Dat heescht, komm mer dirigéieren d'Leit op de Séi, komm mer dirigéieren d'Leit op d'Benediktiner Park Parking, komm mer dirigéieren d'Leit a Kack op déi Plaze wou mer effektiv Parkingen hunn, fir datt se net an de Chaos vun der, vun der aler Gare erafueren, well dat ass leider am Moment Chaos. Wéi gesot, et geet net drëms, de Chantier do ze, ze verdäiwelen, mee op der aler Gare ass et entretemps esou, datt d'Leit, datt d'Autoen sech och do, fir awer nach iergendwéi kënnen sech do ze stellen, egal wéi, stinn. An dass d'Situatioun och esou ass, dass do och leider, fir an déi Säit vun Iechternach eranzekommen, och deelweis d'Pompjeeën net méi onbedéngt duerchkommen, well, well, well se sech egal wéi stellen. Dat heescht, iergendwéi muss mer probéieren, d'Leit vun der, vun der aler Gare, soen ech mol, op déi Parkingen ze dirigéieren, déi do sinn. Dat heescht, mir denken, wa se vun Dikrech kommen, mussen se op de Séi oder op déi Parkingen, déi ech elo genannt hunn, dirigéiert ginn. Wa se aus Däitschland kommen, sollten se op Benediktinerparking oder Akac dirigéiert ginn. A wa se aus der Stad kommen, natierlech sollten se beschtefalls direkt um Séi stoe bleiwen. A mir hu jo déi, mir hu jo déi, deen Outil Citybus, deen elo funktionéiert, an dee sollte mer och esou gutt wéi méiglech, esou gutt wéi méiglech notzen. Dann hu mer eis d'Fro gestallt, a wéi fern dass mer während dem Summer den Abteihaff kënnen mat notzen, vue dass mer am Moment awer relativ vill Parkingen hunn, déi, déi net disponibel sinn. Zum Beispill hu mer ACAC awer eng Rei, also an der Zeitung stoung, mir hätten eng Rei Parkinge verluer. Ben, du has eis d'lescht Kéier geäntwert, et ginge keng Parking ewechfalen, mee a priori sinn awer Parkingen ACAC. Ech hu gesot, d'Parkinge géifen nei agezeechent ginn. An et ginn och keng verluer. Dat heescht, d'Zuel vun de Parkinge bleift kif-kif. Elo momentan hu mer der natierlech, sinn der e puer fortgefall duerch de Schantjen. Déi kréie mer awer dono nei derbäi, wann agezeechent ginn. Jo, okay. An d'Fro ass, Wéi kompenséiere mer dat elo, also elo an déi nächst Zäit? Dat heescht, du hu mir eis d'Fro gestallt, Ass mat dem, mat dem Lycée geschwat ginn, a wéi fern dass mer kënnen den Abteihaff iwwert d'Summerméint fir déi Leit eben opzefänken, fir dass se, soen ech emol, se Parkplaze fannen, déi elo net do sinn. Wéi kënne mer do d'Leit och an den Abteihaff eventuell kréien? Dann fält duerch de Chantier ACAC. fale jo och déi Busarrêten, also déi Reesbusarrêten fir de fir d'Summerméint fort. An do hu mer eis gefrot, wou dirigéiere mer elo, also et komme vläicht manner Reesbussen am Summer, well och duerch d'Situatioun nach net onbedéngt assuréiert ass, dass elo vill Rees Reesen mat Busser gemaach ginn, mee et wäerten der awer kommen. A wat maache mer elo mat de Reesbussen? Wou parke se sech? Well se hu sech soss a Kack geparkt an déi Parkplaze wou d'Busser stungen, déi sinn jo elo fort. Dat heescht, déi Do sinn elo Parkplazen, déi dann kompenséieren, wat elo un aner Parkplaze fort ass. Wou dirigéiere mer déi hin? An do hu mer eis gefrot, Wou ginn se parken? Kënnen se eventuell, ech weess net, op an d'Industriezon parke goen? Kënnen se iergendwéi op den, op de, op de Parking hanne vum, vum Séi parke goen? Well déi Bussen, déi huelen awer relativ vill Plaz an. A wann dat, soen ech mol, dräi, véier Busse sinn, dann bleiwen déi net de ganzen Dag a Kack stoen, eiser Meenung no. Dat heescht, wou sollen, wou sollen déi Busser hikommen? An dann generell nach zu der Situatioun op der aler Gare wollte mer einfach froen, ob déi Chantierssituatioun elo iwwert d'Summerméint nach evoluéiere wäert, well do ass et eis wichteg, dass ëmmer nees informéiert gëtt, wéi d'Situatioun sech emol sech duerstellt. An do hu mer och geduecht, dass ee vläicht während dem Congé collectif, well mir ginn dervun aus, dass dann während dem Congé collectif do net geschafft gëtt, dass ee vläicht während dem Congé collectif awer déi eng oder déi aner Parkplaz nees kann op dem Site vun der aler Gare dobäi gewannen, well mir hu jo mat dem Grand Hotel ofgemaach, dass deelweis och stockéiert ka ginn op dem Parking vun dem Grand Hotel. Dat heescht, kënnen déi Firmen, déi elo do schaffen, kënnen déi deelweis hiert Material vläicht, soen ech mol, während deenen 3 Wochen, wat awer 3 Woche sinn am Héichsummer, wou och wäerte vill Leit kommen, dass mer do vläicht méi Plaz kéinten op der aler Gare notzen, fir awer nach den een oder den anere Parking dann dobäi ze kréien. Vëlo, Moto, do hu mer ähnlech geduecht, et wäerte vill Vëloen op Iechternach kommen, dat gesi mer elo schonn, dass ass jo generell e ganz flott, eng ganz flotte Boom, dass d'Leit ganz, ganz vill Vëlo fueren. Wou stellen d'Leit hir Vëloen hin? Et ass ähnlech mat de Motorrieder, d'Motorrieder stelle sech ëmmer op de Moart. Mir hunn am Moment, doduerch datt de Chantier vun der Marquise nach net, nach net ugefaangen huet, hu mir eis gesot, bah, et wär vläicht flott, fir effektiv do virun der Marquise, virun, also virum Chantier vun der Marquise och d'Motorrieder dohinner ze, ze drécken, well mir hunn op der Maartplaz jo elo déi Situatioun, datt doduerch datt d'Terrassen, méi grouss gemaach goufen, elo manner Plaz op der Moartplaz ass am Fong fir, soen ech mol, Motorrieder oder Vëloen opzefänken. An doduercher musse mer eis och déi Fro stellen, Wou, wou drainéiere mer souwuel Motorrieder wéi och Vëloe während de Summerméint hin? An dann, bon, bei de, bei de Foussgänger, do wollte mer einfach nach eng Kéier, soen ech mol, op dat agoen, wat mer scho gesot hunn, dass effektiv och ronderëm d'Moartplaz den Accès natierlech esou muss sinn, datt se och fir Personnes à mobilité réduite garantéiert ass. Do konnte mer elo an de leschte Méint och näischt maachen. Dat ass okay. Dat heescht, dat ass fir eis éischter, soen ech mol, à moyen terme. Mee mir wären awer frou, wann et do géing och virukommen. Vläicht ee konkrete Punkt par rapport zu de Foussgänger. Et ass jo e ganz flotte Wee um Séi gemaach ginn, wou een Fouss, e Foussgängerwee, wou een op de Séi kënnt zu Fouss. Do wär et wichteg, dass do och géing eventuell en Zebrasträife gemaach ginn, well do, do ass et relativ geféierlech, fir do iwwer d'Strooss ze goen. An ech mengen, dass awer vill Leit deen neie Wee, deen um Séi ass, notzen, well en effektiv ganz, ganz flott ass. Gutt, dat ass de Court terme, dee wéi gesot fir eis dee wichtegsten ass. Den, de Moyen terme ass, Yves, dat wäers de eis vläicht nach eng Kéier soen, e Parkraumkonzept, wou mer an och eng, eng Ënnerdeelung an dräi Zonen, iwwert déi mer jo och scho geschwat hunn, wat mir, wat mir ganz positiv, wat mir ganz positiv gesinn. Fir eis ass et awer och d'Parkhaus op der Gare, wat seng Wichtegkeet huet, fir, fir och Méiglechkeeten ze hunn, fir d'Leit opzefänken an der Entrée vun, vun Iechternach a wat och fir eis Geschäftswelt vu grousser, vu grousser Wichtegkeet ass. Dann d'Accessibilitéit, déi ech scho gesot hunn. An à long terme, soen ech emol, ass fir eis, an ech mengen, dat ass eppes, wat och. vun Iech och scho gedroe gouf, de Shared Space am Kär vun Iechternach, wa mer da bis op deem Punkt sinn, dass mer déi Innerortsumgehung gemaach hunn, dass mer effektiv kënnen op eng Verkéiersberouegung am Kär vun Iechternach zrëckgräifen, wou mer fërderen, dass d'Leit op Opfangparkingen, soen ech mol, extra muros an ronderëm Iechternach opgefaange ginn an dann mat dem Citybus an Iechternach fueren an am Kär vun Iechternach eben de Shared Space hunn. Fir eis war et, wéi gesot, nach eng Kéier wichteg, dass dat heiten diskutéiert gëtt, well am Summer stelle sech ëmmer immens vill Froen a mir ginn als Conseiller och ganz, ganz vill ugeschwat. An dofir ass et wichteg, dass mer kommunikéieren, wat de Verkéier, wat d'Parken ugeet. An dowéinst hu mir de Punkt eben op den Ordre du jour gesat. Do war elo keng Fro, dat war just Recommandatioune géif ech mengen, oder? Bah, du kanns jo da soen, wat s de dervunner häls, vun de Recommandatiounen. Also, ech si keen, ech si kee Frënd dervun, fir nëmmen Iech ze bombardéiere mat Froen, mee fir och konkret mat Léisungsvirschléi ze kommen, wéi een et ka maachen. Mä dat, wat s de ganz am Ufank gesot hues, dat hu mer am Schäfferot alles schonn eigentlech decidéiert. Dat heescht, dat war eis kloer, wann s de, virun allem wann s de vun Dikrech kënns, mat der, mat der aler Busgare ass et chaotesch, hu mer och gesinn a mir hunn och gesot, dat misst beschëldert ginn. Vun do aus muss de Parking Benediktiner an de Parking Park and Ride beschëldert ginn. Dat ass bekannt, muss just gemaach ginn. Elo si mer keng Huberty Schosse, wou mer selwer d'Traufel an de Grapp huelen an et selwer maachen. Mir mussen do e bëssen ofhängeg nach. Kucks de mech? Nee, ech hat einfach, ech hat de Luc gekuckt. Ech hat de Luc gekuckt. Nee, mee dat ass kloer, dat ass evident. D'Leit mussen, well d'Leit wëssen net, wa se vun do kommen, wëssen net, wou kommen ech op de Benediktiner, wou kommen ech op, op de Park and Ride Séi. Dat muss beschëldert ginn. Also 100 Prozent hannert Iech. Wat s de am Ufank gesot hues, och an der Rei Park and Ride ass beschëldert. Den Citybus funktionéiert, de Ruffbus muss sech elo beweisen. Dat ass alles richteg. Abteishaff, dee gëtt am Summer ëmmer benotzt. Wann d'Schoul aus ass, geet de Poller erof. Deen hu mer ëmmer benotzt. Ech hunn awer muer eng Reunioun mam Henri Trauffler, not justement dowéinst. Ech kann awer do nach eng Kéier dat doten eng Kéier uschwätzen. D'Reesbussen ass effektiv e Problem, ginn ech der och Recht. Si kréien d'Leit zwar erausgelooss, a virun allem well mer de Maart jo elo net zou hunn, da si se ganz frou, da kënne se op de Maart fueren an do d'Leit erausloossen an da fuere se weider. De Buschauffer, dee fënnt ëmmer eng Plaz, ass zwar schwierig, mee an aneren Uertschaften oder grad historeschen Uertschaften hues de och Bussen, déi fueren eraus a stellen sech laanscht d'Strooss, laanscht N 10 oder wéi och ëmmer. Dee muss muss wëssen, wéi laang seng Leit dobausse léichen, da kann se erëm siche goen. Do sinn déi ganz kreativ, dat muss ech schonn esou soen. Effektiv, ech hu mer opgeschriwwen, fir während dem Congé collectif mat de mat de Baufirmen ze schwätzen, datt se sollen e bësse kompaktéiert hir hir Schantje maachen, datt een dann dono vläicht déi Zäit, déi 3 Wochen, puer Parkplazen do kënnt recuperéieren. Dat ass eng sënnvoll Saach. Motorrieder drainéieren ass immens schwéier. Den mäi mäi Virgänger, Virvirgänger, den den Diderich Marc hat ganz, ganz vill Aarbecht gemaach gehat, eng Kéier fir ganz Plazen ze reservéieren fir um Cactus fir Motorrieder. Dat huet ni funktionéiert. E Motorrad, dat stellt sech dohinner, wou et wëllt. Du kanns du Schëlder maachen, wéi s de wëlls. Du kanns du Feiler maachen. Du kanns, mir haten och schonn driwwer nogeduecht, fir, fir Depoten ze maachen, wou se hir Helmer an hir, hir Liederkombi kënnen dramaachen. Dat funktionéiert einfach net. Déi setzen sech genau dohinner mam Motorrad, wou e wëllt an Léiss do stoen. D'selwecht mat de Vëlo. A Vëloen ass iwwerhaapt, denken ech, och kee Problem. E Vëlo kriss de ëmmer iergendanzwousch widdergeluecht, deen huet net vill Plaz ewech. Ech gesinn do net wierklech e Problem. D'Mobilité réduite ass definitiv e Problem mat eisem Pavé. Dat ass richtig, dat si richtig Maçons, Maçonneriesaarbechten. Do muss de wierklech een hunn, deen dat dote mécht. Ech hunn Och well x-mol gesot, et gi Firmen, déi dat dote maachen, et muss ee se just beoptragen a maachen, virun allem zumindest op den, op den Zebra-Iwwergäng um Pavé. An da kanns de iwwer de Maart och esou eng Sträif zéien, wou s de einfach, et ass bekannt, et muss just gemaach ginn. Mee effektiv, wou ech mer och nach opgeschriwwen hunn, dat ass bei der Geestbréck, dee Foussgängeriwwergang, deen onbedéngt muss gemaach ginn. Ech benotzen deen och oft an et ass mer och alt kees opgefall, muss en enke just signaléieren. Parkhaus Gare si mer um Gaang e Büro ze beoptrage fir fir déi Pläng. Also et ass esou, mir mir schaffen net mat där Firma weider, déi et ugefaangen huet. Déi elo bei der Marquis hu mer nach gesinn, wéi vill wéi vill Saachen hunn do missen adaptéiert ginn an wéi schwéierfälleg datt se waren a wéi vill. Saachen se vergiess haten, hunn ech net méi, net méi Loscht fir eng Kéier mat der selwechter Architektebüro weiderzefueren. Dat heescht, mir mussen do, si mer umgaangen, en aneren Architektebüro ze huele fir dat Parkhaus op der, op der Gare ze plangen an dann och an d'Exekutioun ze kommen. Woubäi ech muss soen, elo am Moment weess ech net, wéi mer dat iwwerhaapt hikritt hätten, wa mer parallel déi zwee Schantercher gemaach hunn. Et ass scho keng Plaz do. Mee egal, mir mussen et awer esou schnell wéi méiglech kréien. Dat Parkhaus, dat brauche mer, fir déi Parkplazen opzefänken, déi mer verluer hunn duerch d'Schoul. Ech war elo am Schnellduerchgang derduerch gaangen. Mee déi meescht Saache ginn ech 100 Prozent Recht, jo. Dat si Saachen, déi musse gemaach ginn. Ech bedauern och, datt verschidde Saachen net schnell genuch gemaach ginn. Mee dat kréien ech ëmmer erëm gesot, Mir hunn ze vill vun eise Leit. Mir hunn ze vill. Jo. Net unbedéngt, mee setzen se dohinner, datt se am A hunn. Mee um Muert, vue datt jo elo och eng grouss Extensioun ass vun deesen Flächen do fir Cafetieren oder d'Restauranten och do, wann do awer dann nach Motorrieder kommen, dat fannen ech ewell kee ganz gudden Ubléck. An dofir géing ech ewell trotzdem e Schëld op déi aner Säit bei d'Marquise setzen. Well gëschter waren der zum Beispill och do, koum eng ganz Grupp do vu 14 oder 15 an déi hu se och deelweis do dohinner gesat. Stell der mol vir, déi géinge se dann och nach op de Moart do setzen. Ma wéi gesäit dat dann aus? Ech mengen, de Moart ass awer de Cachet vun diesem ganzen. Ech hunn et nach ni schéi fonnt, déi Motorrieder op der Maartplaz. Fir mech misst iwwerhaapt kee Motorrad op der Maartplaz sinn. Jo, mee wa mer net d'Chance ginn, fir se déi aner Säit ze setzen, datt een e Schëld dohinner setzt, dann. Si hu se gär am Bléckpunkt, dat ass normal, jo. Si soen, dat ass esou vill wäert wéi en Auto. Mee ech géing awer trotzdem déi eppes dohinner maachen, wa mir net d'Initiativ huelen. Si kéinte sech jo och déi aner Säit stellen. Wat hält sech net dohinner? Stelle mol Déngen och dohinner, et kann ee jo e Schëld och dohinner stellen. Et si jo och vläicht Leit, déi kucken dann a stinn se do an da setzen se erëm eng Kéier op de Moart. Also fir mech, fir mech mécht mécht dat just nëmme Kaméidi. An, an wann, wa mir elo nach soen, mir maachen offiziell eng Parkplaz, eng Motorradsparkplaz op, op der Maartplaz, dann drainéiere mer déi Kaméidiskremer alleguerten dohinner. Dat ass jo keen, déi allermannsten hunn déi, déi original Auspiff drop, déi un sech kee Kaméidi maachen. An déi allermannsten klammen drop, ouni dräimol Gas ze ginn, ier se den éischte Gank amaachen a fortfueren. Also mech nervt dat just nëmmen. Ok, mee zu de Clienten, déi mer och hei an Echternach brauchen an och vläicht gär gesinn. Jo, ok, gutt, dat ass deng Astellung. Jo, also mir hunn déi Fro vun der DP natierlech begréisst. Do gëtt e Faass opgemaach, wat zu Recht muss eng Kéier elo opgemaach ginn. Mee do stécht awer och Aarbecht alt erëm hannendrun. À court terme Si flott Iddien dobäi. Yves, du hues et gesot, Dir hutt selwer och do u verschidde Saache geduecht, elo just vun de Motorrieder. Dat wär jo dann iwwergangsméisseg fir dëst Jar, well eben déi Plaz elo do fräi ass. An dann à moyen terme et à long terme, do muss ee wierklech eng Kéier vläicht eng Aarbechtssitzung maachen oder souguer et an eng Mobilitéitskommissioun ginn, wou wierklech eppes, e Konzept ausgeschafft gëtt, dass ee weess à long terme, wat ee mat de Motorrieder mécht, well och wa mer hinnen elo iwwert de Summer do e puer Plaze ginn, dann wësse mer och net, wéi et ass, wann d'Marquise bis steet. Mee do profitéieren ech ze froen vun der Mobilitéitskommissioun, do hunn ech héieren, dass mer keng méi hunn. Wéi ass et do, gëtt dat nei opgewäert? Well dat si jo awer Outiller, wéi mer elo gesinn hunn, och mam Klimateam, Kommissioune kënnen jo awer do u Saache schaffen a Konzepter aus, ausschaffen. Wéi, kanns de eis do eppes soen? Et ass net richteg, datt keng Mobilitéitskommissioun méi do ass. Et sinn een oder zwee Leit, déi demissionéiert hunn. Vun der Besetzung hier. Voilà. Mir haten de Mëtteg driwwer geschwat. Mir wäerten elo am September eng Kéier kommen. Dann hu mer all d'Kommissiounen, all d'Aarbechtsgruppen, maache mer e Bilan dovunner. Dat wollte mer elo maachen an déi verschidden Aarbechtsgruppen zoumaachen, well déi Aarbecht ofgeschloss ass, respektiv verschidden Aarbechtsgruppen relancéieren, well déi Aarbecht nach net, oder froen, ob nach een do ass, fir dee wëll weiderfueren. Dat ass einfach esou. En Aarbechtsgrupp oder eng Kommissioun fonctionnéiert, wann s de Leit hues, déi motivéiert si fir ze schaffen. Vum selwe fonctionnéiert näischt. Ech wäert sécherlech net an deem Aarbechtsgrupp vun de Motorrieder derbäi sinn, well ech soen, dat ass pain vain. Wann Leit dat do wëlle maachen, kënne se dat ganz gär maachen. Awer ech soen, dat doten, ech sot, den Diderich Marc huet sech intensivst an a vill, ganz, ganz, ganz vill Zäit domat ausenanergesat. Mat eng, mat, mat Beschëlderung, mat allem tiptop reservéiert. Do si vill Autoen, déi hunn e Protokoll kritt, well se op där Plaz do stoungen a well se et net agesinn hunn. An, an et huet awer näischt bruecht. Ech hunn, dat dote Kapitel ass fir mech perséinlech ofgeschloss, mee wann aner Leit sech wëllen dohier ginn an eng Idee hunn, ganz, ech si ganz op, oppen dofir. A wann, wann, a wann, wann do eppes erauskënnt, wat herno soll fonctionnéieren, Da wär ech den Éischten, deen dat giff begréissen. Ech wollt absolut net dat Ganzt elo just op d'Motorrieder erofspillen. Ah, dat heescht, ah, nee, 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 am grousse Ganzen déi, déi, déi ganz Fro, d'Konzept eigentlech, ne, vun enger Mobilitéit an Iechternach, dat heescht à moyen et à long terme. Dat heescht, d'Carole huet elo virdru gesot, huet et schéin ënnerdeelt, alles wat à court terme ass, wéi et elo iwwert de Summer elo d'Ist-Situatioun a wéi mer dat meeschteren. Mee ech mengen, wat wichteg ass, dat ass awer à moyen et à long terme, wa mer ebe grad, wéi s de sees, alleguerten d'Projeten elo am Lafen hunn, wéi et an Iechternach soll weidergoen. D'Wuert ass gefall, Shared Space. Ech mengen, dat sinn, wéi s de gesot hues, do muss natierlech Infrastrukturen, mee dat muss jo och duerchduecht sinn mat dem ganze Parkraumkonzept, voilà, dass mer eng Kéier eppes hunn, wou mer alleguerten dohannert stinn, ne? Jo, mee do warnen ech awer och, oder wëll ech lech net eng Illusioun liewe loossen, also eng Aarbechtssëtzung vum Gemengerot oder en Aarbechtsgrupp, datt dee kompetent wär, fir esou e Konzept auszeschaffen, dat woen ech ze bezweiwelen. Ech mengen, dofir ginn et spezialiséiert Büroen, an dat maache mir als Schäfferot, mir ginn deenen den Optrag, awer dann, wann déi Saachen do sinn, da musse mer déi kucken an duerchdiskutéieren. Voilà, wou dann eben Ideeë mat afléissen, wéi elo hei. Also mir hunn, mir hunn schonn e puer Konzepter. Mir hunn d'Vëloskonzept ass, ass ausgeschafft gi vu Schréider Associés. Schréider Associés ass dee Büro, dee relativ gutt an der Mobilitéit bewandert ass, deen Experienz huet an och vill Saache gemaach. Do ass just nach net alles ëmgesat. Verschidde Saachen hu se, op der Lëtzebuerger Strooss hu se elo mol en Iwwergang gemaach. Sou, elo maache se dat mat, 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 mat den Parken, ne? An elo hate mer elo nach eng Reunioun ebe justement, wat de Verkéier ubelaangt, an dat, dat gëtt elo den Haaptknackpunkt, dat ass de Voie de délestage, dat heescht déi Haapt nei Kräizung. Déi nei Kräizung Lëtzebuerger Strooss mat, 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 mat der Maartplaz. Do war eng gréis, gréisser Reunioun ebe justement mat, mat Schréider Associés, mat Ponts et Chaussées, mat Abwasserwirtschaftsamt, well do och nach Baachen an esou weider sënn. Dat ass elo nach eppes, eppes ganz Spannendes. Do maacht, mécht Schréider Associés nach eng Kéier eng Simulatioun an da kucke mer, An dat muss funktionéieren, mat der, wéi gesot, mat der Voie de délestage. An och do gëtt gekuckt, wéi, wou ginn d'Foussgänger a wou, wou, wou fueren do d'Vëloen. An, an do ass och nach eise PAG-s-Büro mat derbäi. Voilà, dat An do ass mussen déi Büroen, déi mussen dat dote maachen. A wann dat fäerdeg ass, da musse mer dat hei an de Gemengerot huelen an dat kucken, presentéiert kréien an dann dozou Froe stellen an, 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 an d'Konzept gesinn. Jo. An dann duerch eben eng Kommissioun a mat enger Participation citoyenne wierklech, well do, mir haten driwwer geschwat, iwwert de Punkt, nodeem de Punkt vun der DP erakomm ass, wann ee kuckt zum Beispill zu Diddeleng, gell, wou se elo awer vill och positiv Press hunn a wou ee gemierkt huet, dass se d'Bierger mat op de Wee geholl hunn, gell, dass een do net vergësst, dat ass jo e ganze Prozess. Ne, wéi s du elo sees, mat de Büroen, wann dann e Konzept steet, dass Ideeë mat erageholl ginn, ne, wann een eppes virzestellen huet, muss een natierlech eppes Gräifbares hunn, muss ee eppes hunn, op dat ee ka schaffen, ne, mee dass dann awer och net vergiess gëtt, d'Kommissiounen, d'Biergerbedeelegung, dass mer do e flotten, dynamesche Prozess kënnen kréien. Also. Soss geet et mengt ech net hautzedaags. Christian, ja. Ech wëll just do derbäi bäifügen, datt ech et vläicht wichteg fannen, mir ginn net, wa mir fir d'éischt engem Bureau d'études et ginn, déi dann e Plang maachen, dat ass vläicht e bëssen, missten d'Bierger mat agebonne ginn, fir datt, well dee leschten, mir hate jo schonn eng Kéier, ech mengen et war Zeie Baumann, deen dat Konzept vum Vëlo gemaach huet, Mee d'Zeie Baumann, déi sinn net an Iechternach mam Vëlo gefuer. A wann ee elo kucke geet, do wou vill Leit mam Vëlo fueren, iwwert de Moart an déi ganz Strecken, déi hu si guer net mat agezunn, well et eebe keng Iechternacher Leit sinn, déi déi do wousste wou d'Leit fueren. An dofir mengen ech, datt een net de Feeler däerf maachen, datt ee fir d'éischt e Bureau d'études dermat befaasst, muss ee vläicht awer trotzdem och d'Bierger, déi zu Iechternach spadséiere ginn, déi zu Iechternach akafe ginn, déi mam Vëlo fueren, deenen hir, deenen hir Besoinen och emol froen, well wann de Bureau d'études dat mécht, da kascht dat schonn 10.000 Euro fir d'Leit ze befroen an dat kréich ee vläicht méi séier, wa Leit kéinte matschaffen, déi op der Plaz sinn, déi sech interesséieren. An dofir esou en Aarbechtsgrupp, deen doru schafft, wär awer trotzdeem gutt. Quitte datt een da fir déi méi technesch Saachen e Bureau d'études freet. Mee ech mengen, datt mir dat d'leschte Kéier de falsche Wee gemaach hunn, datt de Bureau d'études fir d'éischt d'Streck gemaach hunn. Dofir ass dat, wat mer do hunn als Vëloskonzept, fannen ech, ech weess net, wéi Dir et fannt, ech fannen, datt et net ganz gutt ass. Ech fuere vill mam Vëlo an Iechternach. Do, wou ech meeschtens fueren, ass näischt virgesi wou de Vëlo soll fueren. Ech, iwwert de Moart ass net ee Stréch, wou ee weess, wou ee sech däerf beweegen a wou net. An dat wär awer eigentlech méi, fir mech méi sënnvoll, wann dat bësselchen eng Ureegung wär, wou ee soll fueren a wou net. Déi meescht Leit fuere kräiz a quer do, well eben do kee Konzept ass, wéi ee soll, wéi et geduecht ass. Also ech giff zwou Saachen. Ech giff zwar elo mengen, datt d'Chantal Zeyen Iech nach ganz gutt kennt, well Der wierklech ewell laang hei schafft a ganz, ganz vill ass an zimlech all Ecken an all Stroosse kennt. An ech giff elo awer him déi Kompetenz net ganz Neen, dat ofschwätzen. wollt Déi aner ech och Saach elo vun net, der pardon. Participatioun, vun der Participatioun a vun Leit froen, Aarbechtsgruppen. Mir haten grad de Mëtteg genau deen doten Exercice gemaach. Mir wäerten eng Kéier eng Relance maache vun den Aarbechtsgruppen. Awer ech soen Iech dat heiten, Eng Aarbechtsgrupp funktionéiert nëmmen da, wann d'Leit och matschaffen. Wann d'Leit just passiv dohinner kommen, sech dohinner sëtzen an ofwaarden, wat de President oder de Coordinateur bréngt, An dono erëm Äddi a Merci sinn an déi nächst Kéier erëm waarde bis, bis fir, a wann, a wann de President oder de Coordinateur se net arifft, da geschitt guer näischt. Déi Participatioun, also op déi kann ech ganz gutt verzichten. Mir maachen nach eng, mir maachen de Bilan nach eng Kéier am Hierscht. Et si verschiddener, déi mir relancéieren a mir froen et. Awer Et, mir brauche keng Leit, déi passiv just dohinner kommen a sech berieselt loossen an net aktiv eppes maachen. An dat feelt awer, dat feelt och elo an deenen, deenen Kommissiounen an deenen Aarbechtsgruppen, déi mer elo hunn. Leit, déi, ausser deen, wéi gesot, deen, deen President ass oder Sekretär oder de Coordinateur, a wann deen näischt mécht, da geschitt näischt. Dat, dat ass fir mech, dat ass schéin, Biergerbedeelegung a Participatioun, awer dat ass d'Erfahrung, déi mer elo an 3 Joer gemaach hunn. Ech war zum Beispill an deem Mobilitéits, ech sinn an deem Mobilitéitsgrupp do och dran. Wat äis am, wat äis an eiser Grupp do feelt, ech weess net, wéi déi aner et do erliewen, dat ass einfach den Optrag ze kréien a gesot ze kréien, Maacht dat! an dann herno och dee Projet sech unzekucken. Mir haten eng ganz Rëtsch Kéieren Iddien, mee mir hu keng Plattform entdeckt, wou mer dat konnte virstellen. Mir kruten och, also mir hätten et missen an de Gemengerot eng Kéier weise kommen. Et hätt een, wann een et sech gescheit ugeluecht hätt, hätt een dat vläicht och fäerdeg kritt. Mee et läit e bësselchen drun, dass un der, dass, dass déi Kommissiounen net gefrot ginn, Maacht dat hei elo emol an da presentéiert Iech eis Är Iddien. Well oft, wann ech gesot hu komm mir kucken nach hei un um Konzept an der Grupp, dann hunn déi aner gesot, jo dat hu mer net als Optrag. Mir haten als Optrag déi Vëlostour ze maachen a mir haten als Optrag, mee déi aner Saache gouf eigentlech bäi äis am Grupp net erwaart, datt mer et solle maachen. An do muss ee vläicht eng Kéier driwwer schwätzen, datt een och en Input gëtt, wat an deene Kommissiounen, ech gesinn an der Bautekommissioun och, Wann si mussen e Projet gewise kréien a gesot kréien, schafft do drun, soss kënnen se jo näischt dru schaffen. Ja, d'Bautekommissioun ass e bëssen eng speziell, do, déi musse gefiddert ginn, dat ass ganz kloer, dat ass, dat ass evident. Awer hei wär et och e bësselche, wa mir e bësselchen en, en Optrag kritt hätte fir ze soen an där Mobilitéitskommissioun, kuckt mol fir e bësschen e Konzept, wéi Der hei oder do maacht, mee dat hate mir elo net. An déi meescht Memberen, déi och do dra waren, déi hunn och Mir hunn eis beschränkt op zwee Fester, déi mer am Jar gemaach hunn domat. Also mea culpa. Ech wëll mech net erausrieden, awer dat ass e bësselche, bäi eis am Grupp war dat e bësschen d'Problem. Jo, mir maachen eng Kéier de Point. Carole, jo. Eng ganz kuerz Saach nach. Deen anere Punkt ass jo erofgeholl ginn. Dat heescht, do wäert och elo näischt änneren um Niveau vun der Circulatioun dann während dem, während dem Summer. Nee. Just, just Leider. eng Fro ähm, par rapport zu de äh, Pompjeeë, well ech sinn nämlech och dodrobber ugeschwat ginn, ob mer net kënnen ähm, Et gi jo elo och nach net Parkingen an der Lëtzebuerger Strooss, déi derbäi kommen. Op alle Fall, soulaang wéi e Chantier do ass, geet dat souwisou net. Mee d'Fro ass opkomm, ob d'Pompjeeën net kéint, net awer kënnen, soen ech emol, excepté dann CGDIS oder wéi och ëmmer, ob déi net kéinten awer den Accès zu der Maartplaz kréien, well si. oft laang brauche fir ronderëm ze fueren. Dat ass eng Fro, déi ech gestallt krut an ech hu gesot, ech huele se mat an de Gemengerot, wann eng Kéier eppes op der Moartplaz geschitt. Déi, déi hunn alleguer de Code de la route, déi do drop fueren, huelen ech emol un. De Code de la route heescht, d'Schëlter gëllt fir jiddwereen, à moins datt Blauliicht ass. Wa se am Dénge sinn, sinn se Blauliicht, da kënne se et maachen. A fir de Rescht fueren se ronderëm. Okay. Mo? Ech mengen, dat huet eppes mat Code de la route ze dinn. Dann ass dat d'Äntwert. Okay. Wann se net am Asaz sinn, wa se net, wa se net blo Luute sinn, si se net presséiert, kënne se ronderëm fueren, oder? Flicken och, jo. Géif ech mengen. Dat heescht, d'Pompjeeën däerfen e Sens unique huelen, wa se am Blaulicht sinn? Ech froen dat elo ganz innocemment. Ech froe mech et. De Luc mengt elo net, ech wëll mech net drop behaapten, ech soen, mee si kennen de Code de la route an si mussen sech do un de Code de la route halen. Mee du kanns awer Prioritéite kanns de huelen, duerch rout Luute kanns de fueren. Jo, mee géint de Sens unique. Also dat do geet sou laang gutt, bis dat éischt Accident geschitt ass, ne? Ech stellen d'Fro, well et einfach, wéi soll ech soen, vun der Breet vun de Stroossen normalerweis jo guer net méiglech ass. Da muss jo een hannertech fueren. Wann s de eng Sireen héiers a blo Lut, dann fiers de op Da d'Säit. fiers de hannert, jo, op d'Säit, Fiers jo, op d'Säit wann s bleiws kanns stoen. op d'Säit fueren, jo. Nee, nee. D'Maartplaz ass elo breet genuch, do giss och gesinn, ne? Jo, jo. Do wär net de Problem. Bon. Am Moment, jo. Also mir kënnen, mir kënnen net eppes maachen, wat konträr zum Code de la route ass. Mir kënnen net schreiwen, nee, Sens unique scho guer net. Mengen net. Okay. Punkt 11, fäerdeg. Punkt 12, Kommunikatioun PAG, maache mer herno am Huis clos. Dat war eng Fro nach vum Carole komm, dofir soen ech elo nach näischt dozou. Ja. Kommunikatioun Ben. Ganz kuerz, ech wollt Iech just soen, dat de Recyclingpark nees normal leeft. Dat heescht, do ass och um 10 Auer kommt der normal bäi an et ass elo net méi deen Undrang, dee mer elo an der soen Covid Period haten. Dann, mir hu Kontakt opgeholl mam Ministère des Sports. Do wäert elo an deenen nächste Wochen oder esou wäerten déi laanschtkommen op d'Gemeng, fir ons dann do de Sportskoordinator e bësse méi am Detail virzestellen. Voilà, dat waren am Fong déi zwou Saachen, déi ech elo nach hat. Merci. Komme mer Punkt 13, Froen. Dat mécht net vill Froe gewiescht. Mars. Jo, vum Recycling, ok. Ech hat, mer haten dat jo d'lescht Kéier hei och ugeschnidde gehat. Gutt, déi soten elo, et leeft erëm normal. Mee et war wuel och gesot ginn, datt eventuell geplangt wär fir Sperrmüll. Jo, ass geplangt. Ass dat nach ëmmer akut? Mee datt mer d'Leit awer da géingen am Virfeld. Mä et kënnt jo elo e Gemengebuet eraus, do kënnt et drastoen. Ech weess den Datum net méi auswenneg. Mir hate gesot, mir géifen egal wéi maachen. Et war een ausgefall an der Covidzäit an deen huele mer elo no. Mir haten een nogeholl, dee war net genuch annoncéiert. Deen heite soll da kommen, dann mir maachen deen, jo. Da gi mer do bei déi Leit, déi sech mellen. Ok, soss keng Froe méi? Ech hunn am Fong e puer Froen opgeschriwwen. Ah dach, du och nach, ok. Quitte dat ech scho vill gesot hunn. De Ben hat elo de Recycling ugeschwat. Et war Enn Juni e klenge Problem um Niveau vum Containerpark, dass do eng Vermëschung war, mengen ech, oder ze vill Saachen dobäi waren. An do war och iwwert de Facebook vun der Gemeng en Opruff komm, fir ze wëssen, vu wou dat hierkomm ass. Ech wollt einfach nofroen, wéi dat, wéi déi Situatioun do ausgaangen ass, wéi oft dee Containerpark iwwerhaapt eidel gemaach gëtt an ob et richteg ass, well dat hunn nämlech och Leit zu mer gesot, dass do géinge Kameraen hänken. Respektiv ob déi Kameraen dann och ausgewäert gi sinn an ob do. Nee, ech froen, ass, hu mer eng Autorisatioun fir déi Kameraen, déi do hänken? Neen, well et ass eng Attrapp. Awer et ass eng Attrapp op, op esou vill Meter héich, fir ofzeschrecken. An awer hunn déi, déi Deppen et fäerdeg bruecht, déi Attrapp ze dréinen, well se gemengt hunn, et wär eng richteg. An dunn hu se eréischt Mëscht dohinner gemaach. Se sinn 6 Meter de Luutepotto eropgeklomm, fir d'Attrapp ëmzedréien. Okay. Et ass einfach, mir hunn geduecht, fir eng ofschreckend Mesure ze maachen, hänke mer Attrappen dohinner. Schéngt och ze funktionéieren. Nee, et huet ee gesot, do hänkt eng Kamera. Dat muss dann. Jo, jo, sou d'Kamera, sinn de Luutepotto eropgeklomm a sou d'Kamera ëmgedréit. Ok, gutt. Dann eng Fro, Et war jo elo och ee Chantier an der Lëtzebuerger Strooss. Ech mengen, dat war och Enovos oder Creos, déi do eppes gemaach haten. Generell d'Fro, Kommen op der Lëtzebuerger Strooss nach gréisser Chantieren op eis duer? D'selwecht, net datt ee sech un de Chantier generell stéiert, mee déi Chantieren an der Lëtzebuerger Strooss, mir wëssen alleguerte wat déi ausléisen um Niveau vum Stau. A wann elo, soen ech emol, an deene Summerméint nach där Chantiere gingen ustoen, da wär dat awer eppes, wat och relativ vill Repercussiounen hätt op den Trafic an Iechternach. Also dat weess scho ni, wann iergend e Privaten iergendwéi decidéiert iergendeppes un sengem Haus ze maachen, dat kanns du jo ni am Viraus gesinn. Mee dat war awer net privat, wat elo war. War Creos. Jo, Chantier, Chantier. Bah, Creos oder kann och e Private sinn, je nodeem. Mir hunn awer och an der Lëtzebuerger Strooss privat Chantieren. Jo, okay. Ech schwätzen awer vun Infrastructure publique elo. Och dat weess de ni, wa mer eng Pann hunn an der Lëtzebuerger Strooss, da muss Creos kommen an oprappen. Ok, mee et ass elo kee gréissere Chantier an der, also et ass elo net eng gréisser Nee, also vun Infrastrukturen ass kee geplangt, dat ass kee geplangt, jo. Ok. An dann och, bon, Verlängerung vun der Lëtzebuerger Strooss Richtung Lauterbuer. Ech mengen, d'Christiane kann dat bestätegen. Vue dass d'Circulatioun elo nees e bësse besser ass, soen ech mol, ass och nees e bësse méi freie Faart fir, soen ech mol, do wou eigentlech 70 ass, vläicht awer net onbedéngt mat 70 ze fueren. An dass awer heiansdo relativ geféierlech, wéi d'Leit an Iechternach erafueren. Ech weess net, et ass jo eng national Strooss, a wéi fern dass mir do als Gemeng kënnen um Niveau vun der Police intervenéieren, dass do vläicht méi Kontrolle gemaach ginn, fir dass de Verkéier awer do gebremst gëtt, well et ass awer scho relativ hefteg, wéi d'Leit heiansdo an Iechternach dann erafueren. Net nëmmen op der Lëtzebuerger Strooss. An duerch, jo, och duerch déi normal, jo. Also, et ass anscheinend esou, datt mir en neie Kommissär hunn hei zu Iechternach an dee war nach net beim Schäfferot, fir sech virzestellen. Esou ass d'Zesummenaarbecht Police-Gemeng. Ech weess dat net. Déi si komplett lassgeléist. Mir hunn e Grupp, wou mat de Buergermeeschter zesumme sinn. A mir sollten, mir si jo vu Grevenmacher op Dikrech zougeschloe ginn. Elo ass zu Dikrech de Chef vun deenen ass jo dunn elo e Problem gehat, suspendéiert. Elo sinn déi ëmgaangen neien ze sichen. Elo ass deen Déngen, déi Reunioun erëm vertaagt ginn. An ech wäert dat och, ech wäert dat och do uschwätzen. Ech sënn, ech sënn net, net ganz glécklech, wéi, wéi dat am Moment leeft. Jo, well normalerweis kommt Dir jo awer regelméisseg mat der Police zesummen. Och do gëtt jo esou Koordinatiounsgruppen. Maja, dat ass genau, ech si President vun deem, vun deem Grupp an. Du hues jo och do eng Responsabilitéit als Buergermeeschter, gell? A wéi? Du bass Police haftbar, gell? Also, oh, naja. Haftbar, mä. Pouvoir de Naja, si gesinn et net grad esou. Merci. Si gesinn et net grad esou. Mee ech sinn net, ech sinn net glécklech am Moment doriwwer. Et war eng Kéier an der Diskussioun, Yves, dass bei der Approche zu Stied an Dierfer, dass ee kéint, ech weess awer elo guer net, wou dat drun ass, dass een net, weess de, vun 90 direkt op 50, dass de kéints virun dem Schëld 50 och erofsëtze loossen. Ech weess awer net, ass dat elo a Gemengenhand oder Ponts et Chaussées? Ponts et Chaussées. Ass dat Ponts et Chaussées? Ech hu mer nämlech d'Fro, natierlech, Dir wësst, wou ech wunnen, ech hu mech ëmmer gefrot, ob et Sënn mécht, datt et bei eis 90 ass an dann déi Kräizung dono an dann de Camping, ob een net schonn do éischter erof, mee dat ass Ponts et Chaussées. Jo, op der Lëtzebuerger Strooss ass et jo am Fong 70, 70, 50. Bei eis ass et 90. An do si ganz vill, do si ganz vill Leit, déi beim Grand Hotel iwwer den Trail erof an iwwer d'Strooss ginn. Do ass jo och en Zebrasträife, gell, fir dann d'Bréckelchen erof bei der aler Piscine. Also do, do rennen se heiansdo. Also, voilà, dat sinn elo punktuell Saachen, mee et huet ee sech d'Fro gestallt. Kann dat eng Kéier Ponts et Chaussées, wa mer eng Kéier Reunioun hunn, hinnen eng Kéier mat op de Wee ginn, effektiv, grad well do en Zebra ass. Zebra op 90 ass. Kéint ee vläicht eng Kéier als Gemeng verschidde Saachen ausschaffen, déi een un d'Ponts et Chaussées als Gemeng weidergëtt, well ech hunn et probéiert als Privatpersoun, do kënns de net un. Jo, ma och als Gemeng ass et schwéier. Also Ponts et Chaussées ass och, och äusserst, äusserst zéi. Äusserst zéi. Hm? Deputéierten. Als Deputéierte géif dat anscheinend goen. Gutt. Da froe mer dat. Ech hu kee Problem domadder. Et kann een als, als Gemeng eng Deputéiert jo dann och stäipen. Äh, nee, 100 Prozent. Nee, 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 nee. Ideeën ausgeschafft gëtt, mécht scho Sënn ze kucken, wou ee vläicht kann eppes eraginn. Yes. Ech hunn eng lescht Fro. Ja. Pecherten an Iechternach, bon, mir hunn als DP deen drëtten net matgestëmmt, well mer gesot hunn, mir brauche keng Binomen, déi an Iechternach ronderëm lafen, mee mir brauchen dann der, déi, soen ech mol, eenzel sinn. Et si Leit, déi eis soen, dass Pecherten bei eis leider nach ëmmer zu zwee ronderëm lafen. Also Dowéinst ass deen drëtte Pechert net agestallt ginn, menger Meenung no. Ausser du sees mer elo, datt dat, soen ech mol, den Optrag ass, deen Dir hinne gitt, datt se sollen zu zwee, wéinst Sécherheetsmesuren oder esou. Mee ech mengen, eigentlech war d'Idee déi, datt en drëtte Pechert soll kommen, well mer méi Besoin hunn, och fir datt de Pechert soll genotzt ginn. An dowéinst eben eis Fro, Ass dat gewollt, datt se zu zwee sollte Kontrolle maachen oder solle se sou vill wéi méiglech Terrain ofdecken, fir effektiv déi Kontrollen ze maachen? Dat ass dat Zweet. An ech muss soen, ech weess net, wien dat elo do gesot huet, ech hunn awer elo selwer an letzter Zäit se ëmmer eleng gesinn. Ech hat se eng Kéier zu 3 gesinn, hunn ech gesot, Jongen, dat do ass elo net, ah, mir hunn eis geduecht, wa elo een eis gesäit, da kréie mer direkt eppes gesot. Dat hat awer Pech, dat hätt ech kënnen denken, fannen ech net ganz effikass. An dono hunn ech se awer net méi, net méi zesumme gesinn. Also ech hunn elo, haut de Moien hunn ech deen ee gesinn, ech hunn en letz Woch e Freideg eleng gesinn, do war keen zweete wäit a breet. Also mir sinn och drop ugeschwat ginn. Ech kann elo net soen, datt ech et gesinn hunn, dowéinst, voilà. Nee, si kruten vun eis den Dénge ganz kloer fir fir sou vill wéi méiglech. Mir hunn och elo een op de Séi geschéckt, well do och vill Problem ass mat fräi lafenden Hënn a mat Nilgänsen, déi gefiddert ginn, wou wou mer och soen, hei dat Dat soll en och maachen, ass jo och Bandpeter, soudatt mer se an deem Sënn och schonn opgedeelt hunn. Ja. Fiddere virdrun. Okay, si mer duerch. Merci, dann ass déi public Sëtzung ass zou.